velkomin að Rauðaborðinu á laugardagsmorgni. Þá höldum við það sem að við köllum helgispjöll hér við Rauðaborðið. Helgispjöll. Fáum einhvern til þess að setjast henni hjá okkur og leyfa okkur að kynna sér. Það er náttúrulega forviðri fyrir öðru fólki en með því að kynnast öðru fólki þá lærum við líka eitthvað á okkur. Við getum máta okkur við fólk og spegla okkur í því. Og nú er komin svolítill skammtur. Brynjar Karl Sigurðsson, körfuboltaþjálfari. Stutt sem síðast. Körfuboltaþjálfari. Já, meðal annars. En hvað er hitt? Hérna atvinnurekandi og faðir og alls konar. Heimspekikennari. Langar að vera það. Langar að vera það. En maður það náttúrulega ekki með því að langa það, maður verður að vera það. Já, stefnaði. Sko, þú ert alltaf í stríði. Er ég? Já, það er ófriður í kringu þig. Við höfum talað saman áður Aþenu körfuboltafélagið og kvenna körfubolta og baráttu þeirra fyrir að fá vera virtar menn og menn inn í hreyfingunni. Já, stelpurnar. Já. Það er mikið bara það. Svo rættum við Breiðholtið. Þar ertu í baráttu fyrir það að, ég veit ekki hvað að segja, borgaryfirvöld sinni hverjunu, gerir grein fyrir hver staða þess er og akti eftir því. Ekki? Þetta er nú stríð. Þetta er kvennabarátta og barátta fyrir innflytjendur og fátækt fólk. Já, ef við einföldum þetta þá er þetta kannski bara svona barátta fyrir því að fólk fái tækifæri til þess að auka virðið sitt. Já. En þú ert hvorki konan í fátækur. Nei. Fluttur í Garðabæni ekki? Já. En alveg upp í Breiðholti. Alveg upp í Breiðholti. Já. Svo þegar maður sér umfjöllun þig, að það er eins og þú megir ekki segja orð, að þá rís alltaf ykkur upp og kvartar yfir því að... Þú veist ekki eftir þessu? Já, alveg, já. Og yfirleitt, þú vilt segja eitthvað hér, og þá kemur ykkur og kvartar yfir því að þú hefðir átt að orða eitthvað sem að stundu virka bara sem aukaðatriði, einhvern veginn með öðrum hætti. Þannig að það er eitthvað, við ætlum að setja þetta. Finnst þér ekki? Jú, og svona komandi frá þér, sko. Þú ert nú svona samfélagsrýnir. Ekki satt? Myndir ekki kalla það? Ég bara fylgist með þér. Já. Og ég segi... að rýna í samfélagið. Ég segi hvað mér finnst. Því mér finnst það að vera skyld okkar allra. Að segja frá hvernig samfélagið birtist okkur. Þannig getum við byggt upp gott samfélag. Það er ekki góð leið að þegja eða sætta sig við eða beygja sig undir eða það er ekki góð leið til að byggja samfélag. Já, en svo líka bara þetta kultúr conformity sko, sem er í gangi að bara ef þú ætlar að vera eitthvað hafa aðra skoðun eða ekki að labba í takt þá rísa ansi margir upp á afturfæturnar. Það er svona sem ég hef fundið. Sko ég talaði við fólk sem hefur verið að berjast fyrir alls konar hlutum hérna. Við talaði við fyrsta homman sem kom út úr skapnum opinberlega, fyrstu lesbíuna sem Hver er fyrsti homminn? Haraldur Torfason sem kom fyrstur. Var hann fyrstur út úr skapnum? Já, fyrst út úr opinberlega í fjölmiðlum. Og svo talaði við Láru Martinsdóttur sem var fyrsta lesbían sem kom fram í blöðunum. Ég talaði við Semu Erlu sem er að berjast fyrir mannstað innflytjenda og ég talaði við, þú veist, fólk í verkalýðsbaráttu og fólk sem er í alls konar baráttu sem er mjög mikilvægt að við gleymum svolítið að hampa fólkinu sko, að fólkorðuna fara oft til einhver annara og segja það svo seint til þessa hóps að við sjáum ekki að sko samfélagið okkar er búið til eða það sem er gott í samfélaginu er búið til út af svona einhverju baráttu. En þess vegna er svolítið
þú er svolítið svona ráðgáta því þú er svo sett baráttumaður að þú fellir ekkert inn í svona formið. Þú lítur út eins og setur eitthvað allt annað en svo ert alltaf í ykkur í baráttu og það er svolítið ráðgáta sem við kannski leysum hér. Já, ég er bara game. Þetta verður svona therapy session hérna líka. Bara, who am I? En þetta með eitt sem var í að því að það var svona umfjöllun viðtal við þig í Vísi í vikunni og við varum svona að renna yfir hana. Það eru myndir af þér og þú ert svona reiður á myndunum sem er fágæti í dag. Það er ekki oft sem að birtast myndir af mönnum sem eru hrópandi. Ég held að það er ekki fínt, sko. Nei, en þú veist að þjálfa körfubolta, skilur. Er ekki að gera það með blíðu? Ég er mjög blíður. Þó ég sé hrópandi. Þetta er skilur, ekki blíður, mjúkur, sko. Það er alveg auðmýkt í þessu, sko, hrópunum. Að hrópa fólk. Sko, þetta er náttúrulega bara hátt spennustig. Sem að þú hleypir út og... Ég meina, þú veist, þetta er til dæmis bara, þetta er frekju íþrótt. Þetta gengur út á það að taka boltan af andstæðingnum og láta ekki taka sér boltan og standa í vegi fyrir honum og stíga hann út og þetta er bara eðli leiksins og áhugavertu skulle nefna þetta vegna þess að það var hérna góðu félagsfræðingur sem að talaði um það að gildin væri önnur til dæmis stelpumegin, sko. Það veist, þar getur bara farið í körfubolta sem í eðli sínu er þessi freki íþrótt en gert þetta á einhverjum öðrum gildum. Og svo til dæmis mjög áhugavert að fara inn í yngri flokkamótin þar sem fólk er eitthvað svona að miskilja þessa svona jákvæðu sálfræði og það er einhver svona bleik slíkja yfir þessu öllu sem er einhvern veginn þannig að þarna leiðir fólk saman hvolpana sína, skilur, til þess að keppa í freki íþrótt en ætlast svo til þess að svona líkamstjáningin sé ekki í takti við það. Við þetta rosalega sérstakt. Ég man hérna á tímabili þá var körfuknattleikssambandið að skoða það að þegar þú værir í yngstu flokkunum og það væri bannað að taka boltan af andstæðingnum. Veist, þú sér bara hvert erum komið til samfélag, sko. Þetta er alltaf orðið svo mikil tvískýningur einhvern veginn, sko. Og það er að kenna okkur að haga okkur á einhvern ákveðin hátt. Þú veist, sem að einhvern veginn minnir ekki á einhvers konar aggression og frekju og ég finn þetta rosa mikið inn í sko stelpu kúltúrnum líka. Það er þetta til dæmis þannig að sko áður en ég byrjaði þá byrjaði ég strax að heyra tala um þennan passífa svona drama eða svona passív-aggressíva dramakúltúr hjá stelpum og svo þegar ég sem sagt kem inn í þetta og byrja að kynna mér þetta reyndar áður en ég byrja að þjálfa síðan stelpurnar mínar, sko, að þá er þetta allt löðrandi að þessu og ég fer strax að mynda ákveðna kenningar, sko, sem er bara þannig að til dæmis stelpurnar fá ekki tækifæri til þess að svona, það eru ekki studdar í því að skila aggressjónur bara beint það sem það á heima. Það læra það frá mömmum sínum og þá byggjur bara upp, það verður bara landris sem endar með einhverju eldgosi einhver staðar, sko, meðan að sko strákunum er kenta og þú sér þetta alveg bara, þú veist, strákarnir fara alltaf bara í slag og enda svo jafnvel sem bara bestu vinir og eftir, sko, því að þeir svona læra á mörk hvers annars og fá svolítið að kynna sko öðrum og jafnvel meta hvern annan í gegnum það, en þetta er ekki svona promótað stelpumegin og svo hérna lendi ég í því að eða sem sagt ég lendi ekkert í því, ég tek að mér hérna stelpu kúltúr og það var svolítið áhugavert sko með alla þessa gagnrýni sem ég hef fengið á mína þjálfun að þú veist og ég er alltaf að reyna að svona líti í eigin barm og segja byrju, er eitthvað til í þessu, þú veist, er ég bara barnafantur í alvöru, þú veist, er
ég bara vondur maður, þú veist, er ég narsissist, er ég siðblindur, allt þetta sem er verið að segja. Hvað er ég að tróða ykkur í frekju upp á lítil börn? Já, og þú veist, og svo meiri segja sko að því að í gegnum allt þetta, að þá er þetta bara svolítið svipað eins og með svona bardagalistir sko, að þú kennir svo mikið aga í kringum þetta allt saman og kennir raun og veru fólki að stýra þessu og vinna með þetta og svona dominita geðshræringar sínar. En já, og þá var ég svona sko, já, og það sem ég segja, þetta eina sem ég hef raun og veru gert sögótt er að þjálfa stelpur eins og ég hef alltaf þjálfað stráka og hef aldrei fengið bágt fyrir. Skilur þetta hvað ég er að fara með þessu? Börnum mín hafa verið í Hjallastöðunni. Þar er verið að reyna að ýta undir stelpurnar að þær séu ákveðnari á meðan að ég sé það er síður gert hjá strákunum af því að það þarf ekki að styðja þá í því. Nei, ekki alla, en suma. Já, suma. Já. En heilt yfir þarf að styðja stelpurnar í því. Já. Ég nefnilega hitti Möggu Pálu hérna 2021 þegar að Hækkum Rána kom út. Það bauði mér í heimsókn. Og það var svona mörgu leyti eins og þegar ég var að því að ástæðan fyrir því til dæmis ég mæti hérna er að ég bara kann ekki við að segja nei þegar þú býður mér sko, þegar þú varst eini maðurinn sem að rýndir í þetta eins og ég sá þetta þegar að hérna, myndi kom út á sín tíma þú hljópst inn í bygginguna þegar allir hlaup út úr henni og það sem er svo áhugavert eins og til dæmis með það sem Magga Pála sagði mér var að hún var að segja bara, já, ertu ekki að lenda í þessu? Ertu svo ekki að lenda í þessu? Og þá fór ég og svo setti þú hérna út einhvern Facebook pistil sem að þú varst að fara bara í gegnum það hvernig valdstéttin er raun og veru bregst við því þegar einhver allar að mótmæla einhverju eða láti sér heyra og þá áttaði ég með að þetta voru formúlur sko og hérna og hérna já, Magga Pála einmitt talaði um þetta sko að hún það bara að endurhæfa stelpurnar bara 6 ára gamlar þegar að mæta, það var bara strax búið að keyra þær inn í þetta ákveðna form sko það er alveg þræl magna sko. Og viðbröðin ef að þú ferð gegn straumnum er alltaf þessu sömu, það sem að þú fyrst yfir þig og var Magga Pála að segja að það hefði verið sama sagt um hana já. Að hún var að eyðileggja stelpurnar hún væri já og svo segir hún við mig eitthvað svona hérna og ég segi já en þú varst kona og ég kall í uppeldinu og segi já nei ég var lesbísk kona þetta var mjög áhört að ég bara og svona já er bara að fá svona kennslustundir í þessu þannig að það áttar mig á sig að það er eitthvað svona matrix sko í gangi þetta er einhverja formúlur, þetta eru forrit það sem er já og það sem er líka bara áhugavert að velta fyrir sér sko er að ég var aldrei í sjálfu sér að taka þátt í einhverju feminískri baráttu sko ég sá bara einhverjar stelpur sem að átti bara að bæla einhvern veginn niður og það átti ekki að hlusta á þær og það mér fannst það svo klikka sko því ég með dóttur mína inn í þessu og það er allir að tala hversu ójafnt þetta er strákamegin og stelpumegin og hérna og ég held til dæmis að svona öfga feminismin sko hann fílar ekki það sem ég er að gera vegna þess að ég hugsa alltaf bara heyrðu, við þurfum alltaf bara að auðmýkjavæða, við þurfum að fórnarlambsvæða þetta allt saman með því að fara á staði þar sem einhverju jaðarsettur eða þar sem einhverju til hliðar og setja bara effort og resursa og athygli í það að gefa fólki tækifæri til þess að auka virðið sitt og þar finnst mér að baráttan eigi að vera og mér langar bara að vera þar að því að svo verður þess aldrei jafn skipt sko, að því að svo bara þú veist, er einhver sem stendur sig og hann vinnur leikinn og það er einhver sem gerir rosa vel en þetta er bara svo það er bara svo mikið leti í samfélaginu að nenna ekki að vinna með einhverjum sem fær bara lélega hönd
skilurðu, þú veist. Fljóta afskrifa. Og fljóta afskrifa þetta og þetta það sem að fer alveg óboðslega í taugarnar á mér. Ég tengi rosalega við þetta. Mér fannst ég hefði átt að fá, ég var svo duglegur sko. Mér fannst ég hefði átt að fá fleiri tækifæri til dæmis í þessu hverfi. Þú veist, í þessu hverfi hérna upp í Breiðholti. Og það var mjög áhugavert af því að vinur minn spilaði fótbolta í Fram og annar spilaði í KR og ég hef stundum verið að hugsa tilbaka sko því ég stundum að velta fyrir mér hvað fólk líka einhvern veginn virðist sætta sig við á mörgu leyti hlutskipti sitt sko. Og sem rosalega gott af því að annars væri bara óbúðslega miserable en við þurfum að átta okkur á því að þeir sem að eldri eru að það sko, nú það orðið hlutverk okkar í raun og veru að kenna, að þjálfa, að styðja við, að gefa allar gjafirnar okkar tilbaka. Og mér finnst þetta ekkert vera rosalega flókið. En þú veist, ég að vinna með fólki á hverjum einsta degi sem að þú veist, vinnur fyrir fyrirtæki sem það veit ekki eins og hver á. Og að vinna alls konar vinnu sem að bara ég ekkert eins og vissum að fólk geti útskýrt fyrir mér hver kosturinn við það sem það að selja eða það sem það að gera, skilurðu? Það gerir konun í Bretlandi það sem að ég held að veri 36% aðspurðu sögðust vinna við í störfum sem að sjæja ekki tilgangi með svo kallar bullshit jobs. Ég mitt. Það er margt í þessu. Fannst þetta leiðilegt hjá mér? Fannst þetta leiðilegt? Nei. Ég bara hugsaði því að það er svo margt í þessu. Þú veist, þú tala margt í einu. Eitt að við höfum svolítið verið að ræða við rauðaborðið svona yfirskriftin af hverju líður börnunum okkar illa. Það komið alls konar fólk sem komið hingað. Og mér sýnist að vera svona margir svona undanfarið vera að nefna það að það vanti svona eins og seglu í börnin. Þannig að nú væri komið kannski tími á því að lefum að finna einhverja mótstöðu og andstöðu sem þau þurftu að koma sér í gegnum. Það er bara ágætt að vera að leiðast jafnvel að vera svolítið svangur eða kalt það þyrfti ekki alltaf að vera í lagi þannig að það er eitthvað í þessu sem að þú ert að tala sem er svona bara karakteruppbygging en það er eitthvað svona samfélagsleg merking í þessu líka sem að oft í svona alls konar svona frelsisbaráttu að auðvitað staða mín veik af því að samfélagið að kúa mig og ég verð að laga það, ég verð að laga samfélagið en ég verð líka að laga sjálfa mig þannig ég verð að vera sterkur og það er bara þetta er ekki að dæmi þessi alls konar baráttu sko sérðu bara hvernig Malcolm X klæddur og hvernig hann ber sig og það var stórt atrið í frelsisbaráttu Indverja því að þeir eru lágvaxnari heldur en kúarinn englendingarnir að vera sko sterkir líkamlega og allt svona þess en svo sjáum við líka sko slæma myndir af þessu svona hugmyndum að lukka vel bara Breivik þannig að það er eitthvað sem er langar til að ræða hlutur sko einstaklingsins og svo svona samfélagsbreytingarna það er svona sem að því þú leggur svona áherslu eins og svona ég veit ekki mannrækt íþróttana sem að líklega tekur svip af samfélaginu hverju sinni að heilbrigð sál í hraust og líkama getur þýtt eitthvað 1910 og svo 1950 og svo 1924 en það er ekki sami hluturinn sko af því að við það sem við talum vera heilbrigða sál er líklega sá sem ekki tekur boltan af næsta manni þannig var það en þú segir að þessi heilbrigð sál sem í þessum leik lætur ekki taka sér boltana og tekur boltana af öðrum Já. Og svo þetta líka frekju íþróttina þína af því að við lifum í samfélagi ég held sem margir sem eru til að segja það er bara feikna nóga frekju í þessu samfélagi sko. Okkur vantar bara meiri mildi í þetta samfélagi en líklega ef ég spái að þá kannski segir þú að ég menna að það er svolítið næf að horfa á það því að samfélagið frekjusamfélag og ef þú ætlar að lifa í því þá þarftu að kunna að nota frekju. Samfélagið einhvern tímann ekki verið frekju samfélag? Ég veit ekki. Það
Biblían byrjar í aldingarðin metin, þar sem allir voru góðir. Og það dugði skamt. Biblían fjallar eiginlega það að manninum sé það ekki eðlislegt, að það sé eitthvað í manninu sem veldur því að hann getur ekki lifað í samfélagi mildi. Að illa alltaf með okkur og grimmdin. Og þess vegna þurfum við að geta að varið okkur. Já. En ég meina, eitt af því sem að ég legg rosa mikla áherslu á er líka bara svona sko nú ég er svo erfitt með að nota orðið geðshræring. Fólk veit ekki alltaf hvað það þýðir. Sko ensku þá ertu með orðið emotional og svo ertu með orðið við tilfinningu, sko, þetta er ekki alveg það sama. Og ég áttaði mig á því fyrir einhverjum árum síðan, sko, að það er til orð bein þýðing yfir emotional sem við þýðum alltaf yfir sem tilfinningana, ég kalla það sem er bara geðshræringar. Og það er ekki allir sem áttaði sig á því að geðshræringar eiga yfir sko gleði og svona þessar jákvæðu svona þetta jákvæða spektrum, en allavega að hafa sveigjanleika í vídd geðshræringana held ég að skipti rosalega miklu máli. Að því að þú ætlar að vera sko valfær eða svarhæfur, að þú er response able, að þá þarftu að hafa allt þetta spektrum, sko. Og þú þarft að geta verið mjúkur og jafnvel bara svona agreeable og undirgefin á köflum, og svo þarft að geta verið mjög ákveðin og ég held að það skiptir rosalega miklu máli. Og ég held að þú getur kennt allt þetta í gegnum íþróttirnar, af því að þó þú horfir síðan á, sko, ég kenn alltaf krökkunum mínum, sko, ég segi alltaf hvað er mikilvægur en að koma á völlin og standa sig vel. Það er að koma á völlin og gera hina betri, en það versta sem þú gerir fyrir einhvern er að gera eitthvað fyrir hann sem að hann á og ætti að gera sjálfur. Þannig að við byrjum strax þroska þjófur eins og já, þannig að þegar að krakkarnir hjá mér eru bara 10 ára gamlir, 9 ára gamlir, þá byrjar strax svona þjálfaranám. Þannig að besti leikmaðurinn minn, ef þú kemur með barnið þitt á æfingu til mín og það er einhver sem búin að æfa í 2 ár, og þá er jafnvel besti leikmaðurinn í liðinu að hann æfir ekkert þann daginn. Hann fær bara það hlutverk að kenna barninu þínu, dóttur þinni, jafnvel alla æfinguna, og það kefst það. Mönnum finnst þetta mikil upphafning í því að fá að vera þjálfari, og svo kem ég bara og er bara gagnrýna þjálfaran og ég segi bara býtu, akkur er þetta ekki að laga hjá honum olbúan. Það er aðalmálið þegar við byrjum að skjóta og þetta finnst krökkunum alveg frábært. Þannig að þetta er svona, ég skilur hvað er að fara. Þannig að þetta er ekki bara, þú mætir ekki bara einhvern leik og segir bara hérna er það er bara svo grunnt, hérna er bara allir að slást og allir að frekjast og allt þetta, en þess að það sem þarf að fara í það er svo miklu dýpra sem dæmi, sko. Og svo náttúrulega líka annað bara að bera virðingu fyrir anstæðingum, og ég hef verið gagnrýndur, sko, fyrir það til dæmis eitt að mínum leikmönnum er það uppálagt að haga sér eins, eða sem sagt hafa sömu líkamstjáningu eftir sigur og tapleik. Og þetta finnst mörgum vera til þess að bara að ræna gleðinni og þarna Brynjar aftur bara taka gleðina af börnunum og eitthvað. En þá er það raun og veru punkturinn í því að þú sért sko forvirkur og í staðan fyrir að vera sko reaktífur á það hvað einhver ljós sem myndi einhverja tölu í raun og veru sína. Og svona að byrja að fá leikmennin til þess að átta sig því sko að fyrir okkur er andstæðingurinn í raun og veru ekkert annað heldur en bara mjög svona heppilegt mótlæti, en viðmið allra hluta hjá okkur eru raun og veru bara hegðun okkar og viðhorf okkar til þess að við erum að gera. Og það sem er bara svo gott er það að hafa einhvern andstæðing sem að og vera alltaf að leita betri andstæðinga, því að það er í raun og veru ekkert sem að upphefur þig jafn mikið og taka við einhverju áskorun sem að því að sko það er enskt quote, ég ætla nú ekki að þýða þetta, gagnrýndur líka fyrir að sletta mikið, whatever a mind of a man can conceive and believe it can achieve. Og krakkarnir sko bara leiður sjá einhvern jafnaldra þeirra að gera eitthvað
þá efastu ekki einu sinni. Skiptir engu máli hvað einhver þjálfari segir. Hann getur sagt, já, maður á að haga sér svona og svona og svona og svona og krakkarnir bara, já. Krakkar hlust ekki. Þau bara taka inn það sem umhverfið þeirra býður upp á. Þannig að og þá allt í einu komið óbærslega tækifæri til dæmis til þess að bara að kenna krökkum að setja sín eigin standard. Þannig að ef þú ert bestur, þá þetta bara svolítið svona býtu bestur miðað við hvað. Og ef þú ert ekki að standa þig vel, þú veist, og það alltaf verið að verja rosa mikið í dag verið að verja krakkan okkar frá því til dæmis bara að vera léleg. Og þeir sem verja krakkana mest frá því að vera léleg eru alltaf þeir sem hafa minnst að trúa börnunum sjálfur. Pældi því. Útskýrðu það? Já, það bara þannig að, þú veist, ef að ég fæ hóp sem mjög lélegur og svona, þú veist, miðað við hinna að ég hef aldrei ekki mætt í næstu keppni og það ekki bætingar. Og yfirleitt bæta liðin mín sig mest og það alltaf bara vegna þess að við setjum bara meiri vinnu inn í þetta og erum bara duglegri. Það rosalega auðvelt að vera duglegri. Það bara mikið af leti og svona umgeskap allstaðar í kringu þig, þannig að ef þú ert bara duglegur þá kemstu áfram. Þetta það sem ég álegg fólki, bara að gera meira. Já, bara gera meira, sko. Það eiginlega eina sem hægt að lesa út úr þeir sem hafa gert eitthvað. Já, og svo þarfstu bara að gefa krökkunum andlegan stuðning, eða ekki krökkunum, þarf það að gefa foreldrunum andlegan stuðning á meðan að þau mæta kannski að láta gróðu setja litlu rúsinuna sína skiluru og en þeir eru rosa ánað með það fá síðan allir medalíur og eftir og eitthvað, þú veist, þetta er allt svo bjagað og ruglað, sko. Herðum, en þó svo að sem búin til margir frasar að við getum náð öllu sem við einbyttum að, þá heimur bara ekki þannig. Það við lifum í svona harðvíkum heimi. Við getum náð í allt sem að í raun og veru skiptir máli. Það ekki þannig. Nei, það bara heimurinn getur verið grimmur. Það eru alls konar hindranir sem standa í vegi. Ég er ekki að tala um það. Ég er bara að segja að þú getur náð í allt sem skiptir máli. Sem hvað? Bara miðað við þær aðstæður sem þú hefur. Já, bara hugafar. Það fólk lifir í aðstæðum þannig það mis gott og auðvelt margir lifi í þeim aðstöðum að umhverfið verulega að berja það niður reglulega fyrir að vera kona, fyrir að tala ekki lítaluta íslensku, fyrir að vera fátækt barn, ekki klætt eins og hinn börnin fólk sem hefur ekki sömu tækifæri til þess að fara í íþróttir af því að búningurinn kostar. Það fækkar alltaf möguleikunum hvað þú getur gert til þess að rækta þig vegna þess að þú hefur bara ekki efnahagslega stöðu, kannski hefur ekki stuðningina heiman, kannski heima hjá þér skortur á foreldragetu af því að foreldrarnir eru veikir, geta verið með geðraskanir eða áfengis- og vímuefnasýki eða upptekin af sjálfum sér eða upptekin af eigin karriér eða narsissistar og þú elst þarna upp og þú hefur ekki endalisa möguleika til þess að rækta þig, eða þú getur reynda en það þú hefur endalisa möguleika að mörgu leyti en þú sér það ekki. Það nefnilega það sem ég finnst svo áhugavert að þú ert með einhvern sem elst upp með silfurskeiðina í kjaftinum í Garðabænum og fer til útlanda 2 sinnum á ári með foreldrum sínum og svo ertu með einhvern bara í Breiðholtinu skiluru í dysfunction og alkoholisma og allt þetta
en samt þetta fólk ekkert síður þeir sem láta mest og gott af sér leiða á seinni árum sko. Þau eru líklegri til þess að gera einhverja jákvæða breytingar í samfélaginu vegna þess að silfurskeiðingurinn úr Garðabænum bara að reyna að viðhalda því sem auk þess sem hann kannski ekki vanur honum lyft til metorða. Já, og þegar maður skoðar þetta, þegar maður skoðar síðan þetta, að þá segir maður, hvað er þá línan? Hvað er það að draga þessa línu? Og mér finnst að skilaboðin þurfi að vera dálítið þessi sko að og svo segir einhver, já, en Brynjar, hann náttúrulega bara forréttinda pési skiluru og þetta auðvelt fyrir hann að segja þetta. En þetta samt mín bjargfasta trú að það ekkert meira uppörvandi en sá óumdeilanlega staðreynd að við getum upphafið líf okkar á meðvitaðan hátt og Ég held að það efast ekki það. Nei. Það bara, mér fannst þú vera orðað svona eins og það væri lengin takmarkverði. Að þetta væri allt fátækabarnið í Breiðholtinu sem við erum að tekna hérna upp. Að það sé raunverulega með sömu stöðu og aðrir. Já, og svo það sem bara aðstæðu þeirra segjum að það berst upp úr æsku sinni. Já, en það sem og í erfiðri stöðu tvítugt. Það sem bara svo erfitt við þetta líka það, eins og til dæmis ég hef tekið eftir í þessari þessari kvenréttinda baráttu og ég búin að vera að fylgjast með frá 2014 2013, þá fór ég svolítið að sitja mig inn í þetta allt saman og ég að reyna að tengja við þetta, hvernig að vera kona? Hvernig að alast upp við þetta og ég að horfa í gegnum augu sem dóttur minnar og þar byrja ég að sjá, já, það endalaust verið að segja við stelpurnar, þetta er ójafnt en svo líka samfélagið endalaust að segja við þær, hvað eru þið að pæla í einhverjum ambisjónum í körfubolta, þið bara að vera sætar og stiltar og prúðar og það blandast síðan inn í þetta og svo horfa þær áfram og þá einhverjir sem verða fúlir og það þarf að eiga sér stað ákveðin vitundavakning og fólk þarf að standa upp og segja herðu, þetta ekki rétt, þetta ekki gott og svo tínt til einhver sjáu við þessa, hún fekk ekki þessi tækifæri og svo framvegis og svo þegar við komin í gegnum það að þá þarf að segja, ok, og hvað ætlum við að gera? Og svo þegar ég til dæmis mæti og bý til, tökum bara dæmi svo mæti ég og segi bara, ég ætla að búa til bara besta umhverfi fyrir stelpur til þess að auka virðið sitt í körfubolta þá mæti það ekki og það alltaf það sem við erum að upplifa í dag þannig að það eru ótrúlega margir sem að hoppa þá á sko, því að þetta alltaf byltingin að geta börni sín sko. Veist, við byrjum með MeToo byltingu af mjög góðum ásetning en svo kemur bara haugur á fólki og byrjar að hoppa upp á hann fórnarlambsvagn og raunveru sko og rýrir sem sagt trúverleikann og þetta það sem að mér finnst ég vera að sjá að því að við höfum ekki núansana, við getum ekki séð og greint þarna á milli, skilur þú veist, þetta allt bara þetta málað í grófum munstrum og með svo sterkum litum skilur þú veist, það annarkvort ertu fórnarlamb eða þá að þú ert einhver valdeldur einstaklingur og það eins og sérunur ekki þarna á milli og svo svo stýrt áfram af fjölmiðlum sem að einhvern veginn sko fóðra alla í gegnum einhvers konar fyrirsagnir þannig að þú veist fyrir mig að mæta til dæmis í svona spjall þetta ástæðan fyrir því mér svo gott að koma hingað og fá að tala að allar þessar pælingar það þurfa miklu meiri flugbrautir það þarf að tala sig í gegnum þetta en fólk hefur engan tíma það vil bara láta mata sig af hvað á mér að finnast þetta Ég ekki viss það sko að fólk sé að biðja til dæmis umfjöllun eins og hún eða fjölmiðla eins og þau eru ég held að sé ekki þannig Já, það allavega það sem ég hef enga trú á því að sko fjölmiðlar séu almennt eins og þeir eru vegna þess að fólk sé að biðja það. Ég hef ekki trú á því
að þjóðir fái þau stjórnvöld sem þau er skilið. Ég hef bara ekki trú á því að ég held að sé bara miklu sterkari öfl í samfélaginu sem að móta samfélag okkar, heldur en að það sé eitthvað svona, þetta sé viðbragð við kröfum almennings, hvernig fjölmiðlun eða umræða eigi að vera. Ég Já, en ég veit ekki eins og hvort ég hafi einhvern tímann haft þetta, nei, en ég er að missa þessa trú, sko. En segja mitt, sko, og hérna, mér verður bara minnistætt hérna, því þegar svona mesta baráttan var í gangi hérna í kringum hérna medalí, droppið og allt þetta hjá stelpunum, þá var ég að þjálfa stráka á sama tíma, sem voru 10 ára gamlir. Stelpunnar þá, þeir voru bylun 10 til 12 ára, stelpunnar voru að verða á bylun svona 12 til 13 ára. Og þeir kom einhvern tímann til mín og segja bara svona, hvenær fyrir við að mótmæla? Þú veist, hvenær fáum við að taka þátt í einhverju pönki? Og ég held að sko, Hvert var svarið? Hvert var svarið? Já, svarið til mín var bara hverju viljið þið mótmæla? Vantar ykkur eitthvað? Vantar ykkur eitthvað? Já, sem er svona öfug hérna fórnarnams fyrst að þið eru 12 ára strákar þá hafið allt í heiminum, þið eru konganir sem ekki alveg rétt. Já, allavega í körfunni, þeir eru svolítið kongarnir í körfunni. Og hérna en þú veist, þá er ég bara svolítið, ég er alltaf að velta þessu fyrir mér, sko, eins og til dæmis bara mér fannst áhugavert að upplifa það til dæmis að verða alveg gríðarlega óvinsæll og svona cancelerað og svo framvegis. En svo því ég hugsa í dag tilbaka og ég hef verið að tala við menn sem hafa lent í þessu, ég óskaði þeim alltaf til hamingju af því að það er einhverjar upplýsingar í þessu, þú veist, það er eitthvað þú þarft eitthvað að skoða sjálfa þig og viðbröð okkar við því að vera ekki vinsæl, þú þekkir þetta náttúrulega rosa vel, sko, ég meina þú ert nú ekki beint að hérna einhvern veginn að reyna að auka vinsældir þínar með því sem þú ert að gera, er það? Ég er ekki svona ég er ekki þannig. Nei, þú situr það ekki í eftirsæti, sko. Nei, en það er einhver sem að finnst þetta alveg ofboðslega erfitt og svo bara allt í einu þá byrjar fólk að sjá hérna tækifærin í ruglinu og bullinu og sjá tækifærin í því að því ég segi við stelpunnar mínar, sko, það er meira tækifæri í því fyrir ykkur þegar þið verðið eldri á því að verða einhvers virði, og þá er ég að tala um hver eru gjaldmiðlar virði þeirra, þú veist, það getur verið vinsældir en passaðu því, við skulum fara virði. Þú gerir á því að þær séu sjálfar með gengiskráninguna hvað er virði. Já. Það sé ekki að svara hvernig samfélagi vill virða þær. Já, en þú þarf svolítið að ákveða þetta, ef að virði þitt er til dæmis í því hvað þú farið mikla athygli. Að því að ég sé það til dæmis í dag að virði mitt hefur aukist að því leiti að það er alveg sama hvað frétt kemur af mér á Vísi, hún er alltaf mest lesin. Og svo kemur alltaf ykkur og andmælið þér og segir að þú sért. Já, og það er virði. Fólk eigi nú ekki að taka mikið mark á Já, það er virði í því. Og svo til dæmis er það þannig þegar ég segi við stelpunnar, sko, hvað þurfum við að gera? Við þurfum að fá meira respekt á leikina sem þýðir það að fólk þarf að mæta. En af þessum 1000 mann sem að mæta, þá segir við 400 af þeim þoleikur ekki. Hata það sem þið standi fyrir. Og þið verða að vita hvernig sko virðingin lítur út. Þannig að sko þegar að við, og ég velti þessu rosa mikið fyrir mér, sko, því að nú er ég í svona stjórnendaþjálfun og hérna stjórnmálamenn koma aldrei í þjálfuntíminn. Forstjórar fyrirtæki og markaði koma aldrei til mín. Það er svolítið að sé einhver svona ákveðin skilvinda. Stæðsti hópurinn sem kemur til mín, það er fólk sem að stendur og fellur með businessin sínum og ég er mjög harður og fólk er þá frekar tilbúið til þess að bara fá gagnrýni, þú veist, láta bjarga sig með gagnrýni heldur en drepa sig með rósum og eitra þeir í jákvæðri sálfræði. Það er gammalt frasi sem við byggum til á einhverju ríðstjórnin í Kanada sem var að maður er að vara sig á því að sækjast eftir að fá klapp á öxlina frá vinnum sínum því að síðasta klappi mun ítaði fram að brúninni. Já. Það var svona frasi sem var notaður að því að fólki hættir oft til þess
auðvitað, maður er mannlegt að sækja þetta hrósi, en það leiðir þig alltaf eitthvað. Já, en sko... Ef þú fyrir að láta hrósi leiða þig eitthvað, þá getur þú lent í alveg hryllilegum ógöngum. Ég veit það, en pointið mitt er í raun og veru þetta, að ef þú ætlar að takast á við establishmentið, þá er svo mikil tækifæri í því til þess að sko efla bara karakteristik, sko, bara skapgerðina þeirna. Og þú lærir ekkert meira enn í einhvers konar mótlæti og svo er ég alltaf að tala við sko fólki sem ég er að þjálfa þetta slingshot effekt, sko. Þessi hérna, þú þarft að fara niður til þess að fá momentum til að geta komið upp aftur og þú ert aldrei sterkari og þú þekkir aldrei betur sjálfa þig heldur en sko hversu vel þú stendur því á þessum erfiðu tímum og svo framvegis. Þannig að mér finnst að mörgu leyti og rosalega erfitt að vera að tala hérna já, við hópana mína einhvern veginn, og við stelpuna mínar einhvern veginn það sko að já, en þið verður nú samt áttugur á því að hérna það er bara fullt af hlutum sem ég geti ekki stjórnað. Ég er bara alltaf að reyna að finna hvaða hlutir eru það eða stjórnað, hvaða hlutir eru það sem ég líður eins og ég geti ekki haft áhrif á og ég á ennþá eftir að finna þá hluti. En það getur verið rosalega erfitt, sko, og þar finnst mér að peppið liggi. Þar þarf peppið að vera. Þannig að það eru engar afsakanir, ekki væla, ekki kvarta. Það er dálítið boðskapurinn. Og kannast þú aðlýsspennina? Geggjuð. Sem að Guð gefur mér aðlýs til að sætta mig það sem ég get ekki breytt. Þú kjark til að breyta þess að ég get breytt, þú hérna þar og við til að greina frá milli og annarkvort ertu svo gáfaður og þú er búin að átta að það er ekkert sem að þú getur ekki breytt, þannig að það er allt í kjarknu til að breyta því sem ég get breytt eða þú ert bara og vitlaust til að fatta að það er margt sem að þú getur ekki breytt annarkvort að þú ert bara þú ert bara í millikarlunum og já, þannig að ég, sko, þetta þarf að vera þetta er þetta ósakettabur, þú varst til að segja áðan að þú getur ekki breytt viðhorfi annara til þín og þú verður bara að setja við þessu 400 manns. Þú haft áhrif að viðhorfi annara en þú gerir það innan frá út. Þú ert samt að þú er svolítið mikið í þessu millikafla að breyta. Kjarkinn til þess að breyta því sem ég get breytt og eiginlega þú ert að halda þig fram að eiginlega allt í heiminum fellur undir þann lið. Já, og ef þú ert valdeldur, þú veist, og bara hérna færð veiruna að þá byrjar alltaf að átta þig betur og betur á því að áhrifin sem þú getur haft, þau er alltaf meira og meiri en maður þarf að fatta hvernig þetta lítur út, sko. Og ég held, þú talar það sjálfur, sko, hérna í byrjun að maður þarf náttúrulega að byrja á því bara að vera alltaf að skoða sjálfan sig og þú hefur ég er ekki á því ég er ekki á því að maður er að vera að vinna í sjálfum sig. Nei, ég held að maður að skoða sko samfélagið samlega alveg. Ég er ekki þar hérna eina leiðin til að breyta heiminum er að breyta sjálfum sér. Nei, ég held að maður geti alveg verið að breyta samfélaginu á meðan maður er að sko þroskast og dafna sjálfur. Já, það er eiginlega alveg það er bara með þetta fráleit hugmynd og ég held að kannski að snúum okkur á því. Þetta er skemmtilegt vegna þess að maður gæti hlustað á þig og sagt að þetta er bara típisk svona nýfrjálshyggju manngildis hugmynd. Að allt sem er að í þínu lífi er þér að kenna. Og þú getur bara að laga það. Það er engar hindranir nógu, það er engar hindranir... Þetta er ekki svona einfalt. Nei, ég segi það. Maður gæti hlusta á þig og meti það. Þess vegna er ég að, finnst mér áhugavert að tala við þér en að átta mig á þessu. En ég er ekki þar, sko. Að við erum, langstæsti hluti okkar er samspil okkar við samfélagið og það að til dæmis að þroska okkur sjálf og þá verðum við að hafa einhvern skilning á samfélaginu og vita í hvaða stöðu samfélagið er að þrýsta okkur og annað slíkt. Það bara er frumforseta. Þannig það er ekki þannig eins og var þegar hipparnir vildu breyta heiminum og gáfu svolítið upp á því. Meðal annars að því að þeim var mætt með miklu ofbeldi og svo var náttúrulega dóp þarna og alls konar svona hlutir og svo bara eldist þessi kynslóð og fekk svona lífið mættið með öðrum hætti og þá kom þetta sem er kallur nýöldin sem er að eina leiðin til þess að breyta heiminum er að breyta sjálfum sér og þá fór fólk hvarfinn í jógasetrinn og hvarfinn í alltaf að leita sjálfum sér. Mín kynslóð er svona þarna og kynslóði frá ofan. Þegar ég er komin á 70 sko, og getur rétt ímyndað þegar ég hitti sko jafnaldra mína, þú er ennþá að leita sjálfum sér sko. Ekki þú?
að ég bara löngu búin að týna sjálfum mér, sko. Og ég held að ég sé ekki, það sé ekki mitt hlutverk að leita sjálfum mér, sko. Ég held að ég sé, þú veist, að einhver innsti kjarn í mér ekki sannleikurinn, sko. Heldur það hvernig ég fúnkera í samfélagi með fólki. Já, ég veit ekki alveg hvað þetta fara, sko. Nei. Eini punktur minn, hann var bara þessi, að ég sé áhrif mín að aukast eftir því sem ég verð eldri. Ég tengi það við það að ég hættur, eða ég sem sagt alltaf minna reaktífur á hluti, það minni hræðsla. Ég fatt að það ákveðin hluti sem ég þarf ekki að óttast, það ákveðin hluti sem að ég þarf að bara hreinlega gera mig grein fyrir að þú veist, ég lýsi svo oft þannig, sko, mér finnst ég í sjálfu sér ekki eiga neitt skilið, sko. Skilur, mér finnst þetta allt vera bara einhvers konar náð, sko. Mér finnst þetta allt vera einhver ákveðin forréttindi, sko. Og þú veist, og það sem erfitt fyrir miðaldra gæja eins og mig, sko, komin í þá stöðu þar sem ég í dag, þú veist, er að predika í raun og veru þetta, en ég sé bara að þetta hefur rosalega áhrif á krakkana sem ég að þjálfa, sem kannski búa við mjög báborna stöðu, sko, andlega, félagslega, þú veist, og efnislega, og það þarf, eins og til dæmis bara, ef við tökum Evrópudeildina, það þarf svo rosalega lítið til þar, til þess að þú sért með einhverja krakka sem að, sko, því að hvað felst í því að auka virðið sitt fyrir krakkana til dæmis í Evrópudeildinni? Þú veist, hvað felst í því? Þetta er bara heimspeki, þetta er bara hugarþjálfun, þetta er bara, og þú veist, og við þurfum að vera að pæla við þurfum að vera að pæla í samfélaginu, en til dæmis ef þú ætlar að skilja einhverja aðra manneskju, þú getur aldrei skilið manneskjuna betur heldur hún skilur sjálfa þig. Ef þú ætlar að tengja við geðshræringar hjá fólki, þá tengir aldrei við þær ef þú aldrei upplifað það sjálfur. Og ef þú ætlar að styðja við einhvern í því að takast á við erfiðar geðshræringar, að þá þarft þú væntanlega að hafa gert slíkt því sama og yfirstigið eitthvað slíkt. Og þetta í raun og veru gjöfin sem við þurfum að gera, og leið og einhver fer frá því að segja að hlutirnir eru svo ógeðslega erfiðir fyrir mig, í staðinn fyrir að segja, heyrðu, ég er bara rosalega þakklátur fyrir þetta tækifæri, og hér er einhver til þess að, sko, því að það er það sem ég er að segja. Það er allt fullt af fólki þarna úti sem gæti verið að þjálfa til dæmis krakka upp í Breiðholti. En einhvern veginn virðist þetta vera þannig að fólk er svo sjálfumglatt og ekki einhvert heldur sjálfhvert í því sem að gera, að leið og þú ert komið með þekkinguna, færnina, auðin og allt þetta, að þá ætla sumir bara að retæra og fara út á golfvöll. Og það er sem ekki waste. Það sem að öðlast nýtt líf á iðagrænum golfvöllunum. Það er svona eins og hugmynd, þetta er svona trúarlega hugmynd að við höfum að rísa þar upp eftir langa starfsæfi og njóta hins góða lífs á iðagrænum golfvöllum. Já, og svo skilur fólk ekkert í því að liðið að sletti sig rauðvínu og áfengi langt eftir aldrei, að því að það þarf að deyfa sig, að því að það bara þeim vantar einhver tilgang. Og hvar liggur legacy og hvar liggur tilgangi? Það er bara að gefa tilbaka, sko. Þeir sem að hafa auð eða eitthvað kapital eða félagslegt kapital eða mentakapital, það besta sem geta gert við það er að gefa þeim sem að þurfa á því að halda. Þar eru við sammála. En þetta sem ástæðan fyrir ég var að tala að hverfa inn í jógasalina, það er þessu hugmyndum að fyrst verður að verða góður til þess að geta bætt heiminn. Ég var bara að andmæla því. Ég sé að þú getur gert þetta allt á leiðinni, einu besta leiðin, og þú ert að tala sjálfstyrkingu. Ég held að til dæmis tökum bara leigjendur sem að verða fyrir gríðalegu óréttlæti í samfélaginu, það sem hefur verið að kannski erum við að taka sem samfélag kannski 100.000 kall of mikið af svona meðaleigjendanum
oft fólk sem að má bara síst af öllu missa hennar 100 skall og kannski veldur því að fjölskyldur geti ekki veitt börnunum sínum það sem að myndu kjósa. Sumir neita sér læknisþjónustu, aðrir einangrast lifa einangruðu lífi vegna þess að hafa ekki sko peningana til þess að stunda félagslíf sem að verður kostnaðarsamara því að það oft í svona formlegum hlutum eða þá að það þarf að vinna meira til þess að fyrir þessum 100 krónum. Og hver er lausnin fyrir þetta? Og vinna meira og neita sér þar tíma með fjölskyldunni og eða hvíldartímanum til þess að endurnæra sig bæði sko líkamlega og félagslega. Fólk sem að lifir í gríðarlegu óréttlæti. Ég held að fólk í slíkri stöðu ef það byrjar að vinna með fólki í sömu stöðu að sínum sameiginlegu baráttumálum og þá bæði áttar að segja á því að það sem það verður fyrir er ekki það er ekki einkalegt mál, það er ekki minn galli, heldur þetta ég verð fyrir félagslegu óréttlæti sem í samfélaginu og með því að vinna með öðrum í svipari stöðu, til dæmis í leigjendasamtökunum að baráttunni, að þá held ég að bæði það séu meiri líku til þess að bæta stöðu sína, plús það að það er í sjálfum sér sjálfseflandi að taka þátt í baráttum með öðru fólki fyrir sameiginlegum hagsmunum. Það er ábyggilega miklu betri sjálfstyrkingarnámskeið heldur en 8 tímar hjá sálfræðingi. Ég tala ekki með eitthvað sko kvíðastillandi lyf, að þá er svona barátta er mannbætandi í sjálfsins. Það er sem að mér finnst að það hafi ykkur gleymst í samfélaginu. Og ef við horfum á sko fyrir kynslóðir að þá sjáum við alveg hvernig sjálfsímynd vinnufólks í sveitum landsins 1850 eða bara 1870 hvernig það síðan breytist á kannski 2-3 kynslóðum þegar þetta fólk er komið í bæinn sem verkafólk 1950 búin að fá atkvæðarétt í þingkosningum á sveitarstjórn, búin að fá samningsrétt í verkalýðsfélaginu, komið með skipulögða verkalýðsbaráttu, búin að byggja sín alþýðuhús þar sem að þau eru á heimavelli, búin að gefa út sitt alþýðublað sem er þeirra blað, ekki blað borgarastéttarinnar, búin að búa til sín eigin kúltúr, stór hluti af listamönnum og menningunni til þeirra heimi, ekki heimi borgarastéttarinnar eins og áður var. Þetta er gríðarleg breyting sem er bæði sjálfstyrking einstaklingana sem að fara í gegnum þetta og félagsleg breyting á hópsins. Ok, og það sem mér finnst áhugavert að sitja hérna þegar ég er að ræða við þig, það er bara að mér finnst við vera að horfa á þetta eiginlega svona frá eiginlega sikkurum endanum sko á bara, þú veist, eintölu og fleirtölu. Þú veist, ég er alltaf á gólfinu að þjálfa og ég er alltaf í þessu með þessa micro-einingar en þú veist, ég veit ekki hvort þú ert að þjálfa og svo er ég að reyna að setja þetta í eitthvað samhengi, þú veist, við söguna við það sem er að gerast í öðrum baráttumálum einhvers staðar annar staðar og svona framvegis. En svo alltaf því ég tala við þig að þá ert þú alltaf að horfa á þetta sem sagt með svona bird's eye view. Þú ert alltaf að skoða þetta svona í stóru og skoða þetta aftur og ég vinn í þeim business sko. Ég er í samhengisbusiness. Já. Þannig að það sem ég er að segja, mér finnst þetta allt rosa áhugavert. En bara end of the day, þegar ég sit með illa valdeldum aðila, að það versta sem að sko kemst inn í hugan á honum er þegar að hann er svona preoccupied, bara rosalega upptekinn af því hver skortur hans er mikill. Þannig að þetta skilur hvað er að fara sko. Þannig að það sem er svo erfitt við þetta, ég horfa á hann og ég segi já, hlutunum er ekki rétt skipt hérna. Whoop-de-doop, en byrju, hvað ætlum við að gera? Ætlum við að grenja yfir því? Það var ekki kynslóðina sem ég lýsti, þær grenjaði ekki yfir. Nei. Og mér finnst þetta áhugavert sko, því að þegar ég er til dæmis að því að sko við erum núna, ég er búin að vera í þessari baráttu núna, ég fæ engan stuðning í því sem ég er að gera hjá feministum. Engan stuðning. Og það voru feministar sem voru bara
rosalega á móti því að það væri miðaldra kall hérna í einhverju fórustu sem mér fannst mjög áhugavert. Það er alltaf að vera að kalla eftir því að kallarnir koma inn og svo koma kallarnir inn, að þá er ég ekki nógu góður, sko. Að því ég kall. Það er verið að kalla á því ekki til þess að messa heldur til þess að hlusta. Að kalla mig til að messa til að hlusta? Nei, til að hlusta en ekki messa. Við viljum fá kallana með en nú er að koma og þeir eru að hlusta. En ég veit ekki, þú ert að tala feminista, þetta er með bara eitthvað svona tiltekinn hóp í samfélaginu. Nei, bara allt sem er einhvern veginn, sko, allt sem væri meira þess að hægt að sitja undir. Magga Pála vildi hlusta á þig. Er hún ekki feministi eða? Er hún ekki? Jú, nei, erum við ekki öll feministar, en þú veist hvað er að meina, þú veist, ég er bara að tala um þessi leipiluðu aðilar. Þú veist, við erum að tala um félag kvenna í atvinnulífinu. Við erum að tala um allir þessir hópar sem voru að berjast gegn nauðgunarmenningu, ofbeldismenningu, þú veist, öllu þessu. Og það var verið að, sko, það var meiri segja verið að reyna að headhunta mig, sko. Það var meiri segja fólk sem verið að reyna, er ekki einhver að skýta sögur hérna Brynni, þetta fór bara óbáslega í taugarnar á þeim. En samt var málið bara alltaf þetta, fyrir mér snerist þetta aldrei sko, ég hef bara alltaf verið að leita uppi krakka, sérstaklega, og hópa sem að mér finnst hérna, sem langar að fá þjálfun og ég tel að þurfi að fá, þú veist, þessa filosófíu. Þannig að það sem er erfitt við þetta, þú veist, allt verður djöflunum á vopni, sko. Þannig að þegar þú lappar síðan inn og segir, heyrðu, við getum ekki verið að kvarta, væla, að vera með afsakanir í stöðunni sem við erum í, það er enginn að fara að hlusta á þig. Þú veist, hvað ætlar að gera? Verðan sem leiðu þú kemur inn og segir, þetta er bara svo erfitt og það er bara fullt af hlutur sem við getur ekki stjórnað og sama tíma og ég er að keyra viðkomandi upp í bara bullandi trú á því að hann geti gert eitthvað í þessu sjálfur. Það verður bara skamhlaup í hausnum á fólki. Þannig ef ég og þú myndum sittast með þessum einstakling og við varum báðir að tala að, þú veist, hvað sæti eftir og hvað er mikilvægast að fókusin sé hjá honum. Ég skil rosa mikið af því sem þú ert að tala um og þú hjálpaðir mér á sínu tíma þegar þú ert í raun og veru að setja reynslu sem ég er að lenda í ákveðið samhengi. Þú veist, en hlutirnir eru bara ekki svona einfaldir. Þú veist, vegna þess að einstaklingurinn, það sem hann þarf að setja á oddinn og það sem hann þarf að pæla í er hlutirnir sem hann getur haft áhrif á og ég bara sé það hjá svo ofboðslega mörgum sem ég er að vinna með að fólk á svo miklu meira inni en leið og einhver kemur og hendur þessum björgunarkút þarna út þegar ég er að reyna að fá viðkomandi til að synda og segir bara þú ert bara í svo slæmri stöðu þú átt ekki að geta þetta af því að það er bara allt í kringum þig gerir það verkum að þú átt bara að drukkna hérna ég er að segja, þegið þú þarna ég er að ná árangri hérna en ég skil þetta En það sem að þú kallar björgunarhring það ég kalla ekki björgunarhring stundum það getur verið sko vopn sko ef að fólk skilur hver staða sín er og það sé beitt óréttlæti og lausnin sé þjálfunum þarf að gerast í réttri röð það er það sem er kannski þráðurinn í þessu og það sem mér langar til þess að ræða við þig sko, þetta er pingu áhugavert fyrir mig þú stillir svolítið upp að ef þetta annarkvort er að byggja upp einstaklingin og leið og þú setur það í eitthvað svona félagslegt samhengi þá sértu að fara hina leiðina og þá byrjar þú að tala eitthvað feminista og eitthvað svona eins og þessi bara tvær leiðir í þessu það sem ég er að koma að öll ég er bara að taka þessi dæmi því ég er búin að vera í þessum kvennamálum núna 10 ár öll frelsisbaráttan ég veit ekki bara íslensku sjálfstæðisbaráttuna hún er samspilað þessu að fólk byggir upp sjálft sig en byggir líka upp sameiginlega baráttu upphafið af öllum þessum félögum sem að þú veist kauffélögin og samvinnurhreyfingin og svo verkleyshreyfingin það eru bindindishreyfingin og það er bara menn stíga á stokk og því að þá var komið hingað til Íslands brent áfengi sem að tók bara langa tíma var fundið upp ykkur þar í Feneyjum og kringu 1500 og það var svona bara hægt og bítandi að berast og það var komið hingað til Íslands og hafði gríðarlega áhrif það var bara eins og krakk faraldur
og bindindishreyfingin þannig að fólk stígur á stokk og segir ég ætla að vera var ekki til orðið edrú, ég man ekki hvað þessu, ég ætla að vera bindindismaður fyrir sjálfa mig og þetta templararnir? Nei. Já, fyrir fólkið mitt og fyrir samfélagið. Því að fólk áttaði sig á því að það að vera alltaf fullur og þú breytir engu og ég meina að fólk leiti kringu sig og sá alveg að sko samfélagið var fullkomlega óeðlur ástandi sko. Það var einhverju kaupmannastjett sem var að blóðmjólka allara og þeir búa til bindindishreyfingin og síðan búa til lestrarfélögin að því við verum að mennta okkur og þeir kaupa bækur og láta það svo ganga á milli bæjanna og lesa það og það er alveg stórkostlegt að sjá það hvernig það breytist á Íslandi, hvernig bara margt af því nýjasta sem hugsað út í heimi, hversu fljótt að koma hingað sko. Kannski bara fljótar en í dag því að stundum fyrst manni sko upplýsingar það bara ekki koma til Íslands þótt að við höfum aðgengi að þeim að þá við náum ekki svona endurnýjun hugmyndana. Kvenfélögin verða til. Það sem að konur segja ég er jafnir rétt á manninum og það er barist fyrir kosningarétti og það er barist fyrir áfengisbanni. Þetta eru fyrstu barðunar. Síðan ofan á þetta að þá byggist sko kaupfélögin og svo samvinnu hreyfingin þar sem að fólk tekur sko verslunina í eigin hendur, tekur atvinnuuppbygginguna í eigin hendur, svo verða til verkalýðsfélögin þar sem fólk tekur upp sko lagar þessa bara geðvikislegu valdastöðu þar sem að þú ert að ráða mig í vinnu og getur bara ráðið mig dagspart og hent mér þegar þú þarft á því að halda. Þannig að okkur þarf að búa til félag til þess að semja við þig þannig að þú getur ekki gengið svona linnulaust á rétt okkar. Svo kemur almennu kosningaréttur og stjórnmálin er ekki bara lengur eitthvað svona sportborgarastéttar og heldur neyðast til þess að snúa sér að almenningi og spyrja hvað viljið þið kjósendur? Já, við viljum ókeypis heilbrigðisþjónustu. Við viljum frá menntun fyrir börnin okkar. Við viljum fá öruggt húsnæði. Við viljum fá eitthvað, við viljum geta lifað í ellinni. Það er ekki bara þannig að þegar þú búin að nota mig og ég orðin útjaskaður sko 70 að þú hendi mér og ég bara svelti það sem eftir er. Þannig að það eru komin svona kröfur og þeim breyta bara samfélaginu. En þetta er samspil, annars verður að byggja upp sjálfað sig og svo hins verður að byggja upp einhverja samfélagslega baráttu. Þess vegna er að segja að maður gæti hlusta á að þú hugsa að er þetta ekki bara eitthvað svona nýfrálsíkja sem er bara samfélagið frekja. Ef ég ætla að lifa af þá verður ég bara efla frekjun í mér til þess að ég geti náð verði ekki undir. En auðvitað er þetta samfélagið frekjara, þannig að það verða alltaf einhverju undir og mér er alveg saman það nema að þú segir að þegar ég er búin að komast á toppinn og áorið svolítið upp þá að ég að fara niður og hjálpa ykkur. Ég var bara svo erfitt með að líta á þetta er svo marglaga sko. Já, þannig er lífið. Já, og svo til dæmis bara svo það sem að fer endalaust í taugarnar á mér sko, það er það það er svo erfitt til dæmis að vera sko körfuboltaþjálfari af því að þetta, sko, fólk lítur á þetta bara eins og þú veist, ég veit ekki hvað sko, það er svo sért bara einhver smiður sem gerir ekkert annað en að negla nagla. Það er bara svo, þú sért með einhverja hugmynd um það að smiðir labba bara með hamar og nagla og svo eru þeir bara í því allan daginn. Og ég segi stundum sko bara hugsaði sko, það eru foreldrar sem að halda sko íþróttafélögum á Íslandi bara í einhvers konar gíslingu. Og það er álíka gáfulegt að gera það eins og til dæmis bara að foreldrar myndu bara taka Landspítalann í gíslingu. Þú veist, ef þú veltir þessu fyrir þér. Barnadeildina. Já, vegna þess að og fólk segir bara, hvað þykist að vita á íþróttaþjálfun? Og fólk segja, ég hef nú búin að vera í íþróttum sjálfur og ég hef nú átt börn í íþróttum. Þú veist, það er bara svo að segja, já, ég hef nú bara verið sjúklingur og hef verið aðstandandi sjúklings þess vegna og ég geta haft heilmikið það að segja hvernig spítalinn sé rekinn. Hvernig fólk er skoruð upp. Já, hvernig fólk er skoruð upp og hvernig þetta er gert. Og þetta gerir það náttúrulega verkum að þeir sem að dálítið daga upp í þessu starfi, þetta er bara fólk sem er bara búið að labba yfir einhvern veginn og skítum skónum og það er búið dívalí og alveg óbóðslega bara út á hvað þetta starf í raun og veru gengur. Svo þegar ég kem inn í þetta og mér langar bara að fara að taka samtalið, þá var allt einhvern veginn dæmt bara svona face value og það er ótrúlegt að þurfa að útskýra það fyrir fólki hver tækifærið í íþróttaþjálfun sé fyrir ungt fólk. Þú veist, þetta er, ég vil meina það og ég bara eins og með börni mín að eins og við gerum þetta bara í Aþenu, þá er þetta sko
þetta mikilvægara heldur en sko margt annað sem þau gera bara í skólan. En þetta er samt aldrei þannig, sko. Þú þarft þetta reading, writing, arithmetic, sko, en svo þú ert komin þangað að þá er næsta svona virðisaukning þín ekkert tengt því. Þá ertu bara komin inn í einhverja allt aðra vídd og svo vídd heitir bara áhrifavídd. Það er bara hvað kannt þú í því að hafa áhrif á sjálfan þig og fólkið í kringum þig. Og þetta verður rosalega erfitt af því að þetta er svo tvíeggja allt saman. Þú veist, ef þú heggur í eina áttin og kemur tilbaka, þá ertu alltaf, þú ert alltaf að berja í sjálfan þig og þess vegna held ég að svona umræða, sko ég held að við séum, sko því að mér er svo áhugavert að hitta einhvern eins og þig að því leiti að ef við brjótum þetta niður í algjör kjarnagildi þá held ég að við séum miklu meira sammála heldur en við erum ósammála. En áskorurnar sem ég og þú höfum, þær ganga svo mikið út af því, þú veist, í augum smiðisins er allt naglar. Þannig að þú ert að koma frá einhverju vinkli, ég er að koma frá einhverju vinkli og það að ég segi þegar ég er á fullu að vinna með krakkana þá helst mega suma þeim ekkert heyra það hvað þetta er allt skítt og ómögulegt. Við þurfum að virkja þessa barnslegu trú þeirra á því að þau bara geti haft áhrif á sjálfan sig. Því að kannski umhverfið þeirra er orðið gersýrt af fórnarlamsvæðingu eða fórnarlams hugafæri eða bara minnimáttarkennd eða vannmáttarkennd. Vantrú að þú getur breytt hlutum. Já, og þess vegna er sko þannig að sko Ég held að það sé raunverulegt. Þú þarft eiginlega að bakka mér svolítið upp í því að vera að vinna í þessari barnslegu trú að við getum gert þetta og svo þegar viðkomandi er komin og hann segir bara já, herðu, ég er bara búin að mæta hérna á æfingar og ég bara finn það fyrst hélt ég að ég get ekki unnið undir þessari pressu sem var að þurfa alltaf að mæta á réttum tíma svo að mæta í búningnum mínum og að hlusta og glósa eftir, ég held ég gæti þetta ekki að glósa og Brynjar er að kenna mér hérna fullt af orðum, bæði á ensku og á íslensku og og svo er ég með svo erum við svona bandakerfi, þú veist, sem að gengur út á, þú veist, ef þú nærð að gera þessar æfingar, þá færðu eins og í martial art og þú ert svona bara sem svona smá vegvísir, svona á leiðinni og ég bý til hennar vegvísi og þú ert að drippla 2 boltum og þú sagði bara, ég mynd aldrei geta þetta svo bara allt í einu, þá getur þetta og nú ferða á næsta bandið og þá segir, á ég gera þessa æfingu núna, ég get þetta ekki og þá get ég sagt við viðkomandi, býtu, mér finnst ég hafa heyrt þetta áður sagður þetta ekki líka síðast og þá segir Guðmundur, heyrðu, I'll be damn þetta er sennilega rétt heyrðu, ég sennilega bara geta þetta, heyrðu ég ætti nú kannski aðeins að bíða með það að draga dóma á það hvort ég geti þetta ekki svo bara allt í einu ertu komið með krakka sem eru komið svo mikið sjálfstraust að því að þau eru búin að vinna marga litla sigra veist, þá getum við farið að koma inn og sagt jæja, heyrðu, nú skulum við að setja þetta í ákveði svona samfélagslegt samhengi en þú getur ekki verið að bomba þessu þarna inn Ég er ekki andmælaður sko. Nei Þú ert svolítið mikið í vörð Nei, ég er ekki í vörð af því að sko, ég er að nota tækifærið vegna þess að þú ert í raun og vera að segja hluti sem ég þarf að geta útskýrt fyrir öðrum þannig ég er bara að nota þetta til að sparra sko. En þetta sem ég hef áhuga núna er ég held að sé að því ég fór hérna yfir í bindindisfélögin og lestarfélögin sem er svona sjálfstyrkingarfélög sem að eru undirstaðana fyrir félagslega krafti sem umbreytti Íslandi, umbreytti íslensku samfélagi. Hvað það séru? Bindindisfélögin, lestarfélögin sem er svona sjálfstyrkingar umbreytti íslensku samfélagi. Á grunni þessa var þessi félagslega umbylting sem á Íslandi sem bjóð til nútímalegt samfélag sem að færði réttlausu og eignalausu fólki einhvern rétt í þessu samfélagi og svona hugmyndin að það væri jafn rétt átt og aðrir síðan kannski má halda því fram að það hafi tapast að þetta hafi verið kannski bara stutt tímabil þar sem að alþýðan er að rísa og næra að hafa einhver áhrif á samfélagið og staða þeirra styrk. Á hvað árum er þetta? Kannski svona kveikjan er kannski, myndi ég segja, svona 1874 þegar stjórnarskráin kemur. Hún er ekki megin atriði, hún er bara svona
eins og fall Sovjet 89, það er svona Hvað með ungmennafélögin? Já, þau eru þarna líka. Já, ég hefði náttúrulega að hafa þau með þannig að talaðu við íþróttamann. Já, einmitt, nákvæmlega. Voru að tengja við. Já, það snerist það sama. Það er að ég þarf að byggja upp sjálf á mig til þess að vera betri ég og vera betri hluti af minni fjölskyldu eða mínum hóp og að geta unnið fyrir samfélagið. Þannig búum við til gott samfélag. Ég nefnilega var að lesa eitthvað úr einhverjum svona gömlum einhverja pisla eftir Reidar Tönsberg. Það sem að hann er að tala þú veist, veg og vanda þess að vera íþróttamaður, sko. Og þú varst einmitt að tala það, sko, að þetta sé hvað það þýðir að vera með sterka skapgerð getur þýtt mismunandi hluti á mismunandi tímum. Allt sem hann var að tala sko, að rækti ekki líkamann eins einhliða, þú veist, að hugafærið sé raunverulegur ávinningur en ekki sigurinn og allt þetta. Og þetta eru allt einhver hluti sem ég hugsa bara, þetta er bara eitthvað sem að á rosalega við í dag. Svo þegar maður lengra aftur í tíman og maður að lesa eitthvað Alexander Mikla og náttúrulega Aristoteles var hans mentor og en það er líka gert rosalega mikið upp úr, þú veist, íþróttauppeldi og til dæmis bara íþróttir í þessum city states eins og Spörtu og Aþenu, sko, að þetta skipti, sko, reyndar voru Aþeningar, þetta voru líka svona trúarsamkomur og eða svona verið að þakka Guðónum, sko, uppskurhátíðir einhverjar, en rosa sterkt í þessum kúltúrum einhvern veginn að nota íþróttir til þess að efla unga fólkið til þess að síðan standa vörðum samfélagið eða allar þær ógnir og hættur sem við raunveru steðja að. Þannig að þetta er ekki nýtt, þú veist, allar þessar hugmyndir. En það er ekki víst að við séum á þessu staði í dag. Ef að world class er kirkja, hver eru trúarbröðin? Það er einhver svona einstaklingshyggja. Það er líkamstrú frekar heldur en það er ekki, þú ferð ekki í world class og styrkir sálina þína eða persónuleika þína. Þú styrkir bara líkaminn. Ef að íþróttir eru hápunktur íþróttana, en það er ekki að stoppa það er að verða ógeðslega ríkur atvinnumaður. Já, ég er sammála því. En sko, en málið bara samt þetta, svo er það bara undir okkur þegar þú segir við mig, við erum ekki þar, þá er ég náttúrulega bara í búblu, sko, því ég er þar. Já, þú telur það, við í merkingunni, ég er ekki að þennu, sko. Nei, og þetta er bara, okkar conversation er bara, þú ert bara makró, ég er bara micro. Já. En þú ert að þennan hluti í samfélaginu. Þegar ég er að segja við, þá er við samfélagi svona almennt. Já, og það sem að völdklass er stærra element í íslensku samfélagi heldur en að þennan. En sko, en er ekki völdklass bara, er þetta ekki bara fasteignafélag? Já, eitthvað slús. Þú veist, er þetta ekki bara, þú veist, þetta er bara, þarna er bara sett upp líkamsrættar aðstæða, svo er það bara undir hverjum einum komið að fara inn á sínu forsendum og með sitt hugafar þegar hann æfir, sko. Það er eitt, hvernig breytist þannig að því ég var að tala þú veist að segja hvaða tímabil, ég byrjaði 1874 og þá verður þessi kveikja í samfélaginu að við getum breytt Íslandi, flókið saga, koma líka peningar í fyrsta skipti inn í sveitirnar með sauðasölunni og þannig að verður svona möguleiki á að gera alls konar hluti. Og svo ná þessar 2-3 kynslóður að hafa áhrif á samfélagið. En síðan einhvern veginn þá minnkar áhrif þeirra upp úr 70, 80, 90. Það bara dregur úr því. Og völdin og áhrifin flytjast bara eitthvað annað. Við gætum tekið völdklass sem dæmi. Sem er ágætt dæmi, því að völdklass er náttúrulega bara stórt fyrirbrigði í samfélaginu og meira að selja bara einstaklingshyggju og svona nýfrjálshyggju sjálfsmótun. Svo veist það er engin félagslega áhersla í world class, það er bara alls ekki. Þessar kynslóðir, þær byggðu upp hugmyndunum heilbrigð sál í Hraunsturíka með gennum ungmennafélögin og margt fleira og sund og fleira.
fólk dóur, sjómenn dóu í flæðamálum. Bara í flæðamálum, í brimrótinni. Það kunni ekki að synda og það voru byggðar sundlögar víða. Og það var svona átaki, ég var þegar mann eftir svona æsku þegar voru allir eftir að synda 200 metrana, voru einhverjum keppni við Norðurlandaþjóðirnar og möluðu það fóru allir í sund að synda 200 metrana og það voru byggðar þessar sundlögur út allt. Og þar inni sumstað voru gufa og svona möguleikin á einhverju líkansrækt og svo voru settir heitir pottar sem voru svona félagslegt afl. Og maður geti svona séð fyrir sér að ef þetta hefði aldrei áfram að þróast á svona félagslegum grundvelli, þá hefði kannski byggst í kringum sundlaugarnar kannski svipuð starfsemi og í náttúrulæningafélaginu, þar sem kannski höfuð áherslan lögð á því að fá kannski svona eldra fólk inn og kannski fólk sem hefur lent í einhverjum slysum, sem geti verið einhver svona endurhæfingu, sem þarf mest á því að halda, geti þar verið einhver svona félagsskapur, kannski væri hægt að kaupa sér hollan mat eins og í náttúrulæningahælinu í staðnum. Þannig hefur þetta mögulega byggst upp, hefur þetta verið gert á félagslegum grunni. Við hættum við það. Hættum að byggja upp hlutina út á félagslegum grunni og ákvaðum að bjóða world-class tækifæri á því að byggja við hliðina á sundlaugunum okkar. Þar sem að þeir voru með svona einstaklingshyggju kirkjur. Já. En þú veist, ert þú með eitthvað svona útópíska hugmynd bara hvað myndi gerast? Hvað að stoppa mig og þig? Frá því að fara, bara að gera þetta eða fara inn í world-class bara og vera með spirit þarna inni. Og hrinda borðum. Já. Hrinda, ég veit ekki hvað, hlaupabrettum. Já. Það ekkert að stoppa mig, en ég þetta ekki þátt ég að stofna flokk og alls konar félög og ég með að stofna fjölmiðl og ég að gera alls konar. Ég veit það nefnilega. Já. Og svo, þú veist, og hvað finnst þér svo það? Ég meina... Þú sér þetta svo útópískt. Þá ætla ég að fara aftur í þessar 2 kynslóðir. Ef þú værir 1874 stær í Þingeyjarsýslu og þetta vinnumaður á okkur bæ og sefur við endan í baðstofunni er skilrúm og þar fyrir innan sefur bossiðinn sem bæði þú vinnur hjá á þess að vera á launum, þú færð kannski 1 lamb að hausti en svo færðu bara frítt fæði og húsnæði en húsnæði þannig að þú færð bara rúm en upp í rúminu þínu sefur hreppsómagi. Hreppsómaginn? Já, hreppsómaginn, því þið deilir rúmi og þú mátt ekki giftast, vegna þess að þú mátt ekki giftast nema að vera eignamaður, þannig að þú mátt ekki elskast, þú mátt ekki eignast afkvæmi. Og eini möguleikin er svo að eignast eitthvað og þá kannski fristast til þess að fara upp á eitthvað heiði, eitthvað heiðabíli. Það er rosalegt að setja mig í þessar aðstæður. Já, og þú veist að ef þú fyrir upp á Er það fyrir, ætlar að setja mig í þessar aðstæður fyrir eða eftir valdeflingu? Nei, þú ert bara í þessari stöðu. Bara núna? Já, þú ferð upp á heiðina og með ástinniðinni, vinnukoninni og þið reynið að búa til heimili í heiðarbílinu, vitandi það að þegar það kemur kalt vor og þegar svo lítil bæjatúnin að það eigi ekkert hei að þótt að rollurnar eitthvað séu úti og getur verið að krafsa eftir hei og getur lifað af. Ég kom í trans, sko. Ég mættur. Já, þá mun kýrin ykkar, hún þarf hei og hún mun hætta að mjólka og hún mun síðan deyja og þá er þetta búið hjá okkur og þið þurfum að skríða aftur til bóndans og þú ferð aftur upp í börnin ykkar verður dreiftum og þau verður hreppsómagar á öðrum stöðum. Þetta liði fólk við. Já. Útópían sem að þetta fólk hafi, sem var að byggja upp samfélag þar sem að við hefðum eitthvað virði, þar sem að þú var ekki algjörlega virðislaus eins og var í dæminu sem var að gefa. Það var útópían. Og þegar við erum að tala um að hvort við getum bætt samfélagið aðeins, okkar væntingur að bæta samfélagið er bara eitthvað svona við hliðina á það sem að bara langa viðinn og langa maðinn. Þau gerðu bara stórkostlega hluti. En við erum einhvern veginn að samfæra okkur að jafnvel þetta. Að það sé við höfum engin tök á þessu. Og við verðum eiginlega að gefa world-class sundlaugarnar okkar. Það er kannski ekki sanngjarnt að vera alltaf með völdkvæmstu dæmi, en það svolítið svona breytingin að þessu. Og þetta er það sem ég er ekki að tala útópíu, ég er að tala bara sagfræðilega möguleika sem að fólk hefur til þess að breyta samfélaginu og ég þarf ekki að fara langt. Ég meina, það vantar í mig 1 eða 2 kynslóðir af því að afi mér var svo gamall þegar pabbi fæddist að ég get bara sagt að kynslóð afa míns tók þátt í þessar breytingum. Afi minn í hinna áttin, hann tók þátt í að stofna Dagsbrún
Hann var í bindindishreyfingunni. Hann hætti að drekka vegna þess að hann fyrir sjálfa sig og fjölskyldu sína og samfélagið, tók þátt í verkefnisbaráttu. Þetta bara afar mínir, sko, sem að breyttu Íslandi. What's the point? Ég er svo litra að lýsu. Þú sagðir útópía, að ég verið að tala eins og frá útópíu, ég er bara að benda og ég er ekki að tala út frá útópíu. Ég er að tala bara möguleika almennings á því að breyta samfélaginu og ég þarf ekki að fara langt til að sjá miklu stórkostlegri breytingar heldur en nokkur þorir að leggja inn í íslenska. Já, ég var að segja, hvað er það sem þið langar að sjá? Þið langar að sjá sem sagt fólk gera hvað í kringu sundlaugarnar? Ég nefndi til dæmis að eitthvað sem hefur verið byggt upp á félagslegum afli sem er heilsuhælið í Hveragerði. Veit ekki hvort þú þekkir það? Já, þekkir svolítið til þess. Og ég fór þar einu sinni að því að ég var með ónýta mjöðum og þurfti að jafna mig. Og þá maður svona lokaður af, þetta var reyndar í COVID og svona, þannig að ég var bara fáum á landinu sem gæti tala við ókunnt fólk, bara stórkostleg gjöf og maður svona lappar fer á milli borða og heyrir svona sögu fólks og svona og svona hvað fólk, bara þann bata sem fólk færði þarna, þetta er stórkostlegt kraftaverk. Og það sem að ég hugsaði þegar ég var þarna og var svo að fara í bæinn. Af hverju er þetta ekki í bænum? Nú er ég að fara í bæinn og það sem að mér er boðið upp á þú veist, eitthvað svona sjúkraþjálfun sem svona rekin sem business eða world class eða eitthvað. Og þá var ég að hugsa að þetta er á sama grunni og uppbygging sundlaugana til dæmis. Að náttúruleikafélagið er að byggjast á sömu hugmynd sem er þegar að fólk er að koma út úr sko menguðum borgum í En það er bara svo margt, það er svo auðvelt að vera alltaf að horfa á hlutina þannig og vera alltaf að pæli bara akkur höfum við ekki þetta, akkur höfum við ekki hitt. Ég var að tala um einhvern krakka í gær, það sem að já, stendur mér mjög nálagt. Já. Og glasið var alltaf svo hálft tómt. Hann var alltaf bara, akkur voru ekki, já, ég get eiginlega ekki, já, ég kom hálf nýs sko. En við skulum bara orða þetta svona, sko. Við getum verið endalaust að pæla í því af hverju hlutinir er ekki svona og af hverju hlutinir er ekki hinsegin og af hverju eru við ekki að gera þetta og af hverju eru við ekki að gera hitt, sko. Og það fer ekki alltaf saman að vera, hugmyndasmiður og dúar, þú veist, þannig að það er rosa mikið af fólki sem ég tala við sem er með fullt af hugmyndum og ég er alltaf bara, já, okkur gerum við þetta þá ekki? Já, það er bara, við finnum það á leiðinni. Ég er alveg samanlega því að við getum sittið endalaust og talað hvernig hlutin ætti að vera. Já. Það heitir að vera sófakomi. Það er að vera rosalega góður í að vita hvernig samfélag ætti að vera. Já. Það sem er að vera, sko, róttækur sósíalisti, það er að fara leiðina og vera í baráttu með fólki þar sem að fólk að vera róttækur sósíalisti, það er að vera í baráttu. Er ég sósíalisti? Nei, ég er bara að segja út frá mér. Nei. Það er að vera í baráttu þar sem að fólk er að berjast fyrir einhverju réttlæti. Getur verið húsnæðismarkaði, getur verið verkefnisreiningu, getur verið einstæði foreldrar, getur verið innflytjendur, en hvað með sko getur verið bara að berjast fyrir það við eigum áfram firðin okkar, við sem ekki að láta stjórnvöld gefa norðmönnum firðin okkar sem er bara gaggalagú einhver sem en bara verður samtíð sem lög núna í vor, af því að við erum bara einhvern veginn búin að missa stjórn á samfélaginu. Amen, já. En ég er stundum að velta fyrir mér, akkur snýst ekki pólitíkin sko meira dúer hana, sko, því að mér finnst oft, sko, ég er nefnilega, þú veist, ég hlusta á þig og svo hlusta ég á bláa liðið og það er allir með fullt af alls konar flottum hugmyndum og eitthvað svona, og svo fyrir inn í borgina og það er rosa mikið af fólki sem er að segja, já, gerum þetta og gerum hitt og ég segi bara, já, þetta er allt gott, það er allir með frábæra hugmyndir, það bara gerir ekki raskat. Skilur við? Nei, ég hef sagt að það séu bara glæru sýningar. Já, akkur getum við ekki í staðin fyrir að vera það liggur við, sko, ég sé bara tilbúin að fylgja sósíalisma, ég sé bara tilbúin að fylgja kapitalisma, bara einhvers gerir eitthvað og einhvern veginn kerir því í gang, sko. Þetta er hættulegt viðhorf vegna þess að þetta er að gera þetta í Bandaríkjunum, að því að fólk upplifir það að sko stjórnvöld séu aldrei að gera neitt. Þú er alltaf að lofa ykkur og bara mín lífskjör er ekkert að batna eitthvað hlis, en ég vil bara eitthvað sem gerir eitthvað. Beitu, hvað heitir þessi þarna? Trump, hann sýtt alltaf að gera eitthvað.
Já, hann ekki að gera raskat. Nei, hann gerir ekki raskat. Nei. En hann elur á þessari tilfinningu sem þú ert að lýsa. Það bara ekki að gera neitt. Og þeir koma oft fram þessi kallar og segja, sko, ég ætla að gera eitthvað. Nú er komið gaurinn sem ætlar að gera eitthvað. Já, en þurfum við ekki að skoða bara track record. Já. Hvað búið að gera? Af hverju kjósum við ekki eftir því? Herðu, en þetta samsvar því að við Er þetta gott viðtal? Við erum að fara aftur í æskunniðina rétt á eftir. Nei, þetta við erum að tala um samspil einstaklingsins og samfélagsins. Og það sem ég hef verið að hugsa, að því að við erum að tala um svona mannræktina sem að þú telur að vera að gera inn í Aþenu. Og fólk var að gera í bindindishreyfingunni og ungmennahreyfingunni og við getum farið í gegnum allar sjálfstæðisbaráttur. Við getum séð, ég nefndi Malcolm X, það er ekki tilviljun okkur hann klæði sig svona, okkur fasan sig svona. Það er það að hann vill vera byltingin sem hann stendur fyrir. Að hann ætlar að vera svartir maður sem er búinn að sigra. Þannig hann afþakkar alla hugmyndur um meðaukun eða allt það sem er verið að tala niður, hann hafnar því og hann bara mætir öllum eins og hann er ekki búfénaðurinn sem að svartir voru 2 kynslóðum áður, hann er frjálsmaður. Ég nefndi Indverjana, það er svona mikið af því sem að er í jóga í dag er hluti af sjálfstæðisbaráttu Indverja vegna þess að þeir voru lágvaxnari og ekki eins stórir og kúarannir og þá var lögð mikil áhersla inn í sjálfstæðisbaráttunni á svona styrkingu líkamans og öndunaræfingar og líkansæfingar og annað slíkt. Þannig þetta er svona þráður sem er allstaðar og að því að við nefnt aðeins að við sitja við rauðaborðið og tala um okkur líður börnunum okkar svona illa að og það er svona hugmynd það að við séum kannski að missa persónulega þróttin okkar. Að við mættum kannski vera meira í bara gamaldags karakter uppbyggingu til þess að geta gert eitthvað betra. Og kannski fókusi bara komin á það við meila bara mælikvarða fólk hvort það sé ríkt eða ekki, það sé bara eini mælikvarðin en ekki hvort það sé bara sterkt eða annað slíkt. Lifi í heilindum? Lifi í heilindum einhvers. Þannig að sömuleyti þá veltum við stundu fyrir sér hvort að ef við ætlum að ná einhverjum árangri að búa til betra samfélag, hvort að við þurfum að vinna með þetta tvennt saman. Annars vegar baráttu fyrir félagslegu réttlæti og hins vegar einhvern veginn svona endurmótun á stöðu einstaklingsins í samfélaginu. Það er alltaf mjög erfitt að vinna með félagslegt réttlæti með einstaklinga sem eru ekki með sterkar skapgerð. Já, það föttuðu kallarnir sem að byggja til bindindishreyfinguna. Þú breytir einhver ef þú ert alltaf fullur Einmitt. Þannig ef þú ert veikur sjálfur þá nærði ekki að breyta ykkur. Það þýr ekki þar með að þú hafnir þeim veikur stöðu sem að samfélagið skaffa þér. Herðu, þetta var inngangurinn af viðtalinu sem að því að mér langaði að ramma það svolítið inn samfélagið og einstaklingsbygginguna. Og þá langar mér núna að vita af hverju þú ert með þessa áherslu á uppbyggingu einstaklingsins. Þessi hugmyndum heimurinn sé harður. Ég er bara þessa hugmyndum heimurinn sé harður og við þurfum að styrkja okkur. Já, ég er bara að kenna það sem ég þarf mest á að halda sjálfur. Herðu, Brynjar Karl, ég spyr oft fólk því hvernig mann fyrst eftir sér. 2-3 ára bara. Og hvar varstu? Ég er bara í svona rimlabúri. Lokaður inni? Já, bara hleypið mér rúm. Svona rimlarúmi. Ég hef ekki séð mikið að þessu. Bara sett ofan í svona rimlum aðstættir. Já. Og ert þú eitt af þessu börnum sem vildi ekki vera barn, taldi vera beittur órétti. Það eru börn sem að þola illa að vera börn. Fyrst leiðilegt að vera barn? Ég man ekki eftir því. Alltaf tala niður til þess? Nei, ég var ekki þar. Og hvar var þetta rimlarúm? Rjúpufelli. Fellanum. Og hver setti þið ofan í það? Bara foreldrar mínir. Hverju voru þeir? Guðlaug Freyja, Sigurður Þór Guðmundsson. Hvaða fólk er það?
Móðir mín kennari, pabbi minn var tryggingasölumaður. Og hvað í Rjúpifelli þetta þá? Þetta ekki í blokkunum? Jú, þetta hérna í blokkunum. Þetta hérna rétt hjá Iðufelli. Þar voru hérna félagsbústaðir sem heita núna. Já. Síðan voru verkamannabústaðir. Já. Þetta var bara svona bland, svona skipulagslys. Fellahverfið, Langa-Vittlisann og allt það sko. Hvaða ár þetta sem þú ert hérna 2 ára? 75. Þannig að þú ert barn þegar Breiðholt er að byggjast. Já. Við erum hérna bara alveg eiginlega í byrjun sko. Já. Þannig að þegar þú hérna hverfi verður svona hluta þínum heimi og svona þegar þú ert að nálgast unglingsárin að þá eiginlega þú ert eiginlega svona eins og önnur kynslóð. Ég kom inn í hérna Unufellið þegar ég var 14 ára og ég kom inn í sko fellahverfið þegar að fólki bara hrúaðist þarna inn, krakkar úr öllum áttum, steypt þarna saman. Ég var í bekk sem voru 31 nemandi en það voru þeir sem sóttu degi of seint í fellaskóla. Það dugði í heilan bekk. Vá. Það krakkamerðin þarna var ekki lítil. Ekki bara ég man ekki hvað voru margir árgangar sko. Nei, bara ekki í árgangi. Ég held að það veri 9 en það getur vel verið með misminnið það sko. Sem þá 9 sinnum 32 eða eitthvað sko. Sem svolítið mikið. En þegar þú kemur út í fellahverfið þá það svona hvað þú fer út á Róló og svo ertu komin inn í fellaskóla en þá komið svona 1980. Já, svona 79. Og hvernig var þetta hverfi? Þetta var sko, þetta var eiginlega svona, þetta svona urban jungle sko, þetta bara svona steypu klumpar og svo bara á jaðrinum ertu bara með móana og elliátnar. Og svo var þetta náttúrulega líka bara þannig að þú varst með allar þessar byggingar og það var náttúrulega ekkert verið að skerma þær af sko, Gerðubergið og já, mikið af alls konar byggingum bara svona grunnar og grunnar og alls konar dót og maður náði sér í timbur þar í kofa og lék sér þarna og hoppaði á 4. hæðina á milli svala með einhverjum grindverkum og þetta var umhverfi sem að þú myndir ekki bjóða krökkum upp á í dag. Áhverju ekki? Já, þetta var allt svo óöruggt. Það var reykt í bílnum, það var engin bílbelti, það voru engar, það var ekkert lokað af í þessum byggingum, það voru engir foreldrar að mæta á íþróttakappleiki, svona 1 og 1 krakki, þú veist, sem átti foreldrar sem mætti. Já, þetta var mjög kreatíft umhverfi sko. Gríðarlega mikið af börnum. Gríðarlega. Og svolítið svona dog eat dog's world sko. Maður upplifði það mjög sterkt. Skoðaði eins og Hagstofunni. Hvað voru mikið af börnum börn voru stórt hlutfall af samfélaginu þegar ég var 6 ára. Í samanburði við þann sem 6 ára í dag. Ég man ekki alveg tölunar en ég held að það hafi verið sko þegar ég var 6 ára og labbaði út að heiman þá labbaði inn í samfélag sem voru 34% íbúana voru börn. Svo sem að labbar út núna út í samfélagið þá held ég að börnin séu eitthvað bara 16%. Þannig að það náttúrulega barn sem að labbar út í dag labbar inn í allt annan heim heldur en að við löpum út í. Því það var sérstök veröld sem var barnaveröld sem var þannig úti. Eigin félög, eigin byggingaframkvæmdir að byggja sko þetta var bara sérstök barnaveröld sem ég ekki alveg viss að sé það núti í dag. Pottið ekki sko. Það var mikið svona ég upplifði alltaf rosalega svona drifkraft og það var aldrei að framkvæma eitthvað sko úti ég meina
það veist, mér sumir setti sér markmið að slökkva á ljósastörunum á kvöldin, bara upp lönguvillisuna. Með því að sparkið það? Já, og slöknaði á þeim í smá tíma. Ég var upp í Breiðholti með dóttur minni, við áttum meiriðangað og hún þekkir svolítið til þar. Hún sagði, ég sagði, þetta ekki hverfið sem við ættum að búa í? Það var svo gaman að koma hann í verslunarmiðstöðuna í Hólunum, þar sem maður getur labbað til Afríku og til Póllands og það var bara svo... Thailands. Já, Thailands, það var svo skemmtilegt. Og það var svo, nei, það er hérna, kveikt í strætóskilunum hérna. Það er kveikt í strætóskilunum. Já, ég held að sé bara engin strætóskil eftir en það er kveikt í þeim, sko, allavega 1-2 í viku. Það er sömu menninir og voru að sparka í ljósastöruna. Mér er þá að. Já, svo fær maður samt svona á tilfinninguna, sko, og mikið af þessu liði er bara að deyfa þessar hvatir allar bara í einhverjum símum og tölvum og svona. Það er svona, já, það er ekki sama skemmdar og rosalega skemmdar fyrst í gangi. Ég ótti að velta fyrir. Eða var? Var. Já. Það mátti bara ekkert vera í friði, sko. Þú veist, menn fór út og kveiktu í netunum í mörkunum, sko, því að á vetuna, sko, þá bránuðu þau og þau drippuðu, þetta leit aldrei flott út, sko. Þannig að maður mætti stundum bara í skólan á mánudegi og þá var búið að kveiki í öllum netunum og rosalega skemmdarfýsn. Af hverju? Ég hugsa bara að ég maður svona horfa á þessa strákastundum, sko, þeir þurfa bara eitthvað að gera, sko, og þá er betra að gera þetta en ekki neitt og þarf bara að fá útrás fyrir einhverju. Þannig að það svona skiptir svo miklu máli að taka þessa krakka og beina þeim í einhvern farveg, sko, gefa þeim eitthvað viðfangsefni sem að er svona uppbyggilegt en ekki niðurbrjótandi, sko. Það hefur ekkert breyst. Þegar þú varst ungur í Breiðholtinu, voru valkostir, var verið að bjóða strákunum upp á einhvern starf? Já, það var eitthvað, sko, en þetta var eins og til dæmis bara knattspyrnufélagið Leiknir var náttúrulega bara rekið þarna með mjög miklum vanefnum. Eina aðstæðan var bara opin malarvöllur. Það var ekki einu sinni, sko, skúr fyrir sífur þarna. Og þetta var einmitt það sem ég er að segja í byrjun, sko, þannig að þegar þú varst að bera þig saman við til dæmis vin minn sem var í KR og annars sem var í Fram, hann datt aldrei í hug að fara út úr hverfinu, sko, til þess að gera þetta, að þá þegar maður hugsaði tilbaka þá var strax rosa mikill munur á Breiðholtinu og annars staðar og það er nú bara svona dálítið það sem er ennþá í gangi sem er bara svona ákveðin svona tribal kultúr og svona hvernig íþróttahreyfingin einhvern veginn, sko, já, því að það er mjög áhært að pæla í því að Breiðholti í raun og veru og það sem við erum að takast á við að þeim núna er bara 50 ára, ef ekki eldri saga. Þú hefur þetta verið þarna fyrir 50 ára? Eða, sko, ég er að lesa einhverja pistla sem einhverju foreldrar er að skrifa varandi aðstöðuna sem að til dæmis Leiknir var að takast á við og þetta er bara enn þann dag í dag, sko. Þetta er bara áhugaverð, sko, því að þegar ég fæ þegar konur sem voru að spila körfubolta fyrir 20 eða 30 árum síðan koma inn og sjá hvað við erum að bjóða upp á og hvað er boðið upp á, þá segir allir, já, vá, þetta er bara orðið mjög gott. En það sem er að gerast náttúrulega er það að allt sem heitir aðstæðu, umhverfi og tækifæri er að batna og er í bætingum allstaðar. En það er alltaf rosa mikið gapp á milli, til dæmis í körfinu á milli kvenna og kalla. Og það sem að ég tengi svo við til dæmis bara konurnar sem eru í körfin í dag er það að þú þekkir ekkert annað og þú í raun og veru fattar ekki bilið og þetta er einhver svona coping mechanism hjá manni að maður bara segir, maður er ekkert að leiða hugan að þessu, þetta er bara það sem maður hefur, ég ætla bara að vera hérna og svo kannski áttar maður sig ekki á því fyrir maður orðin eldri að þegar maður er ekki sama virði, sko, að þá hugsa maður bara, já, heyrðu, andskotin, nú skil ég hverjir það eru sem er að, eins og til dæmis þegar ég fór í high school til Bandaríkjanna, ég var 17 ára gamall og ég var svona bestur í mínum árgangi
snemma landsliðsmaður í körfubolta, snemma að spila með meistaraflokki, svo fer ég út 17 ára gamall og ég hugsa bara, ég er búin að missa þessari lest, þessi lest er löngu farin. Og þetta nefnilega það sem mjög áhugavert þegar maður að valdefla hópa, sem ég segi, sko, ég horfa á einhvern krakka, ég horfa á einhverju konu, ég segi bara, auðmikið þú, þetta alltaf leiðilegt, þetta alltaf ömurlegt, mér langar að gefa þér tækifærin sem ég fékk ekki, þá jafnvel bara mætur því að fólk segir bara, býtu, láttu mig í friði, skilu, hvað ert þú að bralla? Tróða þínum gamlu draumum upp á mig. Já, og bara, ég er ekkert að biðja þetta, en það er þetta, sko, þú veist, svo kemur eftirsjáin löngu seinna. Þannig að þetta er rosalega skrítin staða að vera í, að vera einhvern veginn að ég sé að segja þér, heyrðu, þú verður að læra að lesa, skrifa og þetta og gera það almennlega og svo verður þú að læra að bæta þig í körfubolta sem er þá í raun og veru þú þarft ákveðin svona trait, ákveðina dygðir og skapgerð sem fer í það sem að þú getur sögðin tekið með þér eitthvað annað. Hérna byggir upp þessi verkfæri þín og þetta er rosa sérstakt og ég held að þetta sé ástæðan fyrir því að mjög margir segja bara til dæmis bara þjálfara sem ég verið að tala við, sko, sem hafa verið að þjálfa stelpurnar, sko. Þeir segja bara að ég nenni þess ekkert, sko. En svo er bara málið að svo alltaf reglulega að þá farið ykkur á svona pósta sem er bara, heyrðu, takk fyrir þetta og það er svona það sem hvetur mann áfram, sko. En aftur, þú veist, þetta er skrítin stað að vera í. Er það því að Breiðholtið er svona vettvangur og þetta Breiðholtið í gamla daga, þannig að það sem að þessi barnaveröld var kannski takmarkað það er mjög gott orðið yfir þetta var algjör barnaveröld. Það er náttúrulega getur verið ógeðslega grimmur heimur, ofboðslega óskipulög barnaveröld, það er náttúrulega bara einelti og það er einhverju sem að trjóna þar, einhverju sem einhverjir kongar og svo margir sem að verða bara undir og meiðast. Þetta var þannig heimur. Já, mér fannst stundum svona eins og óheft skólalóði getur verið bara hryllingur. Já, og þetta er áhugavert að maður er svolítið að skoða þetta. Það er rosa mikið af krökkum sem að segja bara, þú veist, sem voru þarna og voru fullorðið fólk í dag sem sagði bara, þú veist, þetta er bara það sem bjó mig til og ég hef aldrei viljað skipta á þessu. Hvað var það sem að þessi harka í barnaheiminum? Ég man til dæmis bara eftir því að þú manst eftir því þegar þú, sem sagt, fórst í svona smá, þetta voru smá undirgöng þegar þú fórst úr Fellahverfinu yfir í Vesturbergi og Keilufellið. Það sem að normenn reistu hús fyrir Vestmanninga eftir gosið. Og þar voru einhverjir ribbaldar. Þetta var bara svolítið eins og í dálítið eins og í Star Wars, sko. Þegar maður fór þarna í gegn, þar var ákveðin þjóðflokkur og þar var maður oft bara tekin í gíslingu, sko. Það voru ég var í Vesturbænum, sko, ég er eldri þú. Já. Þá voru óaldafélög, ég var í Hauskúpunni. Ég átti gaddavís svipu þegar ég var 6 ára. Ja, menn voru með legur sem skutu úr tútubussum sem voru framan á hjólunum sínum, sko. Og ég man eitt strákurinn misti auga, sko. Já, ég er með ör við hliðina, ég var bara heppinn að fór bara, þú veist, 1/10 og sentimeter. Svo náttúrulega er eitt sko hámark þessa tíma var náttúrulega þegar það var stríð á milli Seljahverfisins og Fellahverfisins. Manst þú eftir því? Nei, ég er á öðrum tíma upp frá, sko. Já, þetta var svo myrkum miðöldum, sko, þegar það var safnað að því að sko allar þessar blokkir eru bara eins og einhverja svona herbúðir, sko. Og ég man nú ekki akkur þessi styrjöld braust út, en ég man eftir ég verið 10 ára gamall og það verið að safna í lið og það var bara heikaflar og eldkindlar hjá unga fólkinu sem sko fór hringinn í kringum róluvöllin í Iðufellinu, svo voru bara útsendara sendir og það var hringt á allar bjöllunar, það var bara að stríða, það var bara allir mæta og svo voru bara allir foreldrarnir bara upp í einhvern veginn upp á svölum, horfa á þessa fylkingu fara og svo mættust menn með mónokólkoktela og tókust á við Seljahverfið og það er svolítið svona mark þess tíma, sko, að fjölmiðlar tók sér saman það að birta ekki fréttir af þessu
til þess að það ekki stigmögnun en þetta gerðist einhverja 3 daga í röð og þú veist, og maður bara að hugsa hérna, Gunnar, gæti þetta gerst í dag? Ég veit ekki. Nei, sko, ég meina að þú færir ekkert, það var ekkert bara hringt á alla bjöllurnar og allir foreldrarnir væri bara, já, hvert að fara? Ég er bara að fara hérna í stríð hérna upp á Breiðholtsbraut. Gegn helvítis fólkinu í selleikarinu sem eru kakkalakkar. Sem er bara einhver allt annar þjóðflokkur. Þetta er ekki mennst. Þetta er ekki mennst, sko. Mannlegt eðli. Ég veit ekki, mér finnst gott að staldra við þetta því að það er verið kannski ræðu við á eftir svona hvernig staðan í Breiðholtinu er í dag. Kannski hefur Breiðholti bara alltaf verið eins af því að við tölum svolítið mikið Breiðholti í dag út af fjölda einflytjenda í hverjunu. En þetta var náttúrulega hópar af fólki. Það er til svona kenningar sem getur sagt að það sem er svona brýst út, það er rík tilfinning fyrir því að þú ert í samfélagi sem að þú ert ekki svona velkomin inn í eða tilir þér ekki, þess vegna þessi skemmdafýsn og þess vegna er þessi brot gegn bara lögum og reglum af því að þær sjóna mér ekki. Það eru til þess að halda mig niðri, það eru fyrir ykkur aðra og þá verður svona órói í hverjum. En svo er þetta líka bara, fólk kemur allstaðar að, eins og Breiðholtið, byggðist upp af fólki sem var að koma utan á landi og úr Vesturbænum og úr Vogahverfinu og hvað sem er og það stifti saman einhver hópur. Kannski er ekki svo og það átti ekki til dæmis að byggja upp sterkt íþróttafélag þar sem ég held að menn hafi haft aðeins í huga þegar þeir byggðu upp til dæmis Grafavog. Þá virðist eins og það hefur verið sett aðeins meira effort í þetta en svo er það líka bara mjög áhugavert bara allur tribal kultúrin hann er alveg svakalegur í íþróttafélagum á Stórvík. Þetta er mjög toxic allt saman og þetta er vanþroskað. Að leikni hafi verið haldið niðri? Já, það verðst að grínast. Nei, Rúnar Kristinsson bjó hliðin á mér. Hann var ekkert lengi í leikni, sko. Þannig að eldri félögin sem voru í hverfum sem voru eldast og voru færri börn, að þau höfðu hag af því að halda leikni veikum, það sem hlutfall barna í hverfinu var náttúrulega margfalt á við í Vesturbænum eða í Fossvoginum. Sko ég hugsa að það hefði verið flott íþróttafélag í Breiðholtinu á þessum tíma þá hefði Breiðholti bara dominatað, sko. Ég var reyndar mjög heppinn, sko, þegar ég var að byrja, sko, að 9 ára gamall og það er dálítið þetta sem að ég byggja og þá lendi ég bara svona algjörum skáta höfðingja, Sigvalda Ingimundarsinni sem var leikfimiskennari í Fellaskóla og það byggðist upp bara svona rammi í kringum hann. Þannig að því ég hugsa tilbaka þá var ég ekkert að spila með í körfubolta, ég var að spila hjá Sigvalda og það sem að hann gerði, sko, sjálfur til þess að gefa okkur tækifæri, sko. Og þegar einhver sýnir þér áhuga og er að kenna þér ýmislegt og ég man alltaf eftir A4 blöðunum sem við fengum fyrir túnringar, sko. Það var bara svona guideline það hvernig áttur að byrja daginn, bara vaknaði klukkan þetta og fáði ljúffengan morgunverð og teygðu aðeins og leiddu hugan að einhverjum hlutum og búðum rúmið þitt. Já, reyndar ekki, en þú veist, hann hefði alveg síðan geta bara farið þangað ef það hefði verið eitthvað vandamál. Og þetta skipti bara öllu máli og þetta er bara einn maður. Þannig að þú veist, þetta er dálítið, ég er bara dálítið held ég að koma þaðan, sko. Hvað er það? Er það skipulega starfið? Því að það hefur alltaf áhrif á þroska okkar. Ég held að flest geti svona bent á svona þá fyrsti utan fjölskyldunar sem hafði mótandi áhrif á okkur. Fyrsta fyrirmyndi sem við finnum fyrir utan fjölskyldunar. Getur haft mikið. Já, sko, og það sem er áhugavert þetta er að þegar ég er 9 ára gamall þá er Sigvaldi bara svona ákveðin svona föður ímynd, sko. Og ég ætlaði mér að vera þjálfari. Ég hef aldrei kvikað frá því eins og Sigvaldi. Hefur verið í sambandi við hann eða er hann á lífi? Hann dó fyrir mörgum árum. En nei, ég var í sambandi við hann. Hann var
var alltaf upp í Breiðholti mikið, kenndi sund og það alveg hópur manna sem á honum mikið að þakka bara var kendi frjálsar að hann kom í körfuna og var ekkert ég held að hann hafa ekki spilað sjálfur sko veist, hann bara ákvað að keyra þetta í gang og okkur vantar meira svona og þetta líka það sem ég að reyna að fá íþrótta yfirvöld og borgina til þess að átta sig á eins og til dæmis bara hann upp í Breiðholti það allt, ég skrifaði þessa grein sem þú sást þarna sko, það var alltaf að miðstýra einhverjum svona verkefnum til að sálarlausum miðstýringum á einhverjum verkefnum að henda þetta inn, það engin sál, það ekkert human touch, það engin stígvél á jörðinni þetta ekkert rosalega flókið þetta kostar ekkert rosalega mikið ég þarf ekkert rosalega mikið þú veist annað en það sem þetta til stað við erum með íþróttahúsið þarna og það var mjög áhugavert þegar við ætluðum að fara þarna inn hvað menn börðust fyrir því að við færum ekkert inn þó það væri ekkert annað til þess að fara þarna inn þetta allt svo skrítið Þú leggur mikla áherslu á þau áhrif sem að Sigvaldi hafði á þig og það það sem að þú vilt hafa á krakkana og þú trúir því að við byggjum upp samfélag og einstaklinga á þessum grunni en ekki kannski einhverjum svona verkefna áætlunum Nei, svo þarf líka bara dálítið að vera þú veist, eitt sko, Íþróttasamband Ísland keyrir margar af sínum stefnum á okkur norður kóreskri playbook sko þú veist, einhverju fyrirmyndafélag ISI hvaða klósettpappir það? Ég veit ekki. Þú veist, það bara eitthvað, þú þarft eina sem þú þarft til þess að fá einhvern stimpil, einhverja siðferðislega leyfisveitingu til þess að vera með allt niður þig, að þú hafir stefnu í málum jafnréttismál, svo það þverbroti fram og tilbaka stefnu varðandi fjármál. Svo hefur verið að kúka bækurnar alveg fram og tilbaka, sko, en ef þú ert með stefnu þetta og það hefur verið að reyna, sko, þetta á alltaf að vera svo ógeðslega einsleitt og svo útópísk krafa það að íþróttafélögin eða vera fyrir allt fyrir alla. Það svona álíka gáfulegt og þú ætlar að búa til eitt stjórnmálaflokk sem á að vera allt fyrir alla. Þetta galið. Og allir þeir sem kenna þarna inni, sko, þú veist, þeir þurfa helst allir að vera búin að taka sömu námskeiðin. Þú veist, það á ekki verið neitt fjölbreytileiki. Þú átt ekkert að geta, sko, ef að þú átt börn í einhverju ákveðnu hverfi, þá tilheyra þau bara einhverju hverfafélagi alveg sama hversu vel hverfafélagið hugsa því og þess vegna er náttúrulega mjög slæm hugmynd að vera með hverfafélagi til dæmis hverfi eins og sko Breiðholtinu þar sem þú ert með sko Seljakverfi sem er allt önnur ekonomía heldur en þú ert með í Fellánum og já, þetta og það sem þarf að gera það sem er nefnilega áhugavert í þessu og það sem ég er að vonast eftir að gerist þú veist, mér langar ekkert að sjá þetta brenna mér langar bara að sjá fólk byrja að ræða þetta tala þetta en mér langar aðeins að því að þetta bera saman svona, það sem að yfirvöld leggja mælikvarða á og það er oft þannig að þegar það verið að byggja upp eitthvað struktúr í mikilli fjarlægð að þá er það vegna þess að ég er svo fjarri þessu að þá þarf ég að geta fylgst með einhverju sem er mælanlegt og það er að gera svona kröfur að við viljum fá þetta einleiðing og þessu allt sem ég get mælt og þá er bara batterið byrjar að snúa sér að því að uppfylla þessi mælanlegu skilyrði en það sem þú ert að tala í Sigvalda línunni það er ómælanlegt fyrirbrigði sko það er mælanlegt að því leiti að fjárfestingin fer ekkert á millimála svo eru hlutir og verðmiðar sem að er ekki hægt að teikna upp sem er sko auka afurð við það þannig að sko ég meina það að ég fái inn til dæmis stelpu sem að verður fyrir ofbeldi heima við er af erlendum uppruna nær umhverfi hennar er ekkert annað en bara við ákveðum að fara skrefinu lengra og láta okkur hana varða segja ekki bara
heyrðu, hér ég bara með einstakling sem að sko hennar áskorun bara fyrir utan mitt valdsvið eða fyrir utan minn áhrifarhings eða bara áhugahrings sko. Og svo þegar að svo þú sér stöðuna sem við komum í og svo heldur hann áfram og þú stútir bara þetta uppeldi sem hann að fá og þú bara rétt veitir því aðtekli bara já, hér verið að nota íþróttirnar til þess að kenna huglæga, félagslega og svona leiðtoga hæfileika. Þú veist, þegar þessi einstaklingur síðan fer að finna sig og fer að plumma sig, þá getur þú sagt sko, að það kom til mín stjórnmálamaður og hann benti á eina stelpu sem hann fylgdist með hjá okkur, hann sagði sko, að við höfum verið að reyna að fjármagna það að fá inn starfsmann hjá okkur sko, því að ég með svo mikið af krökkum sem útheimta svo mikla vinnu bara í svona einhverju umsýslu sko, eins og sjónskerta stelpan sem þú sást í pislinum sem ég var að eða í fréttagreininni eða allir þessir krakkar sem að þú veist, búa í þessu andvaraleysi eða sem að foreldrarnir viti ekki einu sinni sko, að hún að æfa eða viti ekki hvernig þau geta nýtt sér tómstundastyrkin frá Reykjavíkurborg eða ætla ekki að styðja við þau þegar þau fara í keppnisferðalög einhvers staðar út á landi eða tölum bara ekki skóna eða bara stelpa sem bara drepast að hún með flata fætur og hún þarf að fá innlegg. Þú veist, þetta er svo mikla munaðarvörur og þetta er grunnforsendur fyrir því að krakkinn getur bara verið á jafnréttis grundvelli þegar hann að stunda sem sagt íþróttina og ég sem þjálfari, hvað ger ég best? Það sem ég gerir best í raunveru að þjálfa krakkana í það að þau sem sagt finni mátt sinn og megin í því að verða góð í greininni, læri til dæmis bara hvernig á að verða betri og ég bestur í því en 80% af tímanum hjá mér fer í raunveru það í umsýslu með þessum krökkum, þannig að í raun og veru það gildran, þannig að gildran sem ég tekin í að því að ég segi alltaf sko, að því að mér hefur fundist Reykjavíkurborg stilla dæminu svolítið þannig upp að þeir segja bara, já við viljum bara skoða þáttöku barna í hverfinu burt séð frá gæðum þeirrar þáttöku bara sko í magni og bara í gæðum sjálfum sko og og ef að Reykjavíkurborg getur raun og veru bara sýnt fram að það að hér kom einhverjar kennitölur einhver tíman inn, þá geta hent því upp og sagt, já var aðeins fleiri tómstundastyrki nýttir og eitthvað svona, skiptir engu máli hvað í gangi, þannig að það þetta að kúka upp einhverja góða tölfræði til dæmis fyrir kosningar þannig að það sem mér langaði að spyrja sko, nei, býtu, leið mér að klára þetta þannig að nú ég í sjálfboðavinnu og ég auðlind þarna uppi, þannig ég að reyna að finna leiðir til þess að fá einhvern starfsmann til þess í raun og veru að geta sem sagt tekið þetta að sér og það myndi kannski kosta okkur 5-6 milljónir sem myndi þá fría upp tíman hjá mér og ég geti sett sem sagt gæðin inn í þetta, það skilur náttúrulega engin gæðin í mér að því að það engin að velta fyrir sér hver hugmyndafræðin hjá mér það allir bara að velta því fyrir sér að ég sé eitthvað gargandi á einhverja krakka, það fyrir innan við 1% af tímanum í að garga á liði sko og og svo þegar við berum það til dæmis saman að þessi eina stelpa sem að fyrir gegnum þessi barnavendar þetta barnavendarferli og allt það sem í gangi og svo skilum við henni sem sagt út í samfélagi bara drullu valdeldri búin að taka tráma sitt og prósessa það og það ekki leikur hindrun allt í einu þetta bara orðið styrkurinn hennar og eitthvað svoleiðis að þá hefur ráðherra sagt mér það að svona stelpa á ákveðnum tíma kosti sem sagt sveitafélagabilinu 50-70 milljónir á ári þegar svona einstaklingur lendi og aftur og ég hugsa bara af hverju þá ekki fólk að koma inn í starfið hjá okkur og kynna sér það sem í gangi og segja bara, heyrðu, ok, gerum rannsókn á þessu. Hér ákveðið x mikið af stelpum, hér x mikið af þýðinu hér, hvað mikið af þessum stelpum sem að
sko enda í eitthvað af þessum kerfum sko sem að eru náttúrulega, þetta er engin smá hít sem að þetta í raun og veru þegar einhver krakki hérna fer út á sporinu sko og þetta finnst mér vera mér finnst svo mikið af þessum verkefnum sem hefur verið að ganga út að vera svona reaktív við höfum alltaf að vera að bregðast við vandanum að því að forvörnin, hún mjög ódýr en það nennir enginn að stúdera sko bæði út á hvað gengur hún, það engin umræða tekin hana, heldur að fólk sé að reyna að finna bara, byrju, hverjir þarna? Ég þekki nefnilega fullt af fólki, sko, í gær, mér langar svo að tala það, þá sem sagt, fæ ég 2 símtöl af svona fólki sem hefur svipað sög og segja, en gaf undan og fór út úr hverfinu. Þetta bara í gær. Og segði bara, við reyndum þetta gekk ekki, segðum bara fuck it, við ætlum ekki að gera meira af þessu og þetta allt í boði borgaryfirvalda og ég veit ekki hérna ég veit ekki hvað kröfu ég á raun og veru að gera á borgina satt að segja, en það sem galið þegar þú síðan nærð árangri því að það sem við gerðum við erum síðan að ná árangri og hann er greinilegur á mjög stuttum tíma og við getum ekki labbað inn og sagt, við erum ekki að kynna neinar hugmyndir, við erum að kynna verkefni sem í gangi og borgin mesta trægðan við að við tökum sem sagt næsta skref. Búin að sjálf lýsa yfir því hver staðan þarna. Þannig að sko, það mjög auðvelt að tekna upp einhvers konar return of investment í þessu öllu saman. En svo bara fyrir utan það, þá mjög erfitt til dæmis að mæla það þegar til dæmis þessi einstaklingur byrjar síðan að gefa gjöfuna síðan tilbaka. Ég með hérna stúlku frá einhverju landi sem allt í hennu verður fyrirmynd fyrir einhverjar aðrar stúlkur og hún tekur við keflinu. Og tengingin verður ennþá meira heldur en þessi forréttinda seggur hérna miðaldra kall sem sagt ég Þetta með að fylgst með einhverjum svona kennitölum hjá borginni. Já. Og stefnan sett til þess að laga þær. Ég vil halda aðeins áfram með hérna, Sigvalda, þetta sem ómælanlegt. Það hugsaðir arfleðina hjá svona manni. Já, ég veit það. Já. Það sumt sem að bendir til þess að við séum frekar að horfa á eitthvað sem svona mælanlegt og eru með eitthvað svona átök í gangi til þess að reyna að hreyfa eitthvað svona mælanlega tölur. En séum kannski búin að missa sjónar af svona menningu sem samskipti manns til mann frá manni til manna manni til manns sem sko á því samfélag okkar byggt upp. En það af því það ekki mælanlegt og ég meina það ekki hægt að fjölfalda Sigvalda eða eitthvað. Það þetta fjölfaldan. Já, það þetta hægt að gera. Það hægt að gera það. Þess að hika ég aðeins, því að þegar ég var að segja það þá það hægt að ekki hann nákvæmlega, en það hægt að íta undir að það verði til fleiri Sigvaldar, að hann fái meiri stuðning og meiri styrk, geti unnið betur. En það eins og þegar þú í svona mikilli fjarlægð við að stýra hlutum, að þá það erfitt, vegna þess að þú hefur ekki tök á því að fylgjast með því og þess vegna hneigjast yfirvöld. Þetta getur verið borgaryfirvöld, þetta getur líka verið sko stjórnir í einhverjum fyrirtækjum eða þetta getur verið banki sem bara ófærum að greina sko þarfirnar upp í nærsamfélaginu vegna þess að þeir eru með einhverja áhættu greini Excel skjöl og eitthvað fleira, þannig að sko módelið yfirtekur hérna svona mennskuna eða menninguna. Margt sem að bendi til þess að við séum einhvers stað þar, þessi hluti af vandanum í samfélaginu. Að við höfum annarkort treystum ekki hvort öðru, treystum ekki mennskunni. Svo nefnilega, þegar þú talar treysti sko, að því að svo veit ég alveg hvernig þetta eins og bara varðandi það sko, því að fólk segir bara býtu, akkur Brynjar í hérna einhverju sjálfboðalinn vinnu hérna 40 til 60 klukkustundir á viku sem að tekka inn í þetta ár eftir ár eftir ár. Það hlýtur að vera eitthvað hidden agenda sko. Þú veist, það annarkvort að allar hann í pólitík, hann kannski bara pedofíll. Þú veist, hver gerir svona?
þú veist, bara hvað þú veist, og það sem svo áhugavert við þetta það, þú veist, það að byltingin étur alltaf börnir sín einhvern veginn, þú veist, þannig að þú veist, hvað á Reykjavíkurborg í raun og vera að gera, þú veist, hvernig á hún að sko, og þú veist, ég ekkert að segja sko, því að það eitt sem mjög náttúrulega mikilvægt að gera þegar maður að gagnrýna yfirvöld, þú veist, var ég til í að fara inn í þetta og gera þetta. Þannig að sko það sem ég finnst bara erfiðast í raun og veru þegar að ég á gólfinu, hann á árangri og það vera að sáldra hindrunum hugsanlega vegna þess að ég kannski óþægileg breyta í þessu, þú veist, að því að og ég held að það sé, ég held að andvaraleysið sko og afskiptaleysið komið dálítið frá því að menn eru náttúrulega líka bara dálítið pælið, hver hagur minn í að fara þarna inn og hjálpa einhverjum gæja sem að heldur svo kannski bara áfram að gaggrýna mig, og þá áttar maður sig á því að fólk sem að fer í pólitík og svona, það ekki valdelt að því leiti að þú ert að fara þarna í einhvers konar þjónustu. Þú veist, það var enda ráðherra sem hafði samband við mig í gær, ég mjög spenntur fyrir því og ráðherran segir, þetta allt rétt hjá þér sem þú skrifaðir. Varðandi Breiðholtið. Og þá hugsa, og þá fær maður svona, já, kannski eru einhverjir þarna úti, þú veist, maður bara sér það ekki, maður finnur það ekki, þú veist, þú náttúrulega heyrir kannski mest af þeim sem eru að mikið auglýsa sjálfan sig, eru sjálfum glaðir og það fer mikið fyrir þeim og það getur verið mjög erfitt að feta þennan veg að vinna einhverja hluti og alltaf hafa áhrifin og vera með mikið inside reality en lítið outside perception sko og þessi balans sko að milli þú veist hégómans og auðmýkt ennara og allt þetta að þá það sem að ég svolítið að velta fyrir mér líka bara þetta, þá það þarf að skapast einhver umræða leið og byrjar að ræða hlutina eða gaggrýna þá eru menn svo fljótir að skelli lás og þá fattar maður til dæmis eins og íþróttaforistan á Íslandi hún í rosalega lélugu formi til að taka við alls konar gaggrýni eða debatti og íþróttafélögin sjálf til dæmis þau eru svo vanþroska, þau eru alltaf tilbúin að segja hvað eru flott og æðislega þegar allt gengur vel og hvað þetta flott, en svo þegar gengur illa að þá alltaf þessu spili að við erum bara sjálfboðaliðar og hér bara fólk sem að reyna að halda þessu starfi gangandi, þannig að það svolítið verið að stilla svona réttlætingar. Já, þetta endalausar réttlætingar. Þú voru að passa þig á ráðherranum að því að þegar það kemur fram gagnrýni í samfélaginu að þá getur ráðherra heyrt í þér og færði inn og spjallar við þig og þú fær svona tilfinningun að ráðherran ætli nú að fara að gera kannski eitthvað í þessu og þú slakar á gagnrýninni að því að þú hefur væntingar að koma ykkur út úr þessu, svo líða mánuðirnir og missirinn og árin og ekkert gerist og allt í einu rekkur þú upp við að hafa fært baráttuna þeina inn í bakherbergi valdsins og farið enga uppskýru. Þannig að ég hveti til þess að halda baráttuna áfram úti líka. Já. Ekki Nei, og svo líka bara, þú veist, að það ömurlegt að maður þurfi að vera að fara alltaf í einhver leiðindi og plammeringar og þú veist, virkja mótþróa streituröskunna til þess að eitthvað fyrir gang vegna þess að svo hitti ég oft fólk sem að gerir aldrei raskat sem segir, já það er nú örugglega að gera þetta öðru vísi. Það þarf nú ekki að vera með svona leiðindum, þú veist, og leiðindin voru ekkert annað heldur að tala bara tæpitungu laust sko og og það áhugavert aftur, það allir svo reaktífur sko, það bregst enginn við fyrir en einhver fer að væla, fyrir einhver fer að kvarta, þú veist, fyrir einhver fer að vera með einhvern mótþróa sko. Það veist, þannig að þetta þessu það alltaf í lagi sko. Já, ég veit það, ég ekki að segja að það sé ekki í lagi. Það bara hrópar ykkur á hjálp og við fyrir þangað og það bara hlutið af mannfélaginu. Ég held þetta að sé að það orðið svo neikvætt að hrópa og gaggrýna að það talið að það sé eitthvað Var það þessuna sem að þú varst að tala myndina hann í byrjun? Myndina Þú veist að segja að það hefur verið skrítin mynd sem byrtist Já, Reiðikallinn. Já, Reiðikallinn. Já, af því það búið að sko og Vísir hendi mér alltaf upp. Ég alltaf öskrandi eitthvað þegar Vísir að byrta myndir. Sko. Það búið að grafa svo undan því sem að ósikju vegna þess að það eru þeir sem að gaggrýna eða hrópa hjálp eða segja stöðu sína og deila reynslu sinni sem eru náttúrulega að búa til
skilning okkar á því hvernig samfélag okkar það er eins og krafan sig að allir sé að segja eitthvað bara hérna þetta frábært, við erum að horfa á forsetakosningarnar núna, það munur hneigjast út í það að þetta verður keppni það hver getur sko mært Íslands samfélag meira og talað hvað þetta við séum frábær, þó svo að við ættum kannski frekar að vera að ræða það sem er að leiðilegt að veitna í Bill Gates, hann er svo skrítið maður, en hann sagði ekkert tímann að ég nenni ekkert að tala það sem er í lagi, ég er bara að tala það sem er eitthvað að því það er að laga það, við þurfum ekki að laga hitt, en ég er ekki að segja að fara þangað, en stundum er eins og krafan í umræðinu sé að við bara að tala það sem er í lagi, að því að við viljum ekki ræða það sem er að því við ætlum ekki að gera í því, að því að það er eiginlega að vera að sannfæra okkur sko sátt við óbreytt ástand. Þess vegna ég held að fólk ekki að biðast afsökunar á því að koma fram og vera alltaf að gagnrýna og segja að það er leiðilegt að þurfa að gera þetta. Það er það á ekki að vera leiðilegt. Það er bara leiðileg viðbrögð sem maður fær þegar maður er að gagnrýna, en ég ætla að halda því áfram sko. Því að ég bara veit ekki okkur í veröldinni ég ætti að þagna sko. Og ég er svona aðeins að læra þetta þegar ég hef ekki verið pólitískur sko, eða svona, þú veist, ég hef ekki verið eitthvað, en þetta er pólitíkin mín, klárlega. Herðu, förum aftur í Breiðholtið, þarna í vöggunni, foreldraðinir, hérna, það sískinni. Já. Hvað er þetta í rauðinni? Ég síðastur. Og degraður? Pottjart. Allir ánægði með þig? Allir ánægði með mig? Ég spyr stundum hérna, það er svolítið kynslóðskipt hvernig svörin eru. Ég spyr, þú eru ólst upp, fannstu þú að værir elskaður? Víða, já. Á heimilinu? Víða. Víða á heimilinu? Já. Nú. Skytið svar. Já. Það var ekki allir sem að þú fannst ekki viðurkenningu og ást frá öllum heimilismönnum? Já, það var gloppótt. Stundum? Já. Þannig þú myndir ekki segja að þú hefur verið alin upp svona við ástríki? Ég ætla bara að segja pass á þetta. Ég hef bara veltað fyrir mér að sá sem að opna hurðina og þannig þessi barnaveröld sem við vorum að tala áðan. Já. Hvernig hann kemur svona nestaður heiman. Ég meina, sum okkar voru svona begluð af ýmsum ástæðum og erfiðleikar heima og sum voru þurft að bera skömm sem já, við vorum alltaf við vorum dysfunctional fjölskylda. Það sem bara orðaða þannig. Og það hefur haft mótandi áhrif á þig? Gríðarlega. Og sá, segjum að þetta sé 6 ára sem er að fara út í barnaheiminn. Sko, sá Brynjar Karl sem er einhvern veginn hann er með einhver sár, hann er ekki viss að hann sé velkominn og hann sé nógu góður. Er hann ennþá inn í þér? Alveg pottþétt. Já. Og hann getur stundu stjórnað? Hann getur farið í... Já, hann bara tekur völdin stundum. Já, þá er þú bara komin í aftursætið og hann... Já. Hvernig alltaf að temja hann dreng? Hvernig? Sko, það er læra að lifa með hann. Ég var nú bara síðast að lesa daginn, það eru svona ákveðnir svona varnarhættir sko, sem maður hefur sko. Og einhverjir af þeim eru kallaðir sko svona vanþroska og svo eru aðrir sem eru svona þroskaðir varnarhættir. Og til dæmis bara ósérplægni er varnarháttur sko. Þá óþroskaður? Já, eða þroskaður? Þroskaður sko. Já. Þannig að hérna það er hljómað svona ósérplægni það getur líka verið svona miskuleysi gagnvart sjálfum sér. Pottþétt. Þú getur kertið út. Já, og svona vinnu alka tendensa sko, því að nú var það þannig að ég ákvað. Þú ætlar að sanna því hér? Já, líka bara sko, já, ég líka ákvað bara hérna að eins og til dæmis bara ég ákvað að drekka aldrei. Og það var mikið drukki í kringum mig.
þú veist, og vinir mínir, þú veist, byrjuðu snemma að drekka og svo framins. Og gekk það hjá þér? Já, ég hef aldrei drukkið. Og en þú veist, þá deyfum maður sig í öðrum hlutum, sko. Eins og til dæmis vinnu eða viðfangsefnum. Og þetta alki sem aldrei drukkið? Klárlega, og ég vissi það mjög snemma. Það er klikkuð einhvern á manni. Já, sko, við skulum bara Þú þarft aldrei að drekka í því alkoholisma, sko. Ef þú getur haft að þú sett með svona alkoholíst upplag. Já, sko, ef þú bara pælir í uppruna orðsinn, sko, addictive, þá kemur það, sko, af mýtunni addictus, sem var þræll sem að, sko, fékk frelsi en valdi að ganga með klafana. Ert þú þannig? Við erum öll þannig. Þannig að ég datt í það því ég ákvað að pröfa áfengi, ég var 20. Var ég að verða 21 árs, 94, þá ákvað ég að fara á fyllir í og bara svona pröfa þetta og bara ég vildi skilja þetta og ég var bara tilbúin í það ef þetta væri eitthvað alveg frábært þá skildi ég nú sjálfsagt bara taka það með trompi. Ég hefði orðið alveg stórkostleg fyllibitta ef ég hefði gert það og ég sem sagt mér fannst þetta ekki merkilegt og mér langaði bara að hætta þessu. Svo ákvað ég að fara á AA-fundi mörgum árum seinna og ég hafði svo mikið áhuga á AA-fræðunum, sko, og ég spurði fólk hvað ég þyrfti til þess að mega mæta á fundi og þá var mér sagt að það væri einskær ásetningur minn að hætta að drekka. Löngun til að hætta að drekka. Það þarf ekki að vera, hún er bara löngun og já. Hún er ekki mæld, sko. Já, og ég einhvern veginn bara útfærði það að mér langaði að hætta að drekka því ég hefði drukkið þarna áður og ég stalst inn á nokkra fundi og það sem ég fannst svo áhugavert var að ég var bara með full bingóspjald þegar ég mæti þarna inn og ég var alltaf að hugsa bara af hverju er þessi stærsta kirkja á Íslandi AA-hreyfingin af hverju þarft að vera, sko, að hafa misnotað þetta substance til þess að mega mæta þarna inn og mér fannst ég vera svolítið skilin eftir út undan, sko, bara með ekki vera þarna og taka þátt í þessu, sko. Ég þyrfti bara að fara og drekka mig í drasl til þess að ég mætti svo mæta þarna inn og taka þátt í umræðinni. Það gæti verið að það sem að gerist inn á aðfundi í erindi við alla, en það getur líka verið að margt fólk sem er í aðsamtökunum á svipaðan bakgrunn og þú og fór að drekka og það er til dæmis þegar ég er bara 10, 11 og 12 ára þá er allir vini mínir eru börn alkoholista af því að við finnum hvern annan. Það getur vel verið að vegna þess að þú ert að sömu tegund og fólki á fundunum að þegar þú kemur inn á hana þá var allir þannig þjóðin þín þannig að þú finnir þetta svo sterkt það er ekki gefið að sko eigi erindi við alla þó að eigi við þig þótt að þú hefur ekki drukkið. Já, ég samt sé það ekki þannig, sko. Ég á erfitt með að finna þann mann sem að þú veist, er ekki með þú veist, einhver áföll og einhverja óuppgerða fortíð, eitthvað sem að menn hafi ekki geta processað í bakpókanum og finna sér ekki einhvers konar deyfingu eða distraction við sársöka, sko. Þetta er svolítið lokaða klúbbur, þú þarft að fara til helvítis og ratað aftur út til að fá að vera með. Já. Það er svolítið þannig. Þú þarft að það er rosa margir sem halda að ég sé nefnilega svona þegar menn koma til mín í þjálfun þá gerist það til dæmis að, sko, þegar ég var yngri nú er þetta orðið öðruvísi, nú er ég orðin 50, sko. En svona fertugt ef það kom til mín maður í stjórnendaþjálfun sem var eldri en 50 þá voru allar líkur á því að það væri AA maður. Ég uppgötaði þetta, þannig að ég Já, komið tilgátt út okkur þar. Já.
Af því að það þá ræktar svolítið með þér hérna fúsleika til að breytast. Já, fúsleiki æðislegt orð. Og það er það sem að gerist hjá mörgum því miður, að svona og stuttu fyrir 50, að þá missi fólk þennan fúsleika til að breytast. Og þess vegna eitt af þessum viðheldur, þess vegna ef að fólk vill fara og læra eitthvað eftir 50. Ég með þess að sagt þetta sjálf og nota orðið fúsleika. Já, þetta er alveg laukrétt. Þannig að það er svona, ég myndi giska á það. Það er það með dæmi að fólk sem ekki sem að fær svona second career hugsanir og svona einmitt á þessu tímabili. En ég held að sé algengara meðal þeirra sem eru í þessu samtökum. Herðu, þú ferð beglaður að heimann út í barnaveröldina, hitti Sigvalda. Já, ég hitti Sigvalda 9 ára. 9 ára. Já. Þetta geti verið fyrir hlutina af ævisögunni og þetta breyti lífinu. Hverfi mótar þig, fjölskylda sem kemur frá heimilisættaði mótar þig og Sigvaldi mótar þig. Þegar þú segjum 12 ára, þá er maður alveg viss að maður verði fullorðinn. Þú veist, ef þú spyrð 6 ára hvað verður út á stór og þá bara að vera læknir eða lögga eða flugmaður eða eitthvað svo. En kannski þegar þú spyrð eitthvað sem er 12 ára, þá er svona, maður veit eiginlega að maður verður fullorðinn og það er ég sem að verða fullorðinn, ekki einhver önnur persóna. Þannig hvað ætla ég að verða? Hvernig sástu fyrir þér framtíðin þú ert svona 12? Já, sko, ég er náttúrulega bara, sko, ég man til dæmis eftir því, sko, ég er svona tossi í bland við prófan. Ég var svona með 10 í ákveðnum fögum og fallenganir í öðrum. Náttúrulega bara mjög lesblindur. Þetta var náttúrulega á þeim tíma sem að það var ekki komin einar skilgreiningar á því, sko. Það hitt bara að vera vitlaus. Já, og það sem ég fatta í dag er að, þú veist, þeir sem eru lesblindir, sko, þeir eru oft svona þeir eru svona þrívítar dálítið, sko. Þannig að þeir eru alltaf ráðlegt að krakkar, sko, leiri orðin, af því að þá einhvern veginn er það að vefja heiluna þér utanum, sko, formið á þessu. Ég er endar átta mig síðan á því, sko, eitt af þess að ég gerði alltaf, sko, sérstaklega þegar ég var að læra ensku, þá var að ég fór að stúdera, sko, uppruna orða, þú veist, svona etymology, hvaðan kom úr latínu og svona, þannig ef ég vissi söguna á bakvið hvaðan orðið kom. Þú gefa okkur dæmi um það í þessu viðtali. Þú gefa okkur dæmi um þetta í þessu viðtali. Já, þetta með geðsræninguna og allt þetta. Imo vere, það þýðir í raun og veru truflun. Þannig að náttúrulega íslensku heimspekingarnir, sko, þeir þýddu allt úr náttúrulega bara grísku og latínu. Það er svona fundu þeir út orðið geðshræringu sem að fólk í raun og veru notar í dag sem samheiti við orðið að vera í uppnámi, sem það er ekki. Af því að emotionur er í raun og veru bara allur skalinn og það er alltaf geðshræringar sem að sem við í raun og veru upplifum að því að það er óbærilegt helvíti að lifa í heimi án geðshræringa. Já, sko, því að náttúrulega randkerfið í okkur, sko, er alltaf fyrst að hugsa bara, er þetta hættulegt, er ávinningur af þessu. Þetta er bara rauðaljósið og grænaljósið. Og svo er stigin einhver svona tango á milli istalag heilans og instalag heilans, sko. Og anyway, það sem að hver áttu spurningin? Nú tapaði ég punktinum. Hvað vorum við að tala um þetta? Við vorum að tala um hvað ég ætlaði að gera. Já. Lesblindur. Já, þannig ég var með ákveðin ambisjón, sko, en ég upplifði þetta alltaf út latur, út heimskur. Þú veist. Það verið skilabóð samfélagsins til þín. Já, ég fekk það svolítið. Og þannig þegar ég átti til dæmis eftir stúdent, sko, þá var ég búin að taka fullt af auka raungreinum en átti bara allan tungumála pakkan eftir í raun og veru. Og það var sagt við mig, sko, ég byrjaði að þjálfa 15 ára gamall. Ég komið með mitt fyrsta lið og í dag er ég til dæmis, sko, að þjálfa börn, sko, leikmanna minna. Þú veist, alveg frá, sem er mjög merkilegt, frá 15 ára aldri. Það eru meðmælið ekki að þeir sem hafa verið í þjálfun hjá þeir komið börnin sín? Já, þau verði ekki meiri, sko. Þau verði ekki meiri en það. En svo er það þannig að ég er bara svona, ég veit ekki alveg hvað ég á að taka, sko. Þú veist, og ég er náttúrulega ég er svona að reyna aðeins að átta mig á því, er ég latur? Veist, er ég heimskur? Veist, svo er náttúrulega máli, ég er ekki latur, getur vel verið, ég sé ekki heimskur heldur vitlaus, segi ég.
þannig að svo fæ ég skólastyrk í körfubolta og þá þarf ég að velja mér eitthvað sko og þá velja ég sálfræði sem var alveg ömurlegt að stúdera sko því að það var ekki það sem ég langaði að læra. En af hverju valdur það? Nei, ég bara varð að velja eitthvað. Þú veist, ég hef mjög mikinn áhuga á sálfræði, mér fannst þetta bara svo lítil sálfræði og sálfræðin sem að vera að kenna mér gekk svo mikið út á meðaltalsálfræði, alltaf að stúdera einhver meðaltöl, bara svona þetta og það er aldrei svona svo við erum að tala núna. Ég langaði bara Þú er bara engan á hópnu, þú er bara á einstaklingum. Jú, já, þetta er aldrei þannig. Mér langaði bara svolítið að stúdera möguleika sálfræðina. Þú veist, það bara abi kann ekki að tala en mér langaði að finna þennan einn apa sem kann að tala. Herðu, en þú var skoður í körfubolta? Miðað við hvað? Ég var ágættur á íslenska mælikvarða en nei, ég gat ekki raskat. Nei. Þú varst stór fiskur lítill í tjörn. Já. Og svo varstu bara seiðið, þú fórstu batterína. Já, og bara þetta fór afskaplega í taugarnar á mér. Og þetta er líka eitt af því sem að sem keyrir mig rosalega áfram. Að það er að einmitt þetta að gefa fólki tækifærin sko og selja fólki þetta. Þú veist. Já, bara þú veist hvað þú þarft að gera. Þú veist, ef þið langar að fara lengra. Og hugmyndir mínar sem Fórst þú lengra? Lengra. Þú veit að vil kenna fólki hvað þarf að gera til þess að fara lengra. Já, ég var alltaf að taka næstu skref sko. Þannig þú fórst lengra. Þóttu hafi verið svona lélegur í saman. Já, sko, að því að svo var náttúrulega bara málið þetta, sko, viðfangsefnið að bæta sig er bara svo skemmtilegt. Og það er náttúrulega sem að íþróttir eiga fyrst og fremst að ganga út á. Veist, þetta er bara að fá að kynnast sjálfum sér í vonandi vernduðu umhverfi. Þú veist, að fá að takast á við öll þessi lögmál með einhverja mentora á kantinum. Þú veist, og ef þú tekur þessu alvarlega, þú veist, við erum að fara að spila á eftir með stelpunnar og það er upplifa þetta eina bara mesta alvarleika sem það er bara að takast á við bara í ár og skilur og það er verið að það er verið að gera dálítið í því að búa til þessa pressu. Úrslita stund og ég sendi þeim bara basic svona quote í dag sem var bara when the going gets tough, the tough gets going. Skilur og þetta er bara svona já og við þurfum að bæta okkur, við þurfum að spila betur heldur en síðast. Og krafan. En hvað svona leikmaður varstu? Þetta er svo erfitt. Hvern leikmaður var ég? Það fer náttúrulega bara eftir hvernig þú spyrð. Ég var bara alls konar. Ég var bara þreifst vel í hóp og ég þreifst illa í hóp. Ég ég var á köflum mjög sjálfstæður, á köflum mjög ósjálfstæður og bara rosa mikið í gangi. En þú varst í hópíþrótt, sko, þú hefur alveg geta farið í frjálsar og kastað bara spjóti og verið á eigin vegum. En þú kost að vera að vinna í hóp. Já. Af hverju? Það er svolítið eins og að tógist á í þér, sko, að vera einstaklingur eða í hópnum? Nei, ég held að ég komi bara frá hinum endan því að ég hugsa alltaf sko minnsta eining velgengni hópsins er alltaf einstaklingurinn og þú veist og ég er stigvilinn hann á jörðinni sko það þýðir ekkert fyrir mig að mæta og tala hvað við þurfum að gera ég það bara, þú þarft að gera þetta og þú þarft að gera þetta. Samt er það þannig að ég hef nú svona minni áhuga á að horfa á fótbolta sko. Já. Það bara þetta er svo mjög offrambað þessu sko að maður bara eiginlega dettur út. Já, og svo er þetta bara klám líka. Já, ok. En það sem að mér fannst gaman að horfa á fótbolta var þetta að stundum horfði maður á lið verða sterkara heldur en summa einstaklingana. Og svo gata allt í bara margföldunar áhrifin. Svo gata dunkaði kannski ég hafði ekkert sérstaklega gaman að horfa á íslenska landsliðið í handbolta, hef aldrei haft það
kannski að þetta er bara það er svo ýkt að sveiflur á þeim, sko, að það er eiginlega ekki hægt að lesa í þessa sögu, sko, að þeir geta bara dunka svo langt niður. Enska landsliði í fótbolta er svona líka, að hérna nú er þetta komið og þau bara trúa því að segja alltaf hrynja og þau bara dunka eitthvað niður og þetta er bara næstu óskiljanlegt, en svona ítölsk lið og eitthvað fleira mér skemmtilega að horfa þau, það sem er svona þessi sveifla og þegar styrkurinn verður stór, þegar sko hópurinn fyrir að virka saman og verða bara afgerandi, sko. Þetta er svo þýskala liði í fótbolta. Já, svo er það náttúrulega líka að getur svona stýrt þessu meira, en ég har alltaf verið svolítið hrifinn af ítölunum, að því að þegar þetta gerist, og eru mörg dæmi stórkostli ítölsk landslið sem að kannski bara eiginlega enginn í liðinu hefði komist í önnur lið, sko. Mér þeir bara náðu þessu stundum alveg, ítalarnir hafa verið mitt uppáhald að þessu liði. Þetta er það sem að mér fannst gaman að horfa á. Og þetta hlýtur náttúrulega að vera einhver leiti þar sem að þjálfarinn er að vinna með. Þetta getur hann alltaf verið að sko styrkja þennan leikmann hann að hann sé hérna alveg á toppnum. En það er einhver andi sem að gerist í liðinu til þess að hópurinn rífur upp alla einstaklingana. Það er ekki nóg að vera sko, ég sé upp á mitt allra besta í minni stöðu. Heldur verði ég að vera tilheyra hópi sem er á hápunkti, þá verði ég stæðstur. Því hópur getur fært mig þangað upp. Ef hópurinn gerir það ekki, að þá verði ég bara alltaf, eins og þú ert að segja, bestur miðað við hvað? Miðað við hina í liðinu það? Er þjálfarinn að fástu þetta? Þetta er ósýnilegt eitthvað? Já, sko ég hef verið að, sko áður en ég byrjaði það sem ég er að gera í dag, þegar þessi stjórnarþjálfun, þá var ég í ráðgjöf fyrir stærstu íþróttalið í heimi, stærstu nöfn í þjálfun í heimi, í 17 ár og ein af svona merkilegustu uppgötunum sem ég gerði þar var að sko alltaf því ég hitti þjálfara svona til að einfalda mér einhverja svona prófæleringu, því ég er svolítið prófæler í eðli mínu, sko, ég er alltaf með einhver svona masterplan þar sem ég er einhvern veginn að svona check í boxi, já hann er svona þú veist, þá hérna það er svona áttæði með því að þjálfari er á skala, hann er annarkvort það sem ég kalla manager eða hann er developer og managerinn er í raun og veru einhver sem ætlar að halda liðinu á pari við það sem að almennt er talið vera staða einstaklingana, skilur hvað er að fara og þú ætlar ekki að hérna rugga bátnum neitt, það er jafnvel betra bara að vera miðjadeild heldur en að vera eitthvað rokki með þetta og managerarnir verða dálítið til í þessu umhverfi sem er svolítið svipað eins og bara fyrirtæki á markaði sem er þannig að sko áhörendur og þeir sem standa í liðinu hafa enga þolumæði fyrir það fyrirtæki skili rauðu í 2 árfjórðungs uppgjörum og þegar að sko ég veit alla lið sem að ég myndi stíga inn í þar sem að við erum ekki bara rauð í 8 fjórðungs uppgjör jafnvel áður en að hlutirnir færi að verða góðir af því að það þarf að moka skít og svo er þetta þannig að þegar þú kemur inn í einhver svona lið þá þú getur ekki verið skilvirkur við fólk það er ekki hægt að vera skilvirkur við fólk þú getur bara haft áhrif á fólk af því að fólk er gjörsamlega óútreiknanlegt og það sem ég segi við hópinn fer mjög mismunandi í fólk eftir því bara hvað viðhorf það hefur til lífsins þannig að ef ég er manager þá ætla ég til dæmis bara að hitta þig og ég ætla að segja hlutina við þig sem ég veit að sko þú þarft að heyra til þess að þú bara spilir vel á morgun en ekki hinn og svo segir allt annað við Laufeyju hérna sem er að taka upp þáttinn af því að hún þarf að heyra ykkur allt annað Já, og svo er þetta líka bara svo er þetta líka oft þannig sko að þarna verða skilaboðin svolítið manipulative en ég hef alltaf verið óbúslega hrifinn af þessari vídd þar sem þú ert að developa leikmannin, þannig að ég er alltaf mikið til dæmis að segja við leikmann það sem ég veit hann á erfitt með að heyra sem ég held að sé mjög svona einkennandi fyrir mína þjálfun að því að ég ætla ekki að vera sá þú veist, þetta er gamla hugmyndunum það sem að maður kennir leikmönnum líka sko hæfileikin til að seinka ávinningnum
Ef þú veltir fyrir þér sko hver er lykilatriði í því að einhver nái árangri, þá er bara einn hlutur sem er gegnum gangandi og það er eiginlega að fólk getur senkað ávinningnum, getur gert eitthvað sem er erfitt núna, tekist á við hlutina núna til þess að geta uppskorið setna. Það er að spara pening núna til þess að eiga pening setna. Það er að fara í ræktina núna til þess að og hreyfa sig og vinna í sjálfum sér og allt þetta til þess að geta síðan orðið farsalt gamalmenni setna og svo framvegis. Fara í hjónabandsráðgjöfuna áður en allt fyrir stigg. Þú veist, fara til læknisins og ræða við hann áður en verður veikur. Og þetta gerir það oft að verkum að liðið þarf ekkert endilega að vera hjá mér að toppa eitthvað á réttum tíma sko. Skilurðu mig? Þetta er ekkert spurning um það. Ég er bara, mér finnst þetta sko, mér langar ekki að vera að þjálfa á endastöðinni af því að það vantar svo mikið þjálfara sem eru tilbúnir að plæja og sá og svo verður til eitthvað sem sést ekki á yfirborðinu en það er bara komið, það byrjaði að myndast á rótarkerfi. Þú ekkert farið að koma sérst á yfirborðið og mikið af þjálfurum sem ég vinn með og ég er að reyna að selja þeim, þetta er pólitík fyrir mér sko. Ég er að reyna að selja þeim þessa hugmynda þó að það sjáist ekkert og þessir áhangandur og þessir eigendur fyrirtækjana og eigendur félagana þó að þeir sjá ekki neitt að þá verður þú áttað á því að þetta er það göfuga í þjálfuninni og að undirbúa er raunveru sko leikmanni sinn undir það að fara eitthvað annað skilurðu, að taka að næsta skref að þú sért ákveðið stepping stone og þannig að fyrir mér í dag er og hefur verið, ég er nefnilega mjög seinþroska kvikindi sko, ég er mjög bráðþroska þjálfari að því ég byrja strax að stúdera þjálfun sko alveg grimt og fæ að gera tilraunir sko 15 ára og fæ síðan frábæra þjálfara sem að þegar ég er 17 ára í hæskóla sem ég stúdera bara eins og ég sé alltaf á þjálfaranámski. Þannig að ég er svona strax byrjar að átta mig á ákveðnum hlutum og svo verður það mér til haps að það eru ákveðnum hlutir sem ég geri óvart sem skila mér ákveðnum árangri sem kemur mér á svona stað þar sem ég byrja að segja bara svona já veistu það er alveg í lagi að taka eitt skref tilbaka í samskiptum í öllu þessum hlutum til að geta tekið síðan 2 skref áfram og ég er alveg big believer í þessu og þetta hefur þessi lögmál hefa eiginlega bara þjónað mínum ásetningi eða ég hef bara ákveðið að þjóna þessum lögmálum dálítið mikið sko. Þannig ég veist leiðilegt þetta svona ég verð ekkert rosalega spenntur yfir keppninni og svona þegar einhver eitthvað liður að standa sig vel ef að ég veit ekkert undirbúning og hvað liggur á bak við gildismati til dæmis að þjálfarunum með liðin. Ég verð spenntur yfir því. Ég var upp í stúku, var að horfa á leiki og þú þarna niðri við hliðarlínuna og ég var að spurja hvað gerir þjálfarinn til þess að hópurinn verði svona sterkur að hann geti lyft upp einstaklingunum og þetta snýst að því að ég var áðan að segja að svona mannrækt getur verið bara frá svona nýfrjálshyggju sjónarmiði að bara ég ætla að vera besta útgána sjálfum mér til þess að lifa af í þessum helvíti stýragarði sem er þarna úti en þegar vera það er rosa mikil svona einföldun samt að horfa á þetta. Það er svona element og ég meina nýfrjálshyggja Margaret Thatcher sagði að það er ekki til neitt sem heitir samfélag bara safnhugur einstaklinga. Okay. Já, ég held að raunveruleiki sé sá að það er til eitthvað sem er samfélag. Það er eitthvað til sem er liðið. Það getur ekki búið til liðið nema að hafa einstaklingana. En þú getur ræktað alla einstaklingana. En síðan er eitthvað fyrirbrigði sem er þarna samfélagið á milli þeirra. Er það eitthvað sem þjálfarinn er að vinna með? Hvað er kúltúr? Hvað er kúltúr? Bara einfaldasta skilgreiningin á því. Það er bara meðatals gildismat einstaklingana sem mynda hópin. Það er annars vegar gagnvart sjálfum sér, hvað ég vil og hvað ég set í, gef og tek frá hóplum. Og það hóp, þú getur verið með einstaklingar sem eru sko frábærir allir á sínu sviði
með sitt á hreinu. Já, en svo geta það verið sko félagslegir hálfvitar. Já, en svo þetta er svo mikið sölumennska. Að því að hérna hann er ekki hálfviti, honum vantar færni til að vera heilviti. Þannig að þegar þú ætlar að vera þjálfari, að þá þarf það átta á því að já, hann er latur. Nei, hann er ekkert latur. Honum vantar færni til að vera duglegur. Fyrir aðra. Já, og sjálfan sig, náttúrulega fyrst. Þú veist, fyrst verður ég er með leikmann sem kemur út af í fyrsta skipti sem hann á góðan leik. Við skítöpum, hann sest niður og er að telja stigin sín. Og ég sest hliðin á stelpunni eða stráknum og ég segi við þau hérna, þetta lítur rosa kjánalega út, þú fattar það, en ég hef alveg verið þarna og ég skilit alveg og þú mátt alveg vera glaður eða glöð yfir því að þetta heppnaðist hjá þér í dag, en mundu að það sem kemur er síðan að hérna, þegar að þú veist að þú getur þetta og finnur að þú getur þetta, þá eru þessir persónlegu sigrar dropi í haf þessara félagslegu sigra. Það veist, að því að þú veist, styrkurinn í úlfahjörðinni er úlfurinn og styrkurinn í úlfnum er úlfahjörðin. Já, það sem ég er að reyna að finna. Já. En ég kannast alveg þetta. Þannig að það sem að ég held að þú hérna, sko, hvað hefur þú hérna mikla reynslu í að kenna og þjálfa? Því ég sendi þér póstum daginn, ég spurði, ertu þjálfari? Ég var púsaðir, einkennileg spurning, eða sérstök spurning. Það var andið stelpuna þarna þegar ég var ungur blaðamaður. Þá voru við með svona dagbækur svona, sem að vera að punkta svona inn hjá sér. Svo aftast var bara almanak og ég merkti með punkt fyrir framan og aftan daginn hvort ég átti sko forsíðuna eða baksíðuna á DF. Og ég var að keppa við alla hinna. En það var ekki þannig að ég sko þjónaði ekki hópnum. Þú veist, það sumuleitið þjónaði maður hópnum að ég eiga alltaf eitthvað sem gat orðið forsíða þegar að sko bara klikkaði eitthvað skilaði sér ekki. Og svona keira upp svona heilbriða keppni. Já. Þannig að þótt að ég hafi unnið alltaf í svona hópstarfi, þá hef ég alltaf fylgst með eigin framlagi sko. Hérna, hefur einhvern veginn litið á því sem þjálfari sko. Býtu, þú getur verið manager, svo getur verið developer, þú getur verið bara manager. Það er verið ritstjóri, þá varst að búa til hérna ritstjórnir og þú þarft að skilja svona hvernig hópurinn virkar og ég hef með svona þumalputta-reglur sem er að það er gott að hafa kannski svona þriðjungin með svona mikla reynslu sem hafa yfirsýn, hafa lent í þessu áður en eru kannski búnir að fremja árangurinn eða svona afreikin sín. Síðan er það hérna miðjuhópurinn sem er svona 2 til 5 ára reynsla sem að munu gera öll afreikin sko, af því að það er ennþá hungur í þeim og þau geta líka svona, þú veist, hafa ekki gert þetta áður og þá svona fórnar þeir svolítið mikið sem að kannski þegar þú orðin eldri hérna kannski ólíklegra. Kannski svona ef við værum í þroskuðu samfélagi þá verður kannski þessi sem er eldri væru kannski með svona sinn dálk og eitthvað fleira og við verum að fá útrúðum yfirsýnina og fleira sem að kemur með aldri og þroska. Svo þetta með þennan millihóparna sem að fremur afreikin en síðan verður að hafa líka nýliða ekki til þess að sko framleiða fyrir framtíðina endilega en það er mjög gott. Gefa þeim færi á að lifa í þessu góða kúltúr sem að er hérna þessi svona sterkur faglegur hópur en það er líka til þess að þeir sem eru í miðjunni hafa einhverja sem að svona horfa upp til sín og þeir geti verið að deila til þannig að ef þessi miðjunni hefði ekki þessa yngri þá var það svolítið þrúandi að hafa þessa sem er eldri og þetta er bara svona eitt af svona atriðum sem maður er alltaf að hugsa og svo er maður bara alltaf að hugsa sko alltaf að leita fólki sko, bara sem ekki er í blaðamennsku. Þannig ég var alltaf á útkikkunni, alltaf svona manhunting og segja, Brynjar Karl var kannski, gæti orðið helviti góður hérna íþróttafréttamaður. Það verið aldrei, það myndi færa til svona íþróttaumfjöllunum svona cirka svona og þannig að þú ert bara sífellt að reyna að vinna með bæði hópinn og einstaklingana, reyna að íta undir það sem einstaklingurinn getur, bæði með því að gera kröfur á hann, með því að hafa svona skýran ramma sem hann á að vera innan, en líka gefa honum sko frelsi þannig hann fái að hérna, móta sitt eigið. Stundum getur verið of mikið þegar fólk vill gera eitthvað. Þannig að ég væri til í að, þú veist, bara detta út úr daglegri vinnslu og fara að stúdera þetta og skoða þetta.
stundum verður bara að segja nei, bara það vitað að það kemur ekki alltaf gott út úr þessu. Stundum verður að hafa þrýstingin af því að við erum að vinna í starfi þar sem að ryþminni við deginum, öll þessi skil sem við þurfum að gera og þessi tilfinningum að það gerir eins vel þú getur á þeim tíma sem þú hefur. Þannig það ekki bara að taka, ég vil gera eitthvað sem gott, vegna þess að það eiginlega ekki í boði hjá okkur, af því að tíminn hefur svo sterk áhrif á þetta. Þannig að þetta svona listform sem að eiginlega afurðin aldrei, hún fiski pakkað inn í hana daginn eftir. Þannig að þú verður eiginlega að skilja það, mátt ekki fá bla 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 bla. Þetta bara, ég held að þetta sé stórleitið þjálfun, sko. Það svarið. Já. Og ég náttúrulega var í þessu, ég bara búið til alls konar listunir, sko. Og ég hef sagt að því að ég alltaf að spyrja, þú veist, ég að gera eitthvað glóríur eða ég að gera eitthvað rétt? Stundu getur maður að geta eitthvað glóríur maður að elda eitthvað sem maður heldur og maður fær ekki í fólksins að fylgbyttu, ég ætla að skilja það. Það sem ég hef hort á ferilinn minn, að ég hef hætt yfirgefið hópinn og mínar ritstjórnir hafa alltaf lifað mjög lengi á eftir og þá hef ég sagt, heyrðu, ég bara ágætur í þessu, ég hef búið til eitthvað sem að það er eitthvað varanlegt í þessu. Og líka mikið af sterkur ritstjórnir sem ég hef búið til að fólki sem tók þátt í þeim hefur orðið bara afgerandi í íslenskri fjölmiðlum síðan. En hefur verið að þjálfa, eitt sem mjög áhugavert, það að mér að þjálfa einstaklinga, svo til dæmis bara það kemur einhver einstaklingur inn á svona körfuboltaæfingu hjá mér. Foreldrar hans hafa ekki trú á honum, hann hefur ekki trú á sjálfan sér og bara lélegur í þessu og þú í raun og veru bara ákveður þegar ég mun þjálfan eins og hann sé bara $1 million prospektið. Þarna verða til ansi góði þjálfarar. Þetta til í að þau erum að bera saman þjálfun og uppbyggingu ritstjórnar. Að það svona góðsagnir bara inn í blaðamennskunni að þetta verður bestu blaðamennir. Það eru þeir sem eru Amerikanar sem þessi drop out of college. Það eru þeir sem að rata inn á ritstjórnunar af einhverjum ástæðum. Það fitt ekki einhvern veginn inn og svona. Það er oft þeir sem að verða öflugustu blaðamennir. Ég þannig. Já, en ég bara áhugavert þegar einhver ákveður að þjálfa einhvern svoleiðis. Ég fekk í naut þess að til dæmis þegar ég var í Halldóri Halldórssoni á Helgapóstinum að þá skrifaði ég fyrstu fréttina mína og svo settist ég á mótunum og hann las svona hálfa setning og sagði, hvaðan hefur þetta? Og ég svaraði því og svo las hann restina. Þannig að ég þurfti bara að gangi í gegnum svona bara svipugöng og ég náttúrulega... Og gerður þú þetta með þína... Mínstöki sem maður gerði það ekki aftur, Ég ætla ekki að fá þetta, trítmynd aftur bara aldrei. Þannig þá fekk ég svona reiðakallinn, en það bara dugði bara í skipti. Ákveðna kall. Svo á tímabili þá, ég bara orðið svo gamall, Á tímabili þá gat ég verið svona ritstjóri, en á öðru tímabili og sérstaklega svona undanfæri þá ég bara, gef ég fólki bara svigrúm og annarkvort kveiknar á því eða ekki. Og það finnur fyrir tækifærum sem það hefur og mótar eitthvað sjálft út úr þessu og það gerir eitthvað meira heldur en ég get búið til. En ég segi við til dæmis fólk á samstöðunni sem svona næstu því ritstjórn, næstu því fyrirtæki, næstu því bara hópur af fólki sem að reyna að gera eitthvað gagn. Ég nenni ekki að vera yfirmaður, ekki ætlast til þess að mér og ég færi að þjálfa þig, ekki ætlast til þess. Já, tættur að þjálfa. Já. Það bara held ég tengt líka bara aldrei og þetta er sport fyrir aðra að gera. Nú reyni ég bara að þróa, taka með reynslu mína og svona yfirsýn í blaðamennsku með því að þróa eitthvað sem má vera að segja eitthvað nýtt. Mér finnst það sem ég að gera hér ég að velta fyrir mér hvert hlutverk spyrilsins. Stundum ég þáttakandi í samtalinu eins og núna. Stundum ég að spyrja og ég í hlutverki eða kemst ég aldrei frá því að vera bara Gunnar Smári. Ekki bara best að Gunnar Smári sé bara að spyrja. Akkur ætti ég að vera þykjast að vera í einhverju embætti, fjórða valdið eða eitthvað. Þannig að ég að leika með svona alls konar. Ég að leika með lengdir, ég að leita mér
hvernig maður tekur sko persónulegt viðtal, hvort við sem að tala hugmyndið þínar eða æskuna þína og þannig að ég er bara komið þangað sko. Þannig að ég vonandi tekst mér að búa eitthvað til sem að einhver getur nýtt sér eða vonandi tekst okkur að búa til eitthvað út úr þessari samstöð sem að virðist vera. Hún er bara rosalegri svona uppsveiflu. Það er mikið uppstreymi. Er fólk að hlusta? Já, alveg mikið. Tvöföldu hlustun frá nóvember í fyrra til apríl á 5 mánuðum. Það eru 37.000 mann sem eru að horfa á þess að þætti í hverju viku. Já. Það er ekki 37.000 sem horfa á þig, heldur bara eitthvað að þáttunum. Já. Það er 60% af því sem Rás 1 er með. Og þú veist, við erum alveg gengið ótrúlega vel. Margir sem er að gerast áskrifendur og eins að fólk bara vill viðhald þessu, lítur á þetta að hafa eitthvað tilgang í samfélaginu, að kannski sé þetta sem okkur vantar mest, er svona samtala eins og við eigum hér í samfélaginu, í staðin fyrir að vera alltaf að pakka hlutum einhvern veginn svona inn eins og á til, eins og aðri fjölmiðlar eiga til að gera. Og kannski við erum með ólíka skoðanir, við horfum á hlutin eins og þú ert alltaf að benda á, við erum með sikkur endanum, kannski þurfum við að hafa einhvern vettvang sem er meira slíkt samtal. Það er bara svona hluti sem ég er ekki að þjálfa, sko, ég bara er að ég veit ekki alveg hvað, en það tengist eitthvað þessu að þegar maður er búin að vera svona lengi og maður er komið með eitthvað svona reynslu, þá verður maður að finna eitthvað svona aðra leið á að vinna úr henni. Eitt væri svo að ég væri að þjálfa nýliða. Ég held að það séu freka þeir sem eru mitt á milli sem ætti að gera það. Ég held að ég ætti að vera að búa til eitthvað svona yfirlitsverk þjálfarana. Já, eða búa til eitthvað svona yfirlitsverk. Hvað er fjölmiðlun? Hvað er möguleiki fjölmiðlun? Hver eru mörk fjölmiðlunar? Er þetta samtal okkar fjölmiðlun? Eða er ég bara að tala við dúklagaborð við eldhúsi upp til sveita? Ég er bara þarna einhvers staðar. En þú hefði gott að því að koma einhvern tímann og kíkja á æfingu. Já. Ég held að það væri skemmtilegt að sýna þér þetta í verki en ekki að vera að röflum þetta. Og þú fengir að tala eins við krakkana líka. Það er líka annað sem að mér fer óbóðslega í töðunum. Það er ekki þáttur fyrir mig, sko. Það er ekki þáttur fyrir mig. Nei, bara það er bara gott fyrir mig persónulega. Já, ég er að segja það, sko. Já, þá þú myndir skilja þetta betur, sko. Það sem ég er að segja. Því að ég vil meina það. Við erum að gera einstaka hluti, þetta er einstakt hérna. Þangað til að einhver segir og sýnir mér eitthvað annað. Og það er eiginlega það sem að mér finnst eiginlega best við þetta, sko, er það þarf kontrast, þú veist, í hlutina. Það þarf að vera meira litróf. Það er alveg ótrúlegt hvað er hægt að taka og gerilsneiða einhvern hlut eins og íþróttir. Þetta er, sko, fyrir mér er þetta bara eins og listform. Þú vill ekki taka einhvern og jarða hann í einhverju formi. Ég meina, listamaður myndi aldrei sætta sig við það. Það er nú allt í langar honum að víkka formið. Ég held aftur líkingunni, sko, þá var það þegar við vorum að búa til blöð í Galanda, þá var svona frasi svolítið að við erum bara að stofna hljómsveit. Því þá þurfum við að ákveða, sko, hvaða tónninn eru blær og þú veist hvað er hlutverk, hver er á bassanum og allt þetta. En við erum að gera eitthvað saman, sko, sem er að búa til. Og ég geti trú að Aþena er allt öðru í sér hljómsveit heldur en IR eða Stjarnan. Allt annað attitút, allt annað kultúr. Já, aðrar forsendur. Já, allt annað kultúr. Já. Annar rytmi og svolítið punk. Ekki Dixieland. Af því að svona heildir eru náttúrulega menning og þá kemur kannski aftur að þessu þannig með Sigvalda og borgaryfirvöld sem eru að horfa á eitthvað svona ramma að það virðist oft gleymast að sko félagin sem við búum til eru sko menning eða svona félagslegar heildir. Það eru ekki bókastlegt fyrirbrigði og við komumst aldrei hjá sko mennskunni og mönnunum og áhugavert, sko, að því að þú gaman að þessu big picture dóti, sko, þessu horfa á þetta utan, að það er að stíga inn í félögin og átta sig á svona þverskurðurinn af
samfélaginu að einhverju leyti, þú veist, finnur stundum inn í sérstaklega svona grasrótinni og þá kemstu svolítið í svona þú kemst í snertingu við gildismatið. Það er mjög áhugavert til dæmis að mæta bara og finna munin á því bara til eitthvað svona foreldrar, sko því að eftir því sem að börnin eru yngri þeim meiri þverskurur það. Svo það náttúrulega bara þannig eftir sem að krakkarnir verða eldri þá, og þú til dæmis skoðar bara, þú veist, í dag hvað óbúðslega algengt að sem ætti ekki að vera að börn, sko afkomendur fyrrverandi landsliðsmanna, nú þetta orðin svona bara eins og þetta væntanlega svolítið í MR og í svona menntakerfinu leikhúsinu börn og barnabörn leikara börn og barnabörn leikara og þetta að gerast núna miklu meira til dæmis inn í íþróttunum og þá áttar maður sig á því að hvað þetta mikill stuðningur sem þarf að gefa þessum krökkum og en þegar þú fer til dæmis inn í míniboltamótin bara svona 10 ára 11 ára og bara svona reynir að átta það á því hvernig fólk að bregðast við og hverjir verða fúlir og yfir hverjir verða menn fúlir og hverjum drullu sama og vera að skoða þetta til dæmis bara milli sko bæjarfélaga þetta, þú hefðir rosa gaman að því að taka þetta sko. Og ég eiginlega sko að taka þátt í þessum míniboltamótum sko, ég missi stundum bara trú á samfélaginu sko, að vera að inni það er bara svo margt það er bara svo óbúslega margt sko, fyrsta lagi náttúrulega bara að fólk þarna að undir þeim formerkjum sko að þetta sé all leikur og þetta alltaf skemmtilegt en alvaran alveg kraumar undir niðri áhugavert að sjá fólk sko kvarta undan hlutum sem skipti engu máli og veita raunveru ekki bara því athygli sem skipti mestu máli sem bara viðhorfið og frammistaða sko barnana og fólk foreldrar í þessu foreldrarnir í þessu sko og og svo bara hvað allir eru fljótir að finnast allt vera ósangjant og mikið brotið á sér og það dálítið líka þaðan sem ég að koma sko þegar þú fer að tala við mig já það bara fullt af fólki sem hefur að skýtt sko en svo bara fullt af fólki sem bara að væla svo mikið og það tekur svo mikla athygli frá þeim sem að kannski í raun og veru væla ekkert að því að þeim ekkert sinnt sko það ekki hlusta á þau sko þau hefur ekki aðgengi að borðinu sko. Já, þau ekki eins og aðgengi að borðinu þannig að mér langar svo að óbúslega að sjá þetta í íslensku samfélagi bara þú veist eins og bara eitt mjög áhugavert sko bara fólk skilur ekki orðið ábyrgð bara veit ekkert hvað þetta þýðir ég alltaf að útskýra það fyrir fólki hvað ábyrgð Gjör svo vel, útskýra það fyrir fólki Já, meina, þú veist, hvað ábyrgð á ensku? Það liability það liability herðu svo enska orðið responsibility það líka því sem ábyrgð þannig ég held að ástæðan fyrir því að íslenskir stjórnmálamenn til dæmis segja síður af sér heldur en kollegar þeirra til dæmis bara á Norðurlöndum og í Evrópu og í til dæmis Bretlandi eins að við höfum ekki hugtak yfir þetta þú veist við erum bara afkomendur bænda og sjómanna þú veist einhver svona átakskultúr sem að við höfum 100 orði við snjó, rollur og sjó en svo tökum við sko þetta mikilvæga orð ábyrgð og við ætlum að nota það bæði yfir liability sem bara að vera borgunamaður fyrir eitthvað og að vera responsible og responsible í raun og veru bara einhver sem hefur sko frelsi til þess að velja hvað hann gerir burt séð frá því hversu skýtt hann hefur það og þetta inntakið eiginlega hjá mér allan daginn þú veist, og ég meina pældi því þú fer bara einhverstaðar inn í samfélagi og segir skilgreindu orðið ábyrgð fyrir það getur enginn útskýrt orðið þetta er mikilvægasta konseptið í samfélaginu það ekkert mikilvægara en þetta og þegar ég ætla að valda einhvern að þá ætla ég raun og veru að hjálpa honum að búa til einhvers konar framework þar sem hann áttar sig á því að þegar þú ert í ákveðnum aðstæðum að þá bara alls konar hlutir í boði
þú þarft ekkit, ég meina ég las hérna bók eftir Viktor Frankl sem lifði af útrýmingabúi nasista, það sem hann kallar þetta Man's Search for Meaning. Þetta hann að tala síðasta frelsi mannsins, hann áttar sig sem sagt á því að það búið að myrða fjölskyldans og það búið að... Þetta verið þýtt á íslensku, þetta leitin að tilgangi lífsins. Já, leitin að tilgangi lífsins og allt í einu verið að gera tilraunir á honum, kviknöktum og þá áttar hann, heyrðu, það eitt sem að þeir geta aldrei tekið frá mér. Og það hvernig ég ákveða að bregðast við og við þetta fær hann tilgang og hann byrjar að sjá fyrir sér hvað hann geti kent fólki þegar hann kemur sem sagt út úr þessum aðstæðum og hann býr til eitthvað sem heitir logotherapy sem ekki mjög frægt en það ég get alveg ímynda mér að setja á biðstofunni hjá Viktor Frankl rosalega lítill í mér að því að ég hef það svo helviti skíkt því að ég bara hef ekki allt sem að hinir hafa og svo les ég bókina sem að Viktor skrifar og ég bara svona já, næsti og ég bara, ég sé bara góður, bara takk. En svo við tölum það skiptir engu máli hversu slæmt þú hefur, það alltaf einhver sem hefur að verra heldur en þú. Þegar ég bátt sem ég báður en þú, sagði amma alltaf. Já, þannig að þegar ég og þá byrja ég að pæla í þessu, hver minnsta einingin í því að einhver sé svarhæfur, því að það orðið sem ég nota. Ég nota orðið að vera svarhæfur og svo ég með ábyrgð. Og þegar einhver haga sér á einhvern ákveðin hátt, þá getur hann ekkert borgunamaður fyrir þetta, en hann getur verið svarhæfur sem þýðir þá í raun veru það að hann ekkert endilega bara, heyrðu, ég þarf bara að kofvera yfir skítinn minn hérna. Það líka val að segja bara, heyrðu, fyrirgefðu. Þú veist, og það líka val að segja, heyrðu, ertu til í að útskýra hans betur fyrir mér, akkur þú ert svona fúll eða hvað málið er. Þú veist, allt í nú bara stendur og velli óendanlegra möguleika í viðbröðum. Og þegar þú ert komið þangað, það hinn eina raunverulega valdefling og ekkert annað. Þannig að þegar að þú lendir síðan í þessum hremmingum sem lífið að þá þarf ég að vera búin að vinna þessa vinnu en það breytir því samt ekki að hlutin eru óréttlátir. Og ég hef stundum útskýrt þetta þannig að ég að fylgjast með og ég fólk alveg signar sig því ég tala þetta, því ég að tala fórnarlömb kynferðisofbeldis. Ég útskýri það fyrir börnunum mínum að ef slíkt myndi henda þau, þá ekkert því til fyrirstöðu að sú reynsla gæti ekki haft jákvæða hluti í för með sér. Þú verður ekki fórnarlamb forever vegna þess að í fyrsta lagi þú hefur ekkert gert sem verðskuldar það. Í öðru lagi að þá það einfaldlega þannig að við höfum alltaf val burt séð frá því hversu slæmt það en þegar að ungar konur heyra bara talað fólk sem nær sér ekki úr þessum hörmungum að þá færðu aldrei hugmyndina í kollinu það að það sé einu sinni þessi möguleiki til staðar. Að þú getur skila skömminni og það nú margar að gera það. Já, en skilurðu og þetta það sem svo mikilvægt og þetta bara hjá öllum þeim og í raun og bara allt fólk sem upplifir einhvers konar óréttlæti. Þannig að ég ætla ekki að og þú veist, og ég fekk einhvern tímann, ég var eitthvað að tala þetta og þá var einhver að segja ert þú þá ekki bara í gerenda meðvirkni, ég segi bara, býtu, hver var að tala það? Þú veist, ég á alveg eftir að útskýra það að sá sem brýtur á börnunum mínum skilur að, þú veist, að hann bara fannst aldrei. Skilur, það enginn að segja að þó að þetta sé hugafar sem þú ætlar að installa hjá fólkinu að þú sért að á einhvern hátt að draga úr sökin. Ok. Hvað þetta að segja? Er þetta að segja að áföll geta verið gjöf, það sé margir sem hafa mist fót, það voruð betri manneskju við það, en samt þetta ekki að mæla með því að fólk takja sér fótinn. Nei. Þetta að segja það? Eða ertu bara að segja almennt að okkur vantar aðeins meiri siglu í okkur
persónulega til þess að standast og það þarf að selja sigluna, þú veist, ég í raun og veru sölumaður siglunar þú veist, ég í raun og veru sölumaður þess Myndir þú kaupa sigluða þér? Ég segi það Nei, ég hugsa ekki en þá ég fór í bíó í gerð, það var auglýsing frá bílasala sem var eitthvað talaði svona út í salinn og þá datt maður myndur þú kaupa bíla þessum manni og ég svaraði í huganum að ég myndi ekki kaupa bíla þessum manni sem var í auglýsingunni myndur þú kaupa sigluða þér? Nei, ég myndi ekki gera það en ef ég væri, ég var bara ég á bara rosa erfitt með svona alpha authority eins og sjálfa mig en það sem gæti aftur á móti gerst það að ég myndi halda áfram að selja mér þetta og ég myndi aldrei gefast upp og ef það væri hægt að setja mig í einhverja stöðu það sem ég hef, því að mikið af minni blessun var að ég hafði ekki val ég man til dæmis eftir því þegar ég fór í high school að það langaði, ég fór til Bandaríkjanna og það gekk mjög illa en ég hafði ekkert til að fara tilbaka í þannig að þá þurfti ég bara að take the bad with the good, skilur hvað að fara og það var til þess Þetta áhugavert að því að stundum það þannig að ég hef verið í þeirri stöðu í lífinu að verið í einhverjum, þar sem að vinna eitthvað verkefni og þar sem ég þarf að vara sjálfa mig við því að verði ekki óháður því og vita það að ef að á að þröngva mér í að gera eitthvað sem ég vil ekki þá get ég bara gengið í burtu frá þessu og ég hef unnið þar sem að ég kannski 3 ár að labba í vinnuna og ég mantra þetta allan tíman vegna þess að það svo hryllileg staða að lendi í einhverju þar sem að maður hefur ekki valkost getur ekki farið, svo háður því að þú getur sokkið með því eða gert eitthvað sem að þú vildir síst af öllu gera. Varstu í slíkri stöðu? Já, nei, þetta var eiginlega þetta má ekki overdramatæsa þetta í raun og veru bara þannig að því að, og ég með leikmenn sem koma til mín og ég gef engan afslátt ég segi bara, svona þarf þetta að vera og fólk fyrir að berjast gegn því og svona fólk komið svona á brúnina á ég að vera hérna, á ég að vera hérna ekki ég þarf náttúrulega bara að fylgja minni samfæringu og ég þarf að treysta því að þú sért nógu sjálfstæður til þess í raun og vera að velja þetta og Þú ert að lýsa að þú hefur verið í stöðu Já, ég var raun og í Þú gast ekki snúið tilbaka og varst á vondu stað Já, ég var á erfiðum stað og stundum þá veit maður ekki hver tækifærin eru í þessu þegar þú ert komin á endamörk áhrifina að þá þurfa hlutinni stundum að falla fyrir þér þá þarf þetta stundum að vera þannig að ef það er bara rosalega og þetta sem að gerist náttúrulega með rosa mikið á krökkunum okkar í dag áður fyrir, það voru ekki öryggisnetin og dýnurnar og bubble wrappið og allt þetta til þess að verja börnin okkar og nú er þetta orðið omvendt og það er bara alveg sama í hvað erfiðu stöðu börnin okkar lenda nú er ég að alhæfa, það er bara alltaf hægt að púlla þau út úr öllu og foreldrar margir hverjir eru af kynslóðum þar sem að fólk hafa það líka helviti gott og þegar foreldrar eru ekki valdeldir sjálfir þá er rosalega auðvelt fyrir þau að segja bara ég veit ekkert hvað ég á að gera við krakkan, hann er bara kvíðinn, ég er kvíðinn ég hef alltaf hlaupið út úr þessu ég hef auðvitað hlaupið út úr þessu og farið í annan skóla Já. Ég tók einu sem þátt í þessu með svona erfiðleikar í bekk sem að dóttir mér var í og foreldrarnir hittust og voru að ræða hvað þetta að gera og var svona hugmyndum að byggja bara upp gott samfélag að við myndum standa sama foreldrarnir og annars líkt. Þú fyrir alltaf í samfélagið. Já, ég er þar. Öll afrek mannsins eru byggðir á samfélaginu. Ég veit það, en ég hefði farið inn og sagt, tölum við þennan og tölum svo við þennan, já. En svo kom í ljós þegar á leið að hugmyndunum það að ábyrgð mín sem foreldri væri bara að færa barnið. Þannig að hópurinn náði aldrei að verða til af því það voru nógu margir sem ákveðu bara að fara með barnið í annan skóla. Þannig það að seglan í samfélaginu, að taka okkur vanda, það virtist vera farið. Af því að upplifun svo margra var það að við erum bara go shopping í samfélagi, við erum neytendur, en við erum ekki skapendur samfélagsins. Og það hugsaði ég bara, þetta er bara alvarlegt mein í samfélagshugsun okkur. Ég veit það. Og svo, en svo er það bara líka þannig, að á einhverjum tímapunkti, eins og til dæmis ef við erum að tala með kennara, að sem hann hefði í raun og veru að gera, er að selja allan peningin, við erum að fara að vinna úr þessu. Við erum að fara að nota þetta sem leksíur.
þetta verður frábært, þau eru leið mér að segja ykkur hvað hluti mér langar að pröfa þetta og vitið það, getur vel verið þetta mun ekki heppnast en þetta er bara áskorun eins og allt sem við erum að takast á. Leiðin verður þess virði og við munum líta þetta tilbaka og allavega segja við gáumst ekki, við reyndum þetta og þá þarf að skerpa á alls konar verkfærum, þú veist, skerpa á auðmýktinni, skerpa á sjálfsvitundinni, skerpa á sjálfstjórnuninni, skerpa á motivationinu, þú veist, skerpa á hluttekningunni, samkenndinni, öllum þessum hlutum. Og þegar ég er að tala við fólk til dæmis bara, hvernig bæturu sjálfsvitund fólks? Fyrir að fyrsta, þá komst mann aldrei á þetta level til að geta brotið niður sko emotional greind í sína undirflokka, hvað þá að fólk sé farið að átta sig á því bara og hvernig þjálfaru þetta, bara eins og körfuboltaþjálfarinn. Það er bara rosalega margir sem segja bara já, farðu bara og skjóttu og boltinn þarf að fara upp og þú veist það því að en það er einhver fræði á bakvið þetta og bestu þjálfararnir eru raun og veru þeir sem að geta farið niður á minnstu einingu velgengni þess að gera þetta og stundum er ekki einu sinni til konsept yfir þetta fyrir að snillingurinn sem sér það sem engin annar sér segir, herðu, þau eru pælt í því að það var olbúinur alltaf undir eða þetta er svona að þá bara allt í einu bara wow, þá er allt í einu komið 5% eða 10% bætingar og svo framvis og hérna og þetta er það sem ég er alltaf að takast á við sem svona fundamental ég og þú og þín hegðun og þitt viðhorf og brjótum það allt saman niður í þú veist operational level, þú veist það er bara svona að því að það er ekkit beint í þinni skapgerð, þú segir ekkit bara, já þú þarf bara þjálfa upp sjálfsvitundina, fólk veit ekki einu sinni hvað sjálfsvitund er það getur ekki skilgreint orðin hvað þá við séum og þetta er raunverulega það sem ég vann við í mörg ár, ég var að sem sagt selja hugbúnað sem ég bjóð til sem byggðist á til dæmis bara svona æfingasafni og svona þekkingasafni sem var svona hjartað í kerfinu sem gerði það verkum að þú þurftir að kunna gefa hlutunum nöfn og þú þurftir að mæla það sem áður var ómælanlegt já, mæla það sem emmi þetta er fyrir þjálfara til þess að hvað fór mikill tími í þetta hjá mér og svo var þetta líka farið að þjóna sem svona eins og bara meðalaskápur þegar þú sagðir allt í einu heyrðu, við erum að standa okkur rosalega illa í þessu býtu hvaða æfingar og hvaða hluti hef ég en svo er bara málið að þetta er reipi sem er samofið af hlutum sem að síðan ég býtu hvenar er vandamálið að þú ert ekki með réttu æfinguna og hvenar er vandamálið að viðhorf einstaklingsins til bara lífsins er ekki rétt þannig að skiptir engu máli hvað leikkerfi kemur inn Kaninn segir sko it's not about X's and the O's it's about the Jimmys and the Joes þú veist og viðhorf þeirra hvað er það í viðhorfinu þannig að þú ert alltaf í raun og veru ég skal bara segja hérna, það er hérna setning sem startaði allir þessir hugmyndafræði sem er haft eftir hérna Einari Vilhjálmssyni spjótkostara. Heildrann skipan margvíslegra þátta sem rennur styrkum stoðum undir eflingu hins megnuða sjálfs. Þetta var kveikjan af öllu hjá mér. Einar Vilhjálmsson spjótkastari. Sem var gæt og skrýtnar setningar. Skrýtnar setningar, en þetta meikaði fullkomið sens fyrir mér. Vegna þess að sko þú getur ekki slitið þig sundur en heilin á þér þarf á því að halda og þú ert svona gæi svona típisku gæi sem að ert alltaf í stóru myndinni og þarft svo ógeðslega á til dæmis gaurum eins og mér að halda til þess að fara á operational levelið og ég þarf á svona gaurum eins og þér að halda sem að síðan setja þetta í og skilur, þetta er bara makro og mikro, þetta er bara zoom in, zoom out. En það verður gott tím þóttu þessum anstæður. Ég held að, við erum ekki anstæður. Nú, þú varst með þannig að sikot endin. Já, þetta er ekki anstæður. Nei, þetta er ekki alltaf. Nei, þetta er bara, við erum á spektruminu. Sko. En gekk vel að selja forritið? Rosa vel. Bara... Og þú varst að vinna með svona hæsta level í þessu sporti, þessu... Klámiðnaðinum. Ég var í kláminu. Já, sem er hérna NBA í Bandaríkjunum. Já, NFL og breska úrstöldin í fótbolta og evrópski klúbbar og heimsambönd og háskólarnir. Hvar er þetta svo aftur? Mistur þetta? Nei, ég er ennþá með þetta. Þannig að þennan er þá eitthvað að því að þú ert ekki manager.
Það hefur ekkert að gera með því að vera að þjálfa Manchester United, svo maður segir sem dæmi. En að því að þú ert í þróun og þá hinn eðlilegi vettfangur fyrir þig svona grasrótar félag upp í Breiðholti. Það besti staðurinn fyrir þjálfari eins og þig að vera á. Af því að þú ert ekki Ferguson. Nei, ég ekki Ferguson. Ég tengi ekki við hann. Nei, ég bara, svo þetta svo fyndi, ég hef verið að hitta menn sem að eiga þann draum heitast að vera að vinna með ungviðinu, vera að vinna með þessu auða blaði. Þú veist, vera í grasrótinni, það ekkert jafn geggjað og vinna með krökkum. Ertu að gera þeim? Sem að hvað? Vilja helst vera þar. Jú, en svo bara það sem svo erfitt, sko, því að svo ef þú hefur þú veist, einhver ambisjón það að vera bara ekki að lepja dauðan úr skel og verða bara einhver fangi, þú veist, inn í einhverju svona íslensku íþróttaliði, sko, það sem að þú allt í hennu ferð að vera, þú kaupir íbúðuna og ert orðin háður launatjekkanum til þess að geta borga þessar afborganir að þá verður bara þræll einhvers kúltúr, sko, þannig að ég hugsaði alltaf með mér, ég hitti þjálfara sem að sagði mér, hann var að þjálfa í Sádi-Arabíu einhvers staðar, ég sagði bara, hvernig nennir því maður, og hann sagði bara, þetta bara svo að vera á sjónum, ég bara til þess að ná mér í pening, þannig að ég geti farið að þjálfa einhvers staðar og Fæstir gera það svo, margir eru með þessa hugmynd, ég ætla að fara bara á smuguna og ég ætla að vinna þannig, svo ætla ég að fara, svo þetta svo ég geti farið sen að þjálfa aftur í Evrópu og verið sjálfstæður og verið ekki háður launatjekk. Fæstir gera það, sko. Því þú verður það sem þú ert, sko. Ef þú fer til Sádi-Arabíu í 10 ár, þá ertu það. Það voru fáir sem að þú veist, margir hafa þessa hugmynd, sko. Ég ætla bara að gera þetta og svo alltaf þegar ég er búin að því að þá á að koma eitthvað. Þetta að lifa með skilyrðum, sko. Já. Ég held að það bara, þú ert það sem þú gerur í deginum, sko. Þannig ef þú ert í Sádi-Arabíu í 10 ára, þetta bara svona Sádi-Arabíu þjálfari sem að þvælist leitar að launatekkum hér og þar. Það getur vel verið að þú hefur haft möguleika fyrir 10 árum að verða eitthvað annað, en þú eyðilegar það með þessum 10 árum sem fórst. Ég held að það sé langalgengt að segja, sko. Þetta er kannski eitthvað svona dæmi með einhver snúi við og svona, en ég held að það sé bara mjög fágætt. En það er allavega, þú veist. Það er ábyggilega hellingaliði í þessum tilgangslausu störfum sem að selja sér að þau eigi bara verið í því í einhver tíma og þeir eru búin að koma undir með fótunum og börnir eru komin að heiman og eitthvað svona, þá ætla ég að fara að gera eitthvað, sko. En það er sjaldnast sem það gerist, sko. Því þú ert það sem þú ert. En það þú verður að hugsa það sem svona einhver svo þroskaferill og ætlar að taka 10 ár úr þroskaðínum sem manneskja sem þú ert raunverulega ekki að þroska þig sem manneskja, þá ertu bara orðin svona vandþroska. Hvað meinarðu ekki að þroska þig sem manneskja? Því að þú fórnaðir það sem þú raunverulega vildi gera með því að fara til Sádi-Arabíu. Það er þroski í því ef þú kveikir á perunni seinna með. Það er nákvæmlega sama þú ert að segja að vera þræll launatekkans þegar þú ert fátækur að þjálfa í körfubolta heima og að vera þræll stórs launatekka út í Sádi-Arabíu. Þú ert alveg trapt og svo þegar þú kemur tímanum þegar hann er búinn og þá ertu ekki sá sem hefði getið orðið hefði verið gert en allavega þá á ég miklar fyrirmyndir sem eru aðilar sem að gerðu eins vel og þeir gátu til að halda í sitt integrity með því raun og veru að fá sitt lífsviðurværi einhverstaðar annar staðar frá. Og Þannig að þú gerir það skipulega að búa til eitthvað svoleiðis fyrir þig. Já. Til þess að hafa frelsi, til þess að verða þá þjálfari sem þú vildir. Já. Algjörlega. Og ég raun og veru var alltaf að þjálfa, en ég var, þú veist, ég meina ef þú myndir, ég hugsa þessi leitun af þeim klúbb sem að ég erði ráðin í dag í íslensku íþróttaumhverfi, sko, þú veist, í þessari körfu. Og ég myndi vilja implementa mína filosófíu, ég myndi ekki lifa af 2 vikur. Þú hefur gert það, varst ekki á Selfossi og Akranesi? Ég startaði Selfossi. Ég startaði Akranesi. Þetta er allt startup hjá mér. Sumir eru þannig að þeir eru góðir í startup
En góð punktur. Þeir eru góðir í þessa leið, þeir eru alveg glataðir á plattóinu. Ég veit það og ég er þar en ég er búin að vera rosa meðvitaður það núna og ég er svona að reyna að ekkert að reyna, þú veist, ég er út úr comfort zone-unu með það má gaggrina mig alveg rosalega fyrir það að vera svona raðfrumkvöðls típan skilur sem vill alltaf bara vera byggja eitthvað upp og svo þegar þetta verður eitthvað þá fæ ég leið á þessu sko. Hugmynd er betur en framkvæmd. Þetta er svona hugmynd er betur. Nei, ég myndi ekki segja að vera hugmynd sko, því ég er framkvæmdagaur sko. Það er alveg á reynd. Þegar þú ert búin að framkvæmina, að þá missur á hana á henni. Já, og það er líka bara vegna þess að, þú veist, ég var aldrei að hugsa exit strategíur eins og ég er að hugsa í dag sko. Ég er með exit í dag sko. Hvert er það? Hvert er exitið mitt? Já, náttúrulega fyrir klúbbin það náttúrulega bara að sjá klúbbin verða betri án mín og þú veist, og ég fæ bara eina tilraun til þess og exitið náttúrulega líka bara það að ég hafi í raun og veru skilið allt eftir sem þá í raun og veru bara alla resursana mína alla þekkinguna mína þú veist, ég er á fullu núna bara að systematæsa þetta það sem ég kalla character coaching sko, sem er bara mental þátturinn, þú veist, bara hvernig vinnum við með hugan hjá þessum krökkum sem er mjög kerfisbundið sko, siðfræði, ethics sem er mjög áhugavert og íþróttir eru sko, ég veit að þú horfir á þetta og segir bara ethics sko, en þetta er fárálega góðu staða til að vinna með bara hvað er rétt, hvað er gott, hvað er æskilegt og svo leadership bara að gera hérna betri og þetta er raun og veru það sem ég er búin að vera þetta er viðfangsefni, þetta er það sem mér finnst og stefnir að því að vera kóngurinn sem er drepinn og ríki verið betra á eftir Heyrðu, það væri sko í exitinu væri gaman ég væri skotin ég held að það væri góð leið til þess að fara ef þeir þurfa að skjóta þig til þess að losna við, þá ertu að gera eitthvað rosalega gott. Það er alltaf að drift í fólkinu sem tekur við. Nógu mikið drift til að drepa. Það er svona drottningafórn. Herðu, má ég aðeins fara þegar þú ert að tala þetta svona leiðtoga pælingar. Hvernig skilur maður við sig? Hvernig finnst þér Katrín Jakobsdóttir skilja við VG? Sko, ég er sennilega síðasti maður sem að þú myndir ræða við pólitík sko, ég eiginlega hef svo lítið þetta að segja ég er svo rosalega skammast mín fyrir það þegar Davíð Oddsson hætti í borginni 91 og fóru í landsmálin var forsætisráðherra beint úr borgarstjórastólum, ég held að hann hefði verið borgarstjóri og forsætisráðherra um einhver tíma að þá gekk alltaf mjög erfiðist að finna eitthvað til þess að taka við af því að þetta var svo mikil fyrirferð í Davíð Oddssoni, það fyllti ekki upp í þetta rými og það var út mikil Davíðsmaður er það ekki? Nei, Markus Örn var sóttur og svo var ýmislegt gert að það ég veit ekki hvað sjálfstæðisflokkurinn hefur reynt marga forystumenn í Reykjavík eftir að Davíð fór, það er bara ógrynni og svo var Davíð rukkar þetta, hann hefði skilið svo illa við sig að það var ekki sem að gæti tekið við og þá sagði hann, hvað, heldur ég sé ykkur móðukartabla? Hann sagði þess að bæri bara enga ábyrgð á þessu. Sagði hann þetta heilur? Heldur ég sé móðukartabla? Þessu getur bara fætt hann með einhverja nýja Davíða. Já. Nei. Ég meina, ég hef nefnilega verið sekur, ég man eftir einu, alveg ömurlegu atviki hjá mér. Þá var ég að þjálfa upp á Akranesi og sýnir svona vannmátt manns á köflum, sko. Og þú veist, það er ekkert sem skiptir meira máli heldur en að skipta máli. Og ef þú skiptir máli, ef þú skiptir engu máli, þá ertu jafnvel bara tilbúin að tattúa fuck you á ennið á þér og labba inn og hitta fóreldraðina og bara það þú sért ekki ignoraður er bara betra heldur en hitt sko og ég var að þjálfa upp á Akranesi ég var eiginlega allt og gamall sko og ríf þarna upp einhver svona flokk með einhverjum svona gödustrákum ég hef alltaf verið svolítið í þessu sko taka þessa aðila það sem hinni vildi ekki sko og svo þegar að ég fer og mér er sagt frá því að þetta gangi ekki án mín fékk ég einhverju svona góða tilfinningu
ég man alltaf eftir þessu sko, því að þá var ég búinn að dreipa af kalega sko, þjónandi sko leiðtoganum sko, ég var búinn að átta mig á því hvað var og mér fannst svo einkennilegt, ég gleymi aldrei þessari stund, ég sagði bara að þú ert ömurlegur og ég þurfti að glíma við þennan fjanda heldur lengi og það er eiginlega bara, þú veist, nú er maður 50 og maður veit maður að fara að drepast bara fljótlega sko og ég er svo þakkláttur fyrir dauðan að þessu leiti að hann hjálpar manni einhvern veginn að komast á hann stað, voru við ekki að ræða þetta? Nei, það var einhver annar að hjálpar manni að komast á hann stað að maður í alvöru trúir því að maður muni geta gefið af öllu hjarta, að muni einn daginn í raun og veru gerast að þetta sé allt fucking transactional sko, að maður er alltaf að fá bara eitthvað tilbaka en þetta á að koma með aldrinum gera það ekki, held ég hjá öllum sko. Nei, það gera ekki öllum stundum verður fólk hrætt við þetta og fólk verður svona mjög upptekið af því að gæta að eigin arfleið og eigin sögu Já, hver er arfleiðin meira heldur en hann skilið allt eftir á góðvinum þess sem eins og bara mjög skiljanlegt því að dauðin er náttúrulega hryllileg hugmynd sko. Þannig að það er skiljanlegt að fólk verði hrætt gagnvart honum og hrætt við að hverfa og þannig að maður getur ekki skammast of mikið í fólki fyrir að vera sjálfhverft. Já, við erum fædd sköpuð sem breyskar verur. Herðu, en körfuboltinn, og við erum að tala um körfuboltan og þú talar svolítið eins og að það sem að fólk læri þar inn í félagunum þínum, að það sé nýtist á öðrum þáttum. Já. Samt talar við svolítið svona eins og svona baráttumaður hersöðingi. Það hefur stöðu verið sagt hersöðingi, góður hersöðingi er eitthvað sem að við verðum að geyma í búri á friðartímum. Já, eins og Patton. Já, þetta er bara let him loose. Já, þetta er bara fyrirbrigði sem er bara eitrað af friðartímum og við erum passa okkur á þeim. Er ekki hætt á því að þessi ákafi til þess að sko byggja upp eitthvað sem getur orðið sigurlíkt að þetta sé bara þannig að þetta er fínt inn á vellinum hana en ekki sleppi svo lausu. Þú veist það sem að þú ert að segja segluna og fleira inn á vellinum að það er það sem þú þarf til þess að búa til körfubolta spilara en það er ekki það sem við þurfum í leikskóla þú ferð alltaf í svo mikla einföldun út alltaf strax gerðið segan það að fara í þessa djöfisins einföldun sko, það sem liggur, eins og til dæmis ég er rosalegt military nött sko og ég náttúrulega sko ég finnst að ég ekki að segja þetta sé svona ég er að fá þig til þess að adressa þetta já. Hvort það sé eitthvað sem er inn á vellinum og inn í þjálfurinni sem á ekki að setja þetta erind út í samfélagið Jú, sko að því að þú verður að sko þegar ég er að líta á andstæðinga mína þá lít ég aldrei á þá sem lít ég aldrei á þá Brynjar þá ætla ég mér ekki að líta á þá sem sem óvinni mína Er ekki inntaki í ræðinni að liðið fyrir á völlin er bara kill Nei, aldrei Það er bara málið Ég segi bara eins og fyrir leikinn í kvöld mér er svo drullu sama hvernig þessi leikur fer En þú segir það ekki við stelpunar? Jú Aftur og aftur og aftur og aftur Ef að sko, það eru forréttindi Gunnar að fá að keppa það eru forréttindi og áður en þú kemur þangað þá þarftu að sinna því í raun og veru að komast á það level að þú getur bætt þig og þangað til að sko meðan ég er með hóp af ósvarhæfu liði bara stelpur sem er erfitt með það að gera mistök og keyra mistakaferlið í gang og bara koma út á hinum endanum með bara nýja sem sagt útgáfu þú veist af færni sinni þá hefur við ekkert með það að gera að vera að keppa og ef þú er í liðinu mínu og ég fær allt inn að segja bara já nú við ætlum að vinna þá var eitthvað rosalega sérstætt að gerast á mínum skala á
þá væri þetta raun og veru komið þangað að ég myndi segja ég er með svo svarhæfan hóp að við getum leyft okkur að fara í þessi forréttindi sem bara, þú veist, við ætlum að dominita andstæðingin. En ég hópin minn upp í mjög mikilli virðingu við andstæðingin og ég alltaf að segja, sko, það er betra að hafa, sko, góðan andstæðing heldur en slæman vin, sko. Af því að, sko, ef að við viljum komast eitthvað áfram og við viljum bæta okkur fá allt út úr þessu, þá verðum við aldrei betri heldur en í raun og veru andstæðingur leyfir. Og eitt af því sem ég er alltaf að gera, ég er alltaf að hitta þjálfara og reyna að peppa þá upp og þú veist, ég reyndar já, smá höng í mjög mörgum þjálfurum sem að, sko, málið nefnilega þegar stelpurnar mínar voru í þessari baráttu, þá var helviti mikið af þjálfurum í hreyfingunni sem að fór gegn þeim og talaði að þær voru heilaþvegnar og allt þetta og þetta og ég... Þú verið Rasputín? Já, Rasputín var það sem þú notaðir, það var geggjað. Það er alltaf sagt þegar konur það eru afgerandi. Já. Þá er alltaf að fara að leita einhverju kalla bakvið sem á að vera Rasputín sem stjórnar þeim. Já, þannig að ég er ennþá helviti súr yfir mönnum sem hafa ekki ennþá beðist afsökunar, sérstaklega í ljósi þess að það var allt dokumentað og menn vita, sko, hvað stelpurnar voru flottar. Vissur það til dæmis að þegar þú skrifar hennan pistil á sín tíma sem var raunur fyrsta skipti sem að ég veitti þér athygli 2019, fram að því þá hélt ég bara að þú væri einhver trúður, sko. Og svo þegar þú skrifar þetta dæmi þá hugsaði bara hvernig djöfulanum ertu, af því þetta allt sem ég, sko, því málið ég skil alveg það sem er fyrir fram að mig, sko. Ég byrja alveg að processa þessa hluti, sko. Ég bara alltaf dálítið upptekinn af því sem er í gangi í kringum en ekki hvað einhverju aðrir að gera. Og þegar allt verður vitlaust þá ákveða stelpurnar að skrifa bréf til fjölmiðla. Heyrðu, það eru svo klárar þegar að gera þetta, 12 ára gamlar. Það eru sumar sem mátti ekki mæta á hann fund, þannig að þær voru með allar vinkunni sínar annarkot, það voru langflestar 3 eða 4 voru bara í símanum að taka þátt í að skrifa bréf til fjölmiðla. Og það voru svo mikla fyrirhyggju að létu eina mömmuna taka bréfið upp, eða taka upp fundin hjá þeim. Svo þegar pósturinn kemur út að þá eru það étnar aftur og aftur er það ég. Það var eina sem ég sá ekki fyrir var það að ég á mjög auðvelt með þessa árásir en þegar árásirnar sem beinast að mér eru raun og veru að dígreita þær veistu það, ég get grenjað endalaust yfir þessu og þetta er í raun og veru ástæðan fyrir því að ég byggi að þennu er það að ég sem sagt er hersöðingin. Ég er sá sem ætla í raun og veru að leiða þetta plutón í gegnum skógin, sko, að því að mér er treyst fyrir því. Þannig að ég er í raun og veru að stýra leiðangrinum og þetta sprakk svo kvílíkt í, sko, andlitað á okkur öllum að ég hugsa bara, ef ég á að vera svarhæfur þá mun ég ekki hætta og ég mun halda þessari baráttu á lofti þá til þeir fucking reisa styttu af þeim fyrir utan körfunknattleikssambandið og utan ISI. Af því að fyrir mér er þetta bara ein flottasta stund í íslensku íþróttalífi. Punktur. Hvílík bylting sem þetta var, sko. Þú veist, menn er að tala um að þú veist, það er einhver minnisvarði inn í Laugardal yfir Íslendingana sem að neituðu að ganga undir dönsku flaggi í Ólympíuleikana eitthvað 1908 og þetta eru hetjur. Og svo þegar að hendar í establishmentinu þá segja þeir já, íþróttir er engin staður fyrir pólitík, veitu, kjaftaði. Þetta er allt pólitík. Meiri segja ég held að þú hafur orðað þetta, meiri segja 11 ára túneringin, sko, hjá stelpunum, mínibolti 12 ára, mínibolti 11 ára. Þannig að ég veit ekki hvert nú er ég komin á okkar, þú nærmir alltaf einhvern svona hita Nú förum við aftur í Breiðholtið. Þess að þú kemur svona svolítið beyglaður af heimilinu út í barnaveröldina og verður mjög 15 ára, byrjar að þjálfa. Og það er þannig að margir sem eru beyglaðir að þeir sækjast oft yfir hafa völd. Hver er ekki beyglaður? Já, sækjast yfir svona völdum yfir öðru fólki. Já. Hefurðu skoðað þetta hjá þér?
Já, alveg bara, og það, af því að það er svo mikið verið að gagnrýna mig fyrir að vera köldleiðtogi. Það er alltaf bara, já, ég fór með hérna Einari borgarstjóri í Kastljósið og hann ætlaði bara að skila mér út sem brennimertum köldleiðtoga, sko. Þannig að hérna, að það er helviti merkilegt köld sem promotar critical thinking. Það er mörg köld sem haldaði fram að gera það, sko. Já, ég veit það, sko. En hérna, og þú veist, og það er allt galopið og... Við sjáum eitthvað sem engin annar sér, þetta er bara engin á kvöldi, sko. Já. Og það er eins og við sjöum eitthvað með skarpari sín. Já, það er endar rétt. Þannig að þetta er þannig japanska köldleiðtoganum þarna, hann var mjög mikið in the open. Þarna sem að var með þarna árásinnar í lestónum og allt þetta. Þannig það hérna, þú losnar ekki við að vera köldleiðtogi með því að segja að þú ítir undir gagnrýna hugsun, að því að köldleiðtogi gera það. En hefurðu skoðað þetta? Hvað er hjá þér, af hverju þú ert að tróða þér alltaf fremst? Sonum eins og fórum við í ferð til Marokkó. Já. Og sonum minn tók mynd af mér, þess að hann fannst ógeðslega fyndin. Af því það voru við á svona í eyðimörkinni á leiðangri á Úlföldum. Varstu komið fremst? Já. Og hann tók mynd af þessu og hann fannst þetta mjög fyndin. Já. Sko ég ber bara líka virðingu fyrir fólki að því leiti að sko ég upplifi þetta oft svolítið þannig, sko. Þú hefur alveg val hvort að þú vilt vera hjá mér eða ekki. Skilur, og ég til dæmis bara sjálfur, ég var alltaf að leita að einhverjum sem gæti selt mér eitthvað. Ég held að ég hafi verið mjög köldtækur sjálfur, sko. Skilur mig, veist. Og og svo bara gerast alls konar hlutir og aftur, ég held að einstaklingurinn þurfi dálítið líka bara að vera svarhæfur gagnvart því. Þú veist, er ég einhverju köldi hérna, þú veist, er ég að taka á mig eitthvað ofríki, sko, því að það sem ég geri yfirleitt, ef að þú kemur til minn í þjálfun, þá segi ég, sko, þetta eru mín gildi, þetta er það sem ég stend fyrir, svona geri ég þetta er sem átt búast við og svo framins. Og svo segi ég, og fyrir hvað stendur þú og hvert vilt þú fara? Og þú segir, já, ég vil gera þetta svona og ég vil fara þangað og ég segi, já, ég held ég sé ekki rétti maðurinn fyrir þig. En svo kannski segja, heyrðu, já, ég held að við eigum samlið og þá verður líka að vita það hvernig þetta mun líti út og og svo segir, ertu viss um það? Já, ég er alveg viss. Ok, ekki segja mér það, við skulum bara skoða og sjá það og svo er bara málið að það sem ég geri er bara, ég setur rosa mikla orku í þetta, ég setur rosa effort í þetta, hlutir eru rosalega áreiðandi. Ég gerir kröfur, ég er beinskiptur, ég ætla bara að ná árangri. Þannig vildi ég hafa þetta sjálfur fyrir mig. Svo er ég raun og veru að verja rosa miklum tíma í það. Svo nýti ég sko tækifæri líka bara til þess að hafa þetta sem leksju í því bara hvernig átt þú að höndla það þegar þér til dæmis finnst eitthvað ósanngjarnt. Hvernig átt þú að höndla það þegar þér finnst að hlutirnir er að vera einhvern veginn öðruvísi. Og það getur verið til dæmis bara á því að þú þarft að átta á því hver eru þín kjarnagildi og þú ert að segja það er bara ákveðnir hlutir sem ég mun aldrei gefa afslátt á og ég veit hverju þeir eru hjá þér og þú veitir hverju þeir eru hjá mér og þetta er bara sama átt að gera raun og veru í hjónabandi og auðvitað á hjónabandsskeiðu byrja þegar fólk byrjar saman, ekki þegar fólk endar og ef ég er í ráðgjöf við sem ég reyndar geri það er þannig ef þetta er það undan sagt, og fólk ætti að fara að skoða sko, kostina á því að fara að búa saman þá myndir lengi byrja að búa saman Ég er nefnilega ósamlega því að ég sé ég er bara því að vera fyndin Já, ég veit það en það eru margir sem halda þetta og það sem við þurfum að ákveða okkur er bara hvað ætlum við að verja miklum tíma saman hvað ætlum við að gera þegar við erum saman hver verða eðli samskiptana þú veist, hver eru mínar þarfir og hver eru þína þarfir hvaða áhrif ætla ég að hafa á þig og hvaða áhrif tel ég að þú hafir á mig og svo bara hvað árangur ætla að ná saman þetta er bara það sem ég geri alltaf því ég fer inn í samskipti og svo er þetta alltaf þannig svo horfir einhver á mig fyrir utan í þessu samfélagi þessu postmoderníska samfélagi þar sem að allir eiga bara að fá að skilgreina allt fyrir sjálfum sér
og það bara skiptir einhver máli hvað orð það ég má bara velja hvað merkingu ég seti í orðin það veist, það er bara eitthvað svona chaos í gangi og já, og svo þegar við sem sagt, svo bara keyri ég á þetta, ég set bara orku í þetta, ég geri allt sem ég sagðist alltaf að gera, þetta þarf að gerast núna, þetta þarf að vera áríðandi og þú ert búin að fá að vita þetta og þá er einhver sem horfir á þetta og segir bara, wow, þetta er bara, þessi gaur er bara diktator, hann er bara brjálæðingur, hann er bara control freak þú veist, að því að ég tók stöðuna, það get ekki allir verið að hamast á stýrun í rútinu, það er eitt sem stýrir rútunni það er bara þannig, það er bara stórslis ef allir ætla að fara að stýra og þú ert bara kannski vill fólki í rútunni fara einn á Selfoss og annar á Hvammstanga já, gera þér það bara það fara bara í aðra rútu já, þannig að áður en að lagt að staða þá ertu búin að gera samkomulag við alla því ætli á Hvammstanga já, það er markmiðið sko og oft á tíðum við verum að vita til hvers þessi hópur er komin saman þegar við verum að hittast þetta er svona mikið fólk hattar þetta ekki alltaf það þarf að gera það samkomulega fyrst og svo er oft verið að gagnrýna það hvernig ég þjálfa börn einhvers annars pældi í því til dæmis, þú verður í stúkunni eins og ég hef verið að lendi og þú segir bara, ég er bara börni mín sé hjá Brynjari, hann er ekki fullkominn hann getur verið djöfisins hálfviti og hann tilætlanasamur og sjálfhverfur og allir pakkin en það er bara meira gott við þetta heldur en slæmt og það er þá allavega betur en andvaraleysi og afskiptaleysi ég vil þá frekar hafa einhvern sem fer nokkur sem yfir striki og það er þá að tóa hann bara eins tilbaka og ég bara treysti mér í það en þá kemur einhver og segir sko fyrir að hafa skoðun á því hvað þjálfara þú velur fyrir börni svona forræðishyggja einhvers og þetta er rosa ríkt í fólki að því að svo kannski er dóttir þín inn á vellinum og hún er svo sterk og hún grætur lítið þegar hún yngri þegar hún huggar sig sjálf og bara komin á ákveði level þar sem að hún er bara tilbúin að sætta sig svolítið við það til dæmis þegar hún er léleg það er ekki þetta losers limp sko sem kemur þegar þú finnur að þú ert í 200 metrar hlaupinu og tveir eru komnir undan og þú tognar hérna bara á leiðinni og þú skynjar þetta en þú vilt ekki þurfa að standast samanburðin af því að mestu erfileikarnir sem að foreldrar náttúrulega takast á við er skömmin að standa sig ekki og þetta er dínamítúpa í lífi hverja foreldra að bara finnast þau ekki vera að standast gagnvart börnunum sínum og það leiðir oft út í það að fólk er jafnvel frekar tilbúið að sko taka barnið út úr betri aðstæðunum heldur en að þurfa að díla við þetta og þá er mjög ríkt í fólki einmitt sko að því að þegar það er ekki hægt að henda mér bara út úr hreyfingunni að þá þarf að rýja trúveruleika minn og þetta hef ég fundið rosalega sterkt að því að og svo er annað sem þú sér líka þegar þú sér krakkarnir mín að spila að það er áberandi lítið vald á allan hátt og þarna strax upplifir fólki eins og já, þarna ríkir ofríki og hræðslu óttastjórnun að því að það eru allir bara drullu traumatized og litlir í sér í kringum Brynjar en það kemur enginn inn á æfingu það sér enginn þegar við erum að dansa það sér enginn allan tíman sem ég sitt með þessum krökkum og er að tala við þau og svo er það líka eitt ég hvet foreldra til að vera inn á öllum þessum fundum heldur allir þessi foreldrar hafi tími í það vera enda út á golfvelli líka skilu og passa upp á það að það sé ekki verið að grilla og þú veist, ég hefði heldur gaman að því að fá að fara stundum með börnunum minnum en þá þarf ég líka að hafa rosalegan aga á foreldranum þú bara situr hann út í horni og hlustar og grjótheldur kjafti Gunnar þú veist, þú ert ekki að blanda þér inn í þetta svo bara kemur tíminn eftir og segir, heyrðu, þetta var nú áhugavert og allt í einu, hvað ertu komið með? Þú ert komið með menningu, þú ert komið með samfélag og svo náttúrulega eins og þetta er búið að vera hjá okkur ég meina það er verið að taka upp allt þetta er drullu gagnsætt og það er alltaf verið að bjóða fólki að koma og kynna sér og kíkja á þetta hvernig gerir fólk það ekki í staðin fyrir að henda sér upp á einhvern vagn af því að ég minni viðkomandi á einhvern motherfucker sem þjálfaði það fyrir mörgum árum síðan skilurðu, sem hafði ekki endilega hag barnana eða fjölskylduna að leiðaljósi sko
Þú varst að tjá þig Breiðholtið í vikunni. Fyrir var kannski kennari sem að skrifaði grein á Vísi, Breiðholt brennur. Hvað hvert ástandið í þínu gamla hverfi? Breiðholt að brenna? Já, þetta er á hraðri einhverju niðursveiflu sem að ég get mér finnst bara bara að gefa þetta dæmi. Ég er með 12 ára stelpu sem kann ekki hjóla. Ég þarf ekki að segja meira. Allt annað hefur verið sagt. Ég er með krakka sem tala lélega ensku og enga íslensku. Ég er með Eru þið nýkomin eða? Eru þið nýkomin til hansins? Nei. Búin að búa hérna alla tíð. Ég er að tala við, og það sem er erfitt fyrir mig, því að mér langar ekkert að gera lítið úr þessu fólki sem er að vinna inn í skólakerfinu, Það er bara síðasta sem ég hef áhuga á. En ég hef verið að tala við kennara sem eru þarna, hafa verið að kenna þarna og þau lýsa stemningunni dálítið eins og í búningsklefanum í botliðinu. Ég veit alveg hvernig það er. Ég var mikill lúser á tímabili. Og ég veit alveg hvað það er. Þú ert bara að bíða eftir að komast eitthvað annað, bjarga málunum. Og já, og svo bara finnst mér ótrúlega merkilegt að það er náttúrulega búið að vera að tala um stöðuna í Breiðholtinu og finna það sjálfur að borgaryfirvöld er ekki einu svona fylgjast með þér, Þú veist, er ekki einu svona að passa upp á að ef það á að stoppa okkur frá því að fara að inn, akkur er þá ekki líka bara að stoppa okkur eða bara almennilega að kynna sér þú veist, hvað við erum að gera, þú veist, þetta meikar ekkert sens. Hvað verður stoppa ykkur við að fara inn? Já, málið er bara alltaf, bara alveg frá því við fórum inn þá var það þannig að það átti að vera búið að teikna línur á völlin, það var ekki búið að því þegar við fórum inn. Körfurnar voru allar út um allt. Við áttum ekki að fá tímana sem við vissum að voru í boði af því að það þurfti að setja eitthvað annað inn sem að ég gat aldrei skilið öðruvísi heldur en bara reynum að okkupæja þetta þannig að þessi hópur fær ekki inn því á þessum tíma erum við náttúrulega bara eins og einhver skærulega samtök í augum annara bara út af sögun okkar og það er ekki menn eru ekki inn í íþróttarhreyfingunni að gagnrýna neitt skilur, þú veist La Cosa Nostra þú veist þeir halda jafnvægin og milli fjölskylduna í mafíunni og já og það er engin gagnrýni af því að það þolir náttúrulega enga gagnrýni, þetta er náttúrulega bara einokun og svo þegar við áttum okkur á því að það eigi ekki að setja okkur inn, þá erum við að benda á þessa hluti og það er raunverulega búið að educata okkur mjög vel um það hvað þurfi til þess að fá að vera inn í svona húsum. Þannig að það átti að setja einhverja inn í húsin á forsendum sem að var notað til að halda okkur út úr húsunum. Þannig að það var búið að educata okkur dálítið vel. Og svo er þetta bara allt svona, allt sem við erum að biðja öll þessi hjálp sem við erum að biðja bara við það að geta keyrt þessa starfsemi og svona gert tilkall til þess sem að við erum eiginlega bara að fara að segja að sé réttlætanlegt að því við byrjum strax að ná árangri í hverfi sem enginn nær neinum árangri. Það er eitthvað smá og eitthvað að þeir hoppi ekki á þetta. Kannski lítið á öðru sem þú að þau lítið á að Aþena er til skaða fyrir Breiðholtið, ekki til bóta. Já, en þá þurfa þeir þá líka að stoppa okkur almennilega. Þú veist, það er ekkert gert almennilega. Þú ert ekki einu svona stoppaðar almennilega. Þú eru stoppaðar þau þá ekki almennilega. Þú eru faraðar þá ekki almennilega í þetta og bara grafa upp einhvern skít og finna eitthvað. En hvert er ástandið í Breiðholti? Er fólk að flýja hverfið? Já, fólk er að flýja hverfið. Hver er að flýja hverfið? Íslendingarnir, þeir sem eru með íslensku sem fyrsta tungumál. Það er miklu meira ástæðan fyrir því að þetta er eins og þetta er vegna þess að þetta er ekki bara það að komin fullt af útlendingum. Íslendingarnir eru að harða hlaupum út úr hverfinu. Af því að skólarnir eru lagir, bara uppteknir við... Besta dæmið er bara að barnið þitt mun ekki læra íslensku inn í skólanum. Af því að þú fáir börn sem að tala íslensku á skólalóðinni. Já. Pældu í ástandinu.
Þú veist, þetta er bara myndbirting fyrir síðan bara layers upon layers sko. Og svo náttúrulega annað sem ég að reyna að koma stað sem bara raunveru þetta sko, við fáum náttúrulega bara toppin á ísjakanum inn til okkar, þú veist, og það er alls konar áskoranir og alls konar hlutir í gangi, en pældi öllum krökkunum sem mæta aldrei. Já, en sko, ef það eru hvað ætli séu margir sem að hafa ekki íslensku sem það mál sem talað á heimilinu í Fellaskóla? Síðustu tölur sem ég hafði var að það væri, sem sagt, að íslenska væri ekki fyrsta tungumál, væri 85%, en Eðvarð sem kennir í skólanum, hann talaði 90%. Ég tók að því. Já. Segjum að sé 90%. Svo segjum við bara á æfingu hjá þriðja flokki í leikni, að þá hlutfallið miklu lægra. Þá eru hlutfallið fleiri Íslendingar sem að mæta þar. Hvernig er hlutfallið á ykkur? Eru þið ekki forréttað hópur sem hjá ykkur? Jú, sko, málið var náttúrulega þegar við fórum inn í húsið fyrst, þá náttúrulega var krafan að við þurftum að okkupæja húsið. Og þá þurftum við náttúrulega að fara í þessir lágt hangandi ávextir sem var náttúrulega bara fólk sem að hafi, sko, þegar við vorum að Kjalarnesi hafi bara sagt, við erum til í að koma hérna inn eða við komum einhvern veginn í borgina. Og ég alveg með langtíma vision í þessu sem gengur bara út á það að það er til dæmis mjög gott að við séum að fá krakka, við erum með krakka úr Garðabæ, við erum með krakka úr Kópavoginum, við erum að fá krakka frá Akranesi. Og þetta, þú getur eitt ímyndað, þetta eru krakka sem stutt við og það bara kostur að það sé ekki bara einhver svona einsleitur hópur. Þetta fólk hefur líka bara mjög gaman að koma. Þú getur ekki búið til einsleitar hópi í Breiðholti, hann svo fjölbreytilegur. Jú, þú getur nefnilega gert það með engum Íslendingum, hann einsleitur á því leyti. En hann mjög fjölbreytilegur. Já, en sko, við búum á Íslandi og allt í einu, þú veist, við erum að tala um fjölmenningu, þetta náttúrulega rosalega skrítið þegar það koma hérna inn, sko, kemur inn erlent fólk og allt í einu bara engir Íslendingar. Þú veist, þá er þetta bara algjörlega komið í hérna. Það er ekki ástæður að því að Efra Breiðholtið, alveg eins og þegar þú varst hérna, þá var þetta fólk sem var tekjulægra heldur en annað fólk sem bjóð þarna og hérna af lægri stéttum sem var þarna. Þess vegna hérna, innflytjendur eru uppfylla þær stéttir núna í dag og þess vegna búa þeir upp í Efra Breiðholtið. Það var miklu lægra húsnæðisverð, það er bæði leiguverð og fasteignaverð allavega lengi framan, ég veit ekki hvernig staðan er núna, bara munnaði töluverðu. Þú býrð í Garðabænum, ég held að það sé 5% fólk af erlendum uppruna sem býr í Garðabænum. Sennilega, já. Það er 90% upp í. Þannig að vandamálið í sjálfum sér ekki sko að sé of mikið af innflytjendum, en vandamálið bara að þeim bara öllum vísað inn í lágtekjustéttirnar og þar leiðandi í sömu hverfi. Já, ég meina, við þurfum ekkert að ræða það. Það er bara kristaltært. Það vantar sko félagslegt húsnæði í Garðabænum, þá verður meiri dreifing. Það eru góði skólar sem að geta örgulega tekið 20% fólk af erlendum uppruna á þess að verða fyrir einhverju hnjaski, en Fellaskóli þolir ekki 90%. Nei, og þetta þýðir náttúrulega bara það að þú samlagast ekkert samfélaginu þegar þetta er orðið svona. Það er ekki heldur ef þú býrð í Garðabænum. Nei, ég er að segja það er nákvæmlega það sem ég er að segja. Þú er ekki hugmynd hvernig Ísland í dag er. Einmitt. Ekki hugmynd. Nei. Þetta eru ótrúlega smá búkla í samfélaginu. Jú, hugsaður, ég er 5 mínútur að keyra hérna á milli. Já. Þetta er 5 mínútna ferðalag. Og næstu þess að það fara í annan land. Já, og svo er bara aftur, það ætlar enginn að tala um þetta. Það ætlar enginn að fara í þetta. Nei. Og þetta ég veit ekki hvar þetta endar, sko. Nei. Við vorum eitthvað að ræða þetta hérna í vikunni að við erum náttúrulega mjög veikur fjölmiðill, blankur, og hérna vorum að eitthvað ræða það svona, ef þetta væri normalt ástand í íslensku fjölmiðlum, að þá væri hérna fólk sem hefði dekkað breytinguna í Efra Breiðholti fyrir Morgunblaðið eða RÚV árum saman. Þá væri hérna, ef við verum alvöru samfélag með alvöru sterka fjölmiðla, þá væru blaðamenn sem hefðu verið að dekka breytinguna sem hefur átt sér stað í Efra Breiðholti árum saman. Breytinguna á Fellaskóla, hérna fólki sem flutt inn í hverfið, fólki sem varðar áður og að flytja burt, við verðum að skrásetta þessa sögu. Og það væri einhver hérna frá Mogganum, annar frá RÚV og þriði frá Vísi sem að væru bara
þú veist, þetta eina stóru málum okkar samtíma. En þetta ein aðsett grein og eitt viðtal og stundum spjall hérna við rauðaborðið, en lítið meira, sko. Þannig að við erum það eins og okkur vanti, sko, tækin í samfélaginu til þess að bara greina hverju staðan. Það er svona held ég líka, sko, og það sem ég langar alltaf að gera líka, þú veist, að því að aftur, nú fer ég bara strax að hugsa hérna, að því að svo náttúrulega fullt af alls konar vandamálum og það eru vandamál annar staðar og eitthvað, en ég bara þessi trúber sem þarna og mér treyst fyrir þessu og kannski segir einhver, já, það ósanngjarnt að sé verið að taka svona mikla athygli, ég sá það einhvers staðar í einhverju kommenti á einhverja frétt í gær, sko, að hérna það einhver sem sagði, já, þetta alrangt hjá honum, það eru miklu fleiri staðir, að því ég sagði þetta mesta fátækra gildran, því ég bara fá athygli á þetta, ég veit ekki nákvæmlega hvernig þetta annar staðar, mig grunar þetta mjög sterkt. Það er lægstu meðaltekjurnar í Fjallagörðinu. Já, þannig að þú veist, við erum ekkert fjær í lagi þá allavega, en þá þetta raunur bara þannig líka, sko, mér finnst spennandi að gera, sko, heiðarlega tilraun til þess að hrista upp í þessu, hræra upp í þessu, gera eitthvað, ná einhverjum árangri og búa til svona case study, sko. Þú veist, út á hvað gengur þetta og fylgjast aðeins með þessu. Af því að ég veit hvert vandamálið hefur verið með þessi prógram sem hafa verið keyrð nú þegar. Það vantar sigvalda. Fattar ég? Sigvaldi þarf að mæta. Það þarf að taka utan þetta. Þú veist, og svo þarf að hjálpa sigvalda við þetta og það má veita aðhald og vera að pæla í þessu og vera að kynna sér þetta og vera að tala við fólkið og segja heyrðu, getum við gert þetta? Já. Og ég fullur af hugmyndum sem við einu sinni, sko, það er svo mikið að gera, við komumst ekki einu sinni í að setja þær niður á blað og það svo þetta líka áhugavert, sko, að ég hélt að fyrirtæki á Íslandi myndu styrkja betur við okkur vegna þess að þau eru náttúrulega mörg hver þau sem njóta góðs af þessu vinnuafli sem kemur hingað og ég held að fyrirtækin myndu segja, já, helviti gott að hafa svona gæi eins og Brynjar, hann ekkert að væla, hann bara að segja, já, tökum þess að helvitis útlendinga bara og þess að kettlingar og allt þetta og bara valdeflum þetta og rífum þetta upp og keyrum þetta í gang, það ekkert væl í honum, það svona það sem við fílum, sko, því við fílum ekki þetta, þú veist, því við erum sjálfstæðismenn og við... Þú hefur mistað einhverjum kafla í Íslandssögunni, það sko, velferðarkerfið á Íslandi velferðarkerfið fyrirtækina og það sem hefur verið að deila út opinberu fé, þar eru fyrirtækin í löngum röðum. Það stærstu styrk þegar úr Orkusjóði voru Ísfélagið í Vestmannaeyjum og Samherji. Þeir sem að fengu peningana í COVID-inu voru öll fyrirtæki. Það ekki þannig, það getur verið einhverju góðsaga það að þeir sem eru í svona fyrirtækjarekstri eru svona sjálfstæðir og vilja berjast fyrir sínu. Já. Það bara ekki þannig. Það fólki sem að gengur með dallinn inn í ríkissjóð og mokar í hann. Okay. Þú alltaf að kenna mér. Já, þetta bara... Því miður, þetta bara, við búum með velferðarkerfi í fyrirtæki. Þú sagði sjóaran í Vestmannaeyjum sem alltaf að senda fyrir pening, stórkostlegu. Hann bara, þannig að þetta bara, ég veit ekki hvað eigendur fyrirtækja eru að horfa á þig í þessum þætti en... Það eru nokkuð sem gera það, ég veit það. Já, þeir mættu svo sannarlega koma til okkar og stúdera þessa pælingu, sko, hvernig nýtist peningurinn sem hefur til aflögu til samfélagslegar ábyrgðar, hvernig nýtist hann best. Mjög áhugavert að pæla til dæmis í því hvernig stóru fyrirtækin virtual signala út í eitt með það að hoppa á einhvern vagn sem halda þessi það sem vinsælt í dag og það ekkert á bakvið þetta og ég hef séð fyrirtæki henda sko peningunum í algjört kjaftæði og hugmyndir sem hafa ekki einu sinni verið sko
komnar á jörðina. Allt bara fyrir svona outside showin. Já. Engin Og svo eru bara einhverjir svona ráðgjafar sem að koma inn í þetta og eru að ráðleggja fyrirtækjunum hvar getur bullshitað mest. Láttu eitthvað lúkka vel, en það er ekkert ára bak við. Nei. Og bara stjórnmálin eru svona, bara einhverja glærusýningar, það er ekkert að bak við það. Það er endalaust verið að sína okkur hvað á að gerast í húsnæðismálum, en menn, þú veist, get ekki svona tekið skóflu og bara byrja að grafa grunn. Ég veit það. Þannig að við erum dottir inn í eitthvað svona heim. Já, en svo er bara líka annað, svo hugsaði bara mér, kannski er þetta bara ástæðan fyrir því að það er svo líka svo mikið af gæjum eins og mér og einhverjum mann úti sem eru líka bara að bullshitta á fullu, þannig að það er bara allir hættir að treysta öllum. Varðandi það svona módelið og svo menninguna og hverjir gera það, svona sigvaldamál. Ég man eftir fyrir einhverjum árum síðan að þá var verið að ræða við svona breytingar í kennslufræðum og meðal annars að veru 2 kennarar í bekk, kannski stærri bekkir. Þá átti það að vera eitthvað svona lausn á vandanum. Þá sagði gamall kennari mér, veistu hvaðan þetta er komið? Og ég hef ekki hugmynd það. Það var þannig að það var einhver skóli í Bandaríkjunum, einhvers staðar svona miðríkjum Bandaríkjana, sem að hafði fjölgað í hverfinu og það var ekki búið að byggja skólan. Þannig að skólastjórinn segir að við verðum eiginlega að fara að nota þarna gamla íþróttahúsið sem að hefur verið bara geymsla hjá okkur. Það verður bara breytað í kennslustofu og þetta er náttúrulega vond aðstaða og þú veist, ekki þetta bjóða kannski mönnum upp á þetta. Þannig mér langar bara að spyrja ykkur svona, er einhver inni sem að vill taka þetta að sér, að kenna þar? Og það var einn kennari sem rétt upp hend og sagði ég skal gera þetta. Og hann fór og kendi þar. Svo árið eftir hélt áfram að fjölga í hverjunu. Þannig þeir voru ennþá í húsnæðisvanda. Þannig þá segir skólastjórinn að því að það er svo stórt íþróttahúsið sem hann Jim er að kenna í. Þannig eina sem mitt eftir í huga er að við bara höfum 2-faldan bekk þar og það verið 2 kennari sem kenni þar. Er ykkur inni sem að verið til í að kenna með Jim í gamla íþróttahúsinu og það réttir ykkur upp hendina og segir ég skal bara gera það og þeir fara og kenna þarna saman og ná miklu meiri árangur heldur en allir aðrir. Og bara þannig að eftir er tekið og fólk verður að pæla í þessu hvað veldur og menn fara að búa til einhverju kenningum, það er svo gott að 2 kennar að stekka kannski bekkina og gera allt svo veist. En það er eitt sem að menn föttuð aldrei, að þeir sem að rétt upp hendina voru til í að gera þetta og voru alltaf bara bestu kennararnir. Þannig að við erum oft blind fyrir að til þess að búa til gott samfélag verðum við bara að rækta upp raunverulega menningu og kunna að meta það hvað hefur raunverulega áhrif og að sigvaldarnir og fleiri, hvers virði það er. Eins og við viljum ekki sjá þetta, af því þetta er eitthvað sem við ráðum ekki almennilega við og getum ekki skipulagt. Það er ekkert að reka þetta út frá skrifstofu gjaldkerans, en það er þetta að reka út frá skrifstofu gjaldkerans að telja kennitölur hér og kennitölur þar. Það er bara fullkomið kontról og þá sitja þeir þar inni og skrá þetta alls saman inn og senja sér örugglega sig ykkur árangur. En kannski bara er ekkert í gangi. Nei. Þú ert eitthvað leita að lýsa svona ástand að það er Brjóti. Já. Og þetta er eiginlega búið að vera kúltúrinn þarna alla tíð. Nú er bara annar þjóðfélagshópur í raun og veru sem er að upplifa þetta. En ég hefði bara svo rosalega gaman að því að setjast niður með borgaryfirvöldum eða setjast niður með fólki í atvinnulífinu og þú veist, við erum ekkert að fara Aþena er ekkert að fara að leysa þetta allt. Ég er bara að hugsa getum við búið til case study þú veist, að því að það skiptir einhverjum máli hvað verkfærið er gott að körfubolti eða þverfluta það þarf mig. En mennið, þú veist eins og er að þeir sem þú vilt fara að tala við eru til í að eyða fyrstu 3 árunum að deilum það hvort þetta eigi að vera körfubolti eða þverfluta. Kung fu eða bandi. Mennið til í það? Já. Mennið ekki til að segja, já, hann er nú eitthvað svona vísir af ykkur ef við ekki bara tekka á því. Já, eða segja nei, það má ekki vera körfubolta þarna því að IR er með engalegu á körfubolta í hverjum hliðina og þeir getur þurft að fara í samkeppni. Hvað verður, ég tróð myndaðir áðan, 6 ára, að labbaða heiminu, svolítið bygglaður, út í þennan dýragarð. Ég áttur að vera binni bygglaði þegar þetta viðtalið búið.
einn dýragarð sem að Breiðholtið var. Nú Anna 6 ára eða 12 ára. Eitthvað Brynjar sem heitir ekki Brynjar, heldur heitir eitthvað erlendu nafni, lappar út af heimilinu, það sem að sömuleyti heimili sem einangra frá samfélaginu sem hann að ganga út í. Hann að ganga út í hverfið, það sem mikið af erlendu fólki. Þetta hverfið tilheyrir Íslandi og þessum Brynjari sem að heitir eitthvað annað en Brynjar, hann ekkert velkomin inn að heim. Býtum við, ég misti að... Brynjar, þú vísar í það að þetta hefði verið langvarandi í Breiðholtinu, þetta ástand. Og þetta svona... Er það að meina Brynjar labbi núna 12 ára í hverfinu? Já, það er 12 ára drengur að labba núna út á heimili sínu, það sem ekki töluð íslenska. Og þetta heimili bara hluta til tengt Íslandi. Alveg grjótheimskur. Grjótheimskur latur, sagður þegar hann mætir í skóla. Sagður hann sé... Já, hann fara að vita það, að því hann kann ekki íslensku. En þú veist hvað ég meina því að tala heimsku, sko. Það er bara að tala þröngsýn, hann fyrir ekki að heiman, hann bara inn í þessari búblu. En Brynjararnir, upp í Breiðholti núna, að þeir eru raunverulega með miklu veikari stöðu í samfélaginu sem þeir eru að ganga út í. Heldur að þú varst? Það held ég að sé bara mjög rétt. Og hvað heldur að verður þessa Brynjara? Það er ýmislegt. Þeir gerir ýmislegt, sko. Þeir gerir ýmislegt og það fer rosalega bara eftir því, þú veist, hverjir verða á vegi þeirra. Hvort þeir hitti Sigvalda? Hvort þeir hitti einhverja Sigvalda og svo líka bara hvort að sé einhverjir skrattar í kringu þá sem að toga með sér í einhverja vitleysu og svona, sko. Hvað ekki strætóskilum og eitthvað, sko. Þannig að þetta er alveg fullt af alls svona krossgötum, sko, sem býða þessari drengi þarna og stúlna. En svo það sem er áhugavert í dag, sko, sem ég svo áhugavert í dag, sko, það er þessi sami hópur, sko, hvað hann er, sko, ég hefði haldið að hann væri upprisna gjarnari. Það allir svo dofnir ofan í einhvers konar skjái, sko. Það er nefnilega, sko, ef að skjáirnir væri ekki til þess að deyfa og drögga liðið fyrir okkar upp í Breiðholti, þá held ég að það væri bara styrjöld þarna. Það er herflokkar á leiðinni yfir Seljakörfið og jafnvel niður í bæ. Það er svona kenning. Ég sel það ekki dýrar en ég skynjaði það. Sammála því. En þú horfið fram. Skilur hvað er að meina með þetta skjáa dót allt saman. Þetta deyfir alla, sko. Líka krakkana í Garðabænum. Stundum er eitthvað bak við skjáin, sko. Og það fyrir eftir hvað það horfir á. Já, það er Já. En þegar þú horfið fram. Mesta dópamínrössið, það kemur úr algjöru djöflasýru, sko. Já. Þegar þú horfið fram í tíman heldur að verði Breiðholt eftir að verða öflugt hverfi eftir 10 ár, 20 ár. Þetta er alltaf stórkostleg tilraun raunverulega að safna þarna saman fólki allsstaðar á heiminum. Halda því í íslensku samfélagi sem að vilja helst ekkert vita af þeim. Þetta er eitthvað tilraun í gangi þarna. Já, ég er bara rosa mikinn áhuga líka á að koma með samfélagið svolítið í Breiðholt líka, sko. Ég vil opna svolítið, þú veist, inn í þetta sem við erum að gera til dæmis. Þú er bara að draga mig á æfingu. Já, mæta og svo þarf að vera eitthvað happening og þú veist, ég er að fá franskan hóp í heimsókn næstu viku. En að bjóða forsetaframbjóðunum til þín. Það er fólk svona sem er að drekka í sig í Íslands samfélagi og er síðan í alls konar umræðu þáttum og greinum og viðtölum og kissa smábönn. Endurspegla samfélagið. Þau fara til þess að kynnast í íslensku samfélagi, fara þau á strandir og svona. Ég held að það sé miklu snöðra fyrir að fara bara upp í Breiðholt. En þú veist, það er svona óvananlegra samfélag sem að þau er ábyggilega fjærð þeim í mörgum tilfellum, eins og þú ert að segja, að þau vil fá fólki til þín, að þú grunar líklega að fólki viti ekki almennilega hvernig ástandið er í Breiðholti. Þannig ég hveti forsetaframbjóður til að fara í opinbera heimsókn í Breiðholti. Já, það sem við þurfum að gera, ef að kortleggja þetta, við þurfum að fá smá backup við að koma að stað og þá er ég að tala til dæmis og ég held líka eitt skiptir rosa miklu máli. Þetta snýst svo mikið traust.
ef að fólkið í Efra-Breiðholti fengi að kynnast einhverju góðu starfi þar sem börnin að fá eitthvað miklu meira en bara íþróttaiðkunna sjálfa en samt hörku, þjálfun og virðisaukningu þar, þá held ég með tíð og tíma að það geti farið að myndast traust og líka fólk geti farið að bara veita þessu meira athygli, en það partur af því hvernig þetta hefur verið það hefur ekki verið neitt rosa mikið í boði og mér hefur verið sagt sko að fólk af asískum uppruna harðduglegt í mörgum vinnum og oft eldri börnin að passa yngri börnin meðan allir að vinna. Okay? Þetta svona stereotypu lýsing á því. Ég hef heyrt að fólk sem kemur frá svona Austur-Evrópu að þar eru, og þetta er allt kenningar sko, þetta er ekki fordómar. Þar er sagt sko, já, það er bara mikið af fólki sem þekkir það að íþróttafélögin eru jafnvel bara keyrð áfram á einhverju mafíu og þannig að fólk hefur svona mismunandi trú og traust á íþróttafélögin og hvað þau eru að gera. Svo eru bara inn á milli líka fólk sem hefur bara mjög mikið metnað fyrir hönd barna sinna, vilja að þau munu hafa það betra eftir að heldur en þau sjálf, verði móður og feður betrungar þegar að kemur að svona efnislegum þáttum. Og þeim finnist bara agaleysi og léleg starfsemi í gangi, þú veist, og annað hef ég í raun og veru ekki heyrt, af því ég er alltaf að reyna að versla inn þessi sjónamið, þú veist, hvað er í gangi, af því að það sem er öðruvísi heldur en til dæmis að þjálfa í Garðabænum er það að sko, þegar krakki kemur inn á æfingu til mín, þá er hann dálítið meira þarna á eigin forsendum. Alltaf í Garðabænum komu börnin inn á æfingu með foreldrar sinni í fyrsta skipti, ég held að það hafi bara aldrei klikkað. Mjög algengt að krakkar labbi inn á æfingu hjá mér bara einsins líðis. Og ef að við náum þessum krökkum inn, og svo líka annað sem er dálítið áhugavert, og það er þetta varandi æfingagjöld og ekki æfingagjöld. Þegar sumi krakkarnir þurfa að fá styrk og þetta er rosalega, ég held að sé ekki góð aðferð að gefa bara öllum börnum í Breiðholti ókeypis æfingar. Það er bara fullt af fólki þarna sem er ekkert í efnislegri fátækt eins og maður myndi oft halda með mjög marga. Þetta er bara harðduglegt fólk sem vinnur og er mjög sparsamt og það er bara með fé á milli handana og það er bara að byggja sér upp einhvers konar öryggi og þetta fólk finnst ömurlegt að fá ekki að borga fyrir eitthvað sem að það metur mikils og upplifir einhvern svona eitthvað svona virðingarleysi í því að þú ætlar bara almennt að bjóða þeim eitthvað frítt. Þannig að þetta er rosa vand með farið, þannig að þú þarft að vera að lesa, rýna rosalega vel í hverja típu sem er að koma inn og grípa þetta, en svo þegar hún er komin þá veistu hvað er í gangi og þá er það komið í dálítinn farveg og það eru styrkir hjá borginu og svona sem að er hægt að sækja í, samt allt og erfiðir. Það er svo mikil djöfulsins helvítis tími að fara í einhverja umsýslu og þetta er það sem ég er að reyna að fá borgina til þess að koma eða þú veist, einhverja sem láta sig þessa hluti varða að aðstoða okkur við þetta, því að það er svo auðvelt að outsourca þessu. Það sem er til staðar er fagkunnátta og góður vilji til þess að negla á bara íþróttaiðkunnina sjálfa. Þú veist, og það bara, tími minni bara fara allir í þetta. Þetta er ástæðan fyrir ég er að klukka sko leikandi 50-60 klukkstundir á viku í þetta. Þú veist, og á móti kemur og þá eru gæðin minni og þá er ég bara að tala um gæðin sem fara í bara, það er bara oft sem ég þarf að sleppa fundi með krökkunum þess að ég geti verið að kenna þeim til dæmis íslensku, því að hugsaði sig að þetta, svo er ógeðslega gaman að lesa á samfélagsmiðlum að vera að gagnrýna mig fyrir það að ég tala ensku á æfingu. Ég er með japanskan þjálfara sem er í sjálfboðavinnu með mér og ég þarf að nýta hann þegar ég kemst ekki, að því að ég er einhverju gargi með einhvern krakka, þá þarf hann að vera á æfingu, þannig að hann þarf að vita hvað er í gangi. En ég þarf að vega þetta síðan upp með því að ég tek síðan fundi eftir æfingu, það er glósað eftir hver einustu æfingu hjá okkur, setja alltaf með glósubók
og 90% af þessu hefur ekkert með körfubolta að gera. Það er alls konar hugtök og sama tíma og við erum að búa til leksjur sem gerist á gólfinu, þá erum við að kenna heimspeki, félagsfræði, sálfræði, jafnvel hagfræði og allir að glósa orð á fullu. Bara orðaforði. Og ég held í Breiðholti á skipti bara máli að kenna krökkunum bæði góða ensku og góða íslensku. Ég spurði hvað þú verið bjartsýnum að Fellahverfið, Efra-Breiðholtið, yrði öflugt hverfið eftir 10-20 ár. Bara spurði hvað þú ert bjartsýn eða hvað þú horfir á þetta sem svona... Ég hef enga ástæðu til þess að vera bjartsýn, en ég trú ekki á bjartsýni í verkum. Ég held að bjartsýnismennirnir degi fyrstir. Ég held að þú þurfur bara að vera realistik og ég þarf ekkert að vinna til þess að halda þessu áfram. Skilurðu mig? Þetta snýst ekkert um það. Ok, hægt á því að Breiðholtið versni? Það verði verra að alast þar upp? Já, það er nefnilega að öllu óbreyttu þá mun það gerast. Og svo er bara málið, sko, svona referensar sem ég hef verið að reyna að einhvern veginn að átta mig á, þú veist, að Malmö, hlutir sem gerust þar, þú veist, þetta er ekkert lengra í burtu frá okkur. En Malmö er líka eiginlega skemmtilegasta borgin í Svíþjóð. Já. Það er... Nú, ég hef kyrst hann í gegn, sko, aftur, ég þekki þetta ekki, þú veist, og þetta er svolítið Akkilesar hællin hjá mér, sko, ég á svo erfitt með að vera eitthvað að henda mér í þetta, ég er bara þarna, og þú sérðum að setja þetta í historical samhengi. Ég skal reyna það. Reyna Karl, við vorum að tala kynnast þér og þorpinu í þér sem er hverfið, sem þú ert alveg upp í og ert að vinna í núna. Og svona sjónarmiðin og fleira. Það er þetta að tala við fólk með miskunandi hætti. Ég hef ekki að látið þér ekki að ævisögu þína svona betur. Mér fannst þetta... Það var erfitt. Þetta er samtalið sem að mér langaði meir í. Já. Takk fyrir að koma hingað og... Já, takk fyrir að veita okkur þessa óskiptu athygli. Bara, you're welcome. Takk fyrir að koma hingað. Takk. Þetta eru lokin á helgispjallinu á þessum laugadegi. Ég minni á að það er helgadagskrá hér á Samstöðinni. Þátturinn Synir Egils verða hérna í hádeginu á morgun á sunnudegi þar sem að við förum yfir þjóðmálin. En þið getið fylgst með þessu þar sem að Samstöðin er. Við erum á Facebook og YouTube, við erum öllum hlaðarsveitum, við erum í útvarpinu á 89,1 á Stórhöfuðborgarsvæðinu. Það er útvarpssendingar, má líka sækja á spilarann, spilarinn.is á netinu og spilarinn líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á útvarpssamstöðurinn og reyndar allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum númer 5 á fjastýringu hjá þeim sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum. Vonandi mun önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða upp á efni frá Samstöðinni sem er 24 tíma á sólarhring, 7 daga vikunnar, allan ásins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðurinnar. Við erum í svona átaki að fjölga áskrifendum af því að við erum svo glöð yfir því að það var komið mikið að nýjum áskrifendum á undanförnu og við finnum vel fyrir því að hlustunin er að aukast og þá sjáum við að það er raunverulega möguleiki á því að byggja Samstöðuna upp sem öflugan fjölmiðil og umræðu vettvang sem er í eigu áhorfenda, áheyrenda og hlustenda. Þegar við vorum svona að byrja þá vorum við að leika okkur við að segja sem svo að þetta væri svona 5 ára verkefni og ef okkur tækist að koma því í höfn þá væri Samstöðin eitthvað ósnertanlegt fyrirbrigði sem að væri óháð svona geðsveiflum stjórnvalda eða auglýsenda eða öðru slíku að við getum átt í sameiningu öflugan fjölmiðil og umræðuvettvang. Svo fylgdi alltaf setningin en svo er náttúrulega líkur á við deyjum á leiðinni en það hefur gengið bara svo vel að undanförnu að nú erum við bara full af þrótti og sjáum allt inni fyrir að við getum gert eitthvað stórkostlegt úr Samstöðinni. Ef þú vilt taka þátt í því, þá getur þú slegist í hópa áskrifenda. Þá ferðu inn á samstöðin.is, það er knappur sem ástendur áskrift. Þar getur þú skráðið fyrir 2500 krónur sem er grunnáskriftin, þú mátt borga meira ef þú vilt og svo getur þú látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðina. Fyrir 2500 krónur á mánuði þá getur þú fengið allt efnið sem við búum til hér. Og átt fjölmiðil í félagi með öðrum því að það er þessi svona félagsheildir sem að breyta samfélaginu, það er mín trú en þetta er nóg í bili, njótið helgarinnar og sjáum svo aftur hérna á morgun. Segðu það
á Samstöðinni.